Бу көтөргө кыһыллар кэлики 75 килэлээх оҕустулар. Кинилэр сүүрбэ оҕустулар. Василий Михайлов Сунтаар, Наталья Василий Михайлов Сунтаар, Никита Гаврилович Томпо. Приготовиться Альберту Погудаеву, Петру Сивцеву. Үс көлүөнэ ыаллар гражданскайдар артын дьиэ ыйаһыннарга 37 корпустарыгар Константин Панашков тутааччы уонна Үтүө күнүнэн күндү биир дойдулаахтарбыт биһиги билигин спортивнай киин Триумфтан өрөспүүбүлүкээнскэй аһаҕас турнир иккис күнүн саҕалаатыбыт. Манна билэргэ курдук биһи Саха сирин нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт күүһүнэн тэриллэр улахан күрэхтэһиигэ Бүгүн иккис күн аһаҕаламмытынан барыгытын эҕэрдэлиибин уонна кыттааччылары, судьуйалары бүтүннүүтүн үчүгэй түмүктээх бу күнү түмүктүүргүтүгэр баҕаран туран үлэбитин саҕалаатыбыт. Бу күрэхтэһии эппитим курдук ити кэмитиэт күүһүнэн-уоҕунан кинилэр тэрийиилэринэн бара турар уонна оттон бүгүн күннээххэ күрэхтэһээччилэрбит ахсааннара бэһээтээҕэр өссө эбилиннэ. Биэс ыйааһыҥҥа барыта 193 киһи кыттар буолла, бэҕэһээ 104 диэн киһи кыттыбыт эбит буоллаҕына, бэҕэһээҥҥи түмүкпүтүн биһиэтэр эбит буоллахпытына, оттон бэҕэһээ 85 килэҕэ Игорь Сапарниев чемпионнээбитэ, 95 килэлээхтэргэ Сергей Семенов бастакы миэстэни ылбыта. Ыарахан ыйааһыннаахтарга, ол эбэтэр 95 килэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга Михаил Гоголев бастаан үөрүү-көтүү ылла буолбута. Онтон саастаах дьоннорбутугар, аҕам саастаах кыттааччыларбытыгар, ол эбэтэр 81 сылтан сылтан төрүөхтэн үөһэ саастаахтарга 80 киилэ Прокопий Петров 16 киһиттэн барыларын охтортоон бастакы миэстэҕэ таҕыста. 90 киилэлээхтэргэ буоллаҕына бастакы миэстэни Клим Иванов ылла, бу Бүлүү бэрэстэбиитэлэ. Онтон ыарахан ыйааһыҥҥа ол эбэтэр 90 киилэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга Бастакы миэстэни Александр Румин Нам хамаандатын бэрэстэбиитэлэ ыланнар үөрүү өрөгөйүн, үөрүүтүн-көтүүтүн ыллылар. Онтон дьэ бүгүҥҥү күннээххэ буоллаҕына ити эппиппит курдук дьэ ыйааһыннарынан хас киһи чөмпүйүөннүүрүн били манна олорон таайар уустук буолуо. Уолаттар бэлэмнэрэ куһаҕана суох бэйэ түмүгү көрдөххө бэйэ бары хапсыһыылар олус сытыытык уонна сүрдээх эрчимнээхтик барбыттара. Бүгүн даҕаны оннук буолара булуйаһыныгын ити көрөргө курдук бу көбүөргэ саамай элбэх кыттааччылаах 75 килиэһаннаахтар туста сылдьаллар ити бырахсалларын да көрдөххүтүнэ эрчимэ түргэнник охтортуулларыттан көрөргө курдук бүгүн бастакы мүнүүтэлэригэр уже хас да киһи кыайыыны ылаттаан үүрүү-көтүү буоланнар иккис эргиирдэрин кэтэһэн кэтэһэллэр. Оттон билигин 75 килиэһаннаахтары этэр эбит буоллахпына түрдүн үс киһи кыттар манна гражданскай нэһилиэнньэ ол эбэтэр сулууспалаахтар буолтах аны бу МЧС сулууспатын үрдүнэн бу көмүс холбоһуктар туохтарынан 29 кыттааччы ол эбэтэр бу 75 килиһияннаахтар. киилэлээхтэргэ барыта холбоон 72 киһи тустууну саҕалаата. 65 киилэҕэ гражданскай нэһилиэнньэттэн 36 киһи кыттар, МЧС линиятынан тугунан тустааччылар ити сулууспалаахтары сулууспа үлэһиттэрэ кэллэктииптэрин көмүскээччилэр ахсааннара 25 киһи 65 киилэлээхтэргэ уопсай ахсаана 65 киилэлээхтэргэ 61 киһи кыттар. Биэһэн сэттэ киилэ ыйааһыннаахтар бүгүн эмиэ тустууну аҕаллылар уонна киэһэ түмүгэ биллиэҕэ. Кинилэр буоллаҕына уопсай ахсааннара гражданскай 25, МЧС линиятынан 39 киһи кыттар, инньэ гынан уопсай ахсааннара бу 57 киилэлээхтэргэ 34 киһи кыттар. Аны 60 киилэ ыйааһыннаахтарбыт манна дьаарыйа аҕыйахтар, алтадан түөрт уон киһи кыттар, 70 киилэ ыйааһыннаахтарбытыгар гражданскай нэһилиэнньэтэ уон уонна сулууспа үлэһиттэрэ алта, инньэ гынан 16 киһи. Ити инньэ гынан бүгүн күммүтүгэр бүтүннүүтэ бу биэс ыйааһынынан аттаран таһаардахпытына уопсай ахсаана 193 киһи буолла, бэҕэһээ 104 киһи буоллаҕына бүгүн дьэ уос инньэ гынан бу икки күннээх улахан тэрээһиммитигэр 333 кыттааччы тахсан тустар. Ол иһигэр Саха сирин спордун маастардара, көҥүл тустуу спордун маастардара, күүстээх хапсаҕайдьыттар бу бэҕэһээ бүгүн дьэ оттон ити илин-кэлин түсүһэ сылдьаллар уонна оттон эппиппит курдук бу биһиги төрүт оонньуубутун таптаан сөбүлээн умсугуйан турар дьарыктанааччы ахсаана кыра-кыралаан эбиллэн иһэр уонна да манна бэлиэтиэхпитин наада көҥүл тустууттан саастара кэмэ кэлэн тохтоон эрэр уолаттар бу улууспа үлэһиттэрэ дьону быыһыыр тэрилтэ үлэһиттэрэ онно да үлэлиир уолаттар МВД линиятын структураларыгар ис дьыала министиэристибэтин структураларыгар үлэлиир уолаттарбыт биһиги күүстээх спорт маастардарбыт холобура отут оттуктарын туолбут уолаттарбытыттан үлэ улахан дьарыктан тохтооннор ити билигин уопсай бэйэлэрин баҕаларынан хапсаҕай даһан тустууга көһөннөр онон дьэ утумнаахтык эмиэ үлэлэрин быыһыгар бириэмэ аттарынан дьарыктанан кэлэн туста сылдьаллара киһини үөрдэр уонна ити Хылай Пепе курдук тустааччылар ахсааннара хапсаҕайынан дьарыктанааччылар ахсааннара эбиллэн иһэр. Аны бу манна этиэхпитин наада бу быйылгы иккис күрэхтэһиибитин буллааны бу кэмитиэт олох-дьаһах куттал нэһилиэнньэ куттал суох буолуутун кэмитиэтин санаатынан кинилэр халталара улаханнык туруорсаннар бу ааспыт сыллаахха бастакы күрэхтэһиини ыыппыт эбит буоллахтарына быйылгы дьылга бу иккис күрэхтэһиилэрэ уонна манна ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрэ эмиэ кытталлар. Урукку өттүгэр бу маннык улахан турнир ис дьыала министиэристибэтинэн ыытыллар этэ. МВД үлэһиттэрин турнира диэн уонна эмиэ гражданскай нэһилиэнньэттэн кытталлар этэ аһаҕас турнир буолан. Оттон билигин дьэ ити эппиппит курдук, онон дьэ билигин бу кэмитиэппит иилээн-саҕалаан түһүлгэбитин ыытар уонна итиннэ сүрдээх элбэх тэрилтэлэр бу кэмитиэт иһинэн үлэлиир тэрилтэлэр сүрдээх элбэхтэр этэрбит курдук быыһыыр сулууспа үлэһиттэрэ баһаары утары сулууспа үлэһиттэрэ Саха нефтегаз сбыт акционернай компания үлэһиттэрэ ону таһынан Кэмитиэт бэйэтин үлэһиттэрэ туох да элбэх үлэһити хабан үлэлиир улахан тэрилтэҕэ кубулуйан турар. Инньэ гынан дьэ бу бүгүн бу күрэхтэһиини ыытарга тэрээһин боппуруостарынан дьарыктанарга эрдэттэн сүүрэн-көтөн Иван Иннокентий Михайлович Андросов тэрийэр комиссия председателлээх тэрилтэ бу кэмитиэт бастакы холбуйар Холбуйааччыта бэйэтинэн сүүрдэн-көтүтэн кинини кытары кини холбуйааччыта тэрийэр кэмитиэт солбуйааччыта отдел начальнига Геннадий Гаврильевич Алексеев бу дьэ. күүстэринэн уҥуохтарынан бу маннык күүстээх үлэ баран үрдээх интэриэһинэй уонна үрдээх үрдүк тэрээһиннээх күрэхтэһии ыытылла турар. Онон биһиги бу хапсаҕайдаһан тустуу федерацията аатыттан бу маннык тэрээһиннэргэ иилиир-саҕалыыр күрэхтэһиилэри иилээн-саҕалаан ыытарга күүс-көмө буолар тэрилтэбит салайааччыларыгар, кэлликтииптэригэр бэйэбит махталбытын тириэрдэбит. Уонна оттон кыайарынан бүгүн Модун национальнай спортивнай киин үлэһиттэрэ, хапсаҕай отделын үлэһиттэрэ уонна киин бэйэтин үлэһиттэрэ бүтүннүүтэ дьэ бу манна секретариат үлэтигэр күрэхтэһиини уһуйуолаан ыытыыга бүтүннүүтүгэр күүс-көмө буола сылдьаллар, бары бииргэ биир өйүнэн санаанан салайтаран үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Инньэ гынаммыт бүгүн улахан уһуйдьуларбыт күрэхтэһии кылаамҥа уһуйдьутунан Григорий Антонович Захаров бу кэмитиэт структура сыһыаннаах МТС-ка МВД-га сыһыаннаах үлэһит үлэлии үлэһит бэйэтэ урукку өттүгэр уонна билигин да үлэлии хамсыы сылдьар киһи онтон бу хапсаҕай тустуутугар судьуйалаабыт ыраатта биир улахан уопуттаах судьуйабыт Кини бу улахан тэрээһин, улахан күрэхтэһии главный судьуйата. Онон кини салалтатынан бүгүн судейскай биригээдэлэр үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Ол курдук Олег Дадаскинов, Николай Старостин Тааттаттан биһиги биллэр хапсаҕайдьыппыт улахан тус балайда улаханнык тустубут аан дойду кубогар кубогар тиийэ тахсан тустубут көҥүл тустууга тустубут улахан маастарбыт Андрей Яковлев курдук уопуттаах үгүс күрэхтэһиилэри өрөспүүбүлүкэбит иһигэр турнирдары ыыппыт, улахан официальнай күрэхтэһиилэри ыыталаабыт судьуйаларбыт үлэлии-хамсыы сылдьаллар уонна таманна уолаттар үрдээ элбэхтэр. Бары Вячеслав Константинов курдук, Геннадий Хабаров курдук улахан үрдүк кылаастаах уопуттаах судьуйаларбыт бары кэлэннэр бүгүн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Манна Владимир Аммосов Покровскайтан эмиэ кэлэн үлэлии-хамсыы сылдьар бу уопсайынан улуус хамаандаларын бэрэстэбиитэллэрэ аҥардас ол кыттара кэлбит буолбатахтар судьуйалара эҥин барыта тэринэн оҥостон кэлбиттэрэ киһини үөрдэр. Холобура, Хаҥалас хамаандатын бэрэстэбиитэллэрэ манна судьуйалара даҕаны Вячеслав Константинов курдук уопуттаах судьуйа, Владимир Аммосов курдук уопуттаах судьуйа, Афанасий курдук улахан ити уопуттаах судьуйалар кэлэннэр үлэлии-хамсыы сылдьаллара биһигитини үөрдэр. Атын бу атын да улуустарбытыттан ылан көрдөххө, бу куораттан ылан көрдөхпүнэ, Бүлүү, Үөһээ Бүлүү да уолаттарыттан ылан көрдөххө, манна уһуйалыыр уолаттар үрдэ элбэхтэр. Холобура, ол гынан баран оттон сорох оройуоннарбытыттан уһуйалар уохтар. Ол биллэр биричиинэ бэйэлэрэ бу судьуйаҕа сыстан үлэлиир-хамсыыр урукку өттүгэр туста сылдьыбыт иҥин анал спортивнай иҥин физкультурнай үөрэхтээх үлэһиттэрбит сүрэхтэрэ тэппэтэҥин буолуон эмиэ санаалара ыппат буоллаҕына бу маннык үлэҕэ сыстан сыстан үлэлээбэттэрэ чуолкай онуттан кэм кэрдии бэйэтэ көрдөрөн иһиэҕэ судьуйалар биһиэхэ оттон бу төрүт оонньуубут хапсаҕайбытыгар даҕаны көҥүл тустуубутугар судьуйалар кэмиттэн кэмигэр иитиллэн буһан-хатан тахсаллара биллэн турар, наада ону тустаах федерация кэмииссийэлэрин, кэмитиэттэрин бэрэстэбиитэллэрэ, салайааччылара итиннэ эмиэ билэллэр, үөрэтэллэр ити боппуруоһу уонна ити боппуруоһу күүскэ быһаара сатыыллар. Уопсайынан хайа баҕарар күрэхтэһиигэ көҥүл тустуу да буоллун, бу хапсаҕай да күрэхтэһиитэ буоллун, итиннэ опыт, уопутурар, уопутурар үчүгэйдик санаатын ууран үлэлиир-хамсыыр уһуйдуйата суох күрэхтэһии даҕаны кыайан барбат уонна оттон биллэн турар үүнүү-сайдыы даҕаны онтон барбат. Күрэхтэһии төһөнөн кылаастаах хапсаҕайдьыттар тустууктар кыттар буоллахтарына уонна онно сөпкө уһуйалыыр эмиэ кылаастаах үрдүк кылаастаах алҕаһы. дэҥ кэриэтэ оҥорор судьуйалар баар буоллахтарына олох да оҥорботторо буоллар үчүгэй буолуо сорох түгэннэргэ баар буолан хаалааччы тыыннаах дьоннор онон эмиэ алҕаһыахтарын сөп сорох түгэннэргэ алҕаһаан диэн ити тэҥҥэ охтууларга урут хойут түсүһүүлэргэ Холобура, кыайыылааҕы быһаарыыга итиннэ кыра буккуллан ылабыт ылбыт курдук балаһыанньалар баар буолааччылар. Ол гынан ону бүтүннүүтүн билигин техника хайдыбыт кэмигэр аны хаттаан көрдөрөннөр хайааннар бүтүннүүтэ оттон судейскай комиссия үлэтин бу көбүөргэ үлэлии сылдьар судьуйа үлэтин ханна ыһыспытын таппытын барытын көрө олороллор. Онон оттон алҕас тута көннөрүллэн сөптөөх чуолкай быһаарыы ылыллан иһэр. Онон биллэн турар этэргэ дылы бу маннык онон биһиги сыалбыт-сорукпут федерация даҕаны өттүттэн сыал-сорук турар бу инники өттүгэр эдэр судьуйалары бу улахан күрэхтэһиилэргэ өрөспүүбүлүкэ иһигэр даҕаны, ыспартакыйаадаларга даҕаны судьуйалары үлэлиир-хамсыыр үчүгэй уопуттаах, уопутуран эрэр судьуйалары иитэн таһаарар, үрдүк кылаастаах судьуйалары иитэн таһаарар сыал-сорук турар. Оттон көҥүл тустууга биллэн турар эмиэ оннук улахан сыал турар. Тоҕо диэтэххэ, билигин биһиги быйылгы Россия чөмпүйэнээтэ көрдөрдө, биһиги быйылгы Россия чөмпүйэнээтигэр Саха сирин хамаандата икки уолбут Иванов уонна Рассадин бэйэлэрин ыйааһыннарыгар биэс күүстээхтэр истириэ киирдилэр. Ити биһиэхэ оттон үгүс киһи даҕаны, ыалдьааччылар даҕаны, оттон исписэлиистэр бэйэлэрэ даҕаны соччо астымматах түмүктэрэ буолуохтаах дии саныыбын. Оннуттан дьэ үлэ-хамнас күүскэ бу кэнниттэн үлэ олох күүскэ туран билигин күүһүрдүллүбүт тренерскэй састаап тас өрөспүүбүлүкэлэртэн күүс-көмө кэлэн, онон да барыта үлэ Манна туохтара тахсыбата куһаҕан. Биһи куоттара биһир буолар. Павел Сидоров Дьокуускай, Яков Яковлев Дьокуускай ыҥырыллаллар, Ыстапаан Макаров, Иван Попов бэлэмнэнэллэр. Инньэ гынан ити эппиппит курдук итинник хамсааһыннар уонна үлэлэр бара тураллар, онон бары бииргэ биир санаанан өйүнэн салайтаран үлэлээтэххэ биһи тустуубут ис хоһооно өссө күүскэ уларыйыаҕа уоннаттан этэргэ дылы барыта үүнэр-сайдар туһугар буолуоҕа диэн саныыбыт. Бу кэмнэргэ Павел Сидоров Дьокуускай уонна Дьокуускайдааҕы Аана Таранаттан Яков Яковлев таҕыстылар. Тыа тустар Яков Яковлев Россия Малосатов түмүлэрин идэлээх тренерэ, Советскай Союз тутум маастара Владимир Яковлев уола Яков Яковлев. Ыстапаан Макаров, Иван Бортунов бэлэмнэнэллэр. Үс кэлэргэ Анаровтан Максим Лазарев, Уус-Алдантан Александр Егоров сылдьаллар. Кыайыыны түстэ ыраах Аллайыаха улууһуттан Герой куорат Москваҕа устудьуоннууру Богдан Забаров. Аҕырылаҕа Михаил Сидоров Уорбай, Петр Епифанов Университет, Владимир Афанасьев Сыгын Власов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Павел Сидоров Дьокуускайга киирдилэр Ыстапаан Макаров Чурапчы, Уйбаан Болтунов Дьокуускай, Александр Романов, Максим Никитин бэлэмнэнэллэр. Бу кэмҥэ тыа улууһуттан кыайыыны көстөлө бэһиэстэ Уус Алдан уола Александр Егоров. Аҕалалары Бүлүүрэн Егоров, Үөһээ Бүлүү Мэйик нэһилиэгэ аҕыс улуус маастара уонна Уус Майа улууһуттан Виталий Шадрин, Баабыр Потапов. Сергей Васильев бэлэмнэнэллэр. Бу кэбиэккэ хапсыһыы кыайда, кыһыл муннуктан кэмитиэт 75 килэлээх көстөрүгэр Ыстаппаан Макаров Чурапчытааҕы баһааматынан байыһар. Александр Романов Хаҥалас, Максим Никитин Дьокуускай ыҥырыллаллар, Альберт Васильев, Альберт Корякин бэлэмнэнэллэр. Өс кэлэргэ кыһыл муннуктаны аатырбыт хапсаҕайдьыт Баһылай Иннокентьевич Степанов Буочука суох биир дойдутааҕа Үөһээ Бүлүү төрүттээх успуорт маастара Илья Егоров холбонуттан тустар, утарсааччыта Уус Майаттан Виталий Шах, маастар Илья Егоров Геннадий Попов, Владимир Андросов, Универсиада түөлбэлэрин призера, Алексей Конечников чемпиона, өрөспүүбүлүкэ Алексей Никифоров призера, Буужугас көмүс призера, Аркадий Федоров көмүс боруонсата, Туйгун Хаҥалас хапсаҕайын 34 чемпиона, Эҥсиэли хапсаҕайын 33 көмүс призера, Юбиляр Егоров спорт маастара, Үс төбөтө кыһыл муннукка тустар. Бу көбүөрбүт сылдьа турда, бу көбүөрбүт кимнээхтэр Ааккаларга тахсыыны кайда иһиттэн бэс Манчаары Баһылай сүрүн юристиктарынан тэрийэр иһиттэр Уоллун уһун Михаил Сидоров Ол кэмҥэ бу кэмҥэ кэйиэлиистэ күөх муннуктан Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга дьиэ чөҕөһө Максим Никитьев. Аакылыга киирдилэр Россия Аҕа маастарбыла Дьыбар Синин Плаза Михаил Иван Черкасскай судьи приготовить Светлана Черкасскому Сурену Аганесяну. Бу таҕыстылары Альберт Васильев Горнай, Альберт Корякин Дьокуускай, Владимир Степанов, Григорий Федоров бэлэмнэнэллэр. Аак бу көбүөрбүтүгэр Альберт Васильев уонна Альберт Корякин туста сылдьаллар. Бу биирэ горнай представителэ, биирэ Дьокуускай куорат диэн буолла. Онтон А көбүөрбүтүгэр буоллаҕына Владимир Афанасьев Чурапчы бэрэстэбиитэлэ маастара кинини кытары Силин Власов туста сылдьаллар. Бу көбүөрбүтүгэр кыайыыны билигин кыһыл муннуктан тустубут Альберт Васильев ылла. Ыйааһын баран иһэбит онно манна үс көбүөрүнэн тэбис-тэҥ биһиги этэргэ дылы кыайан көрөн да хаалбакка хаалабыт. Онтон дьэ бу Таатта бэрэстэбиитэлэ Ньургун Степанов уонна Уус Алдан хамаандатыттан Григорий Федотов тахсыахтара. Манчаары Анастасиятын призера, Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын призера Владимир Афанасьев Чурапчы. Аҕа көбүөргэ Афанасьев Илья Москвин таҕыста билигин Черноградский Иван уонна Сурен Оганесян Өлүөхүмэ Сурен Оганесян тахсан тураллар. Бу көбүөргэ буоллаҕына ити билигин эппиппит курдук Степанов уонна Ньургун Степанов уонна Григорий Федотов ыйдаллар да тохтооһун буолла. А көбүөрбүтүгэр уонна бу көбүөрбүтүгэр иккиэннэр тохтоон кэтэһэн тураллар. Онтон ыс көбүөрбүтүгэр буоллаҕына хапсыһыы бара турар. Дьону маннык гыныахпыт. Хаҥаласка Весна Константиновна кыайыылааҕа Софья Өлүөхүмэ Өлүөхүмэ улууһугар мас тардыһыыта чөмпүйүөнэ Сахалар тустууга кыайыылааҕа уонна Азия оҕолор туох ити куруохтарын Тахсааччыта маастара Үрүҥ көмүс Иван Саргыласкай Антуан Харлампьев Баһылай Стручков бэлэмнэнэн. Ол кэмҥэ тыа хаһаайыстыбатын комиссиятыгар үлэлээбит Кавказия төрүттээх Павел Потапов уонна Ньурба Чаппаһатыттан төрүттээх хаһаайыстыбатын маастара Сергей Васильев киирсэллэр. Сергей Васильев олох көччүйэн кэтэхтэр Хаҥалас хапсаҕайдарыгар чемпиэнэ призера буолаллар. Онтон эбэн тылынан хабыллан, Христос маастарын бэлиэтин уонна дастабырыанньатын 2020 ахсынньытыгар ыытыллыбыт АЛРОСА Кубогын түһүлгэтин кэмигэр Дьулустаан Тарабукин Сергей Степанов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Эрдэ миэстэлиилээх кэбиниэт бөҕөстөрө Яковлев Степанов Таатта, Григорий Федотов Муус Ол кэмэ кыайыыны истэ Өлүөхүмэ бөҕөһө суруйан Аганесян өрөспүүбүлүкэ иккинэн бэргэн күүстээх кэмпириэһин кыайыылааҕа өрөспүүбүлүкэ үһүннэрин хамаандатыгар Азия бэрэһээккэ оонньууларга бэлэмнэнэн баран оонньуу кыайан ыытыллыбакка тустууга хаалбыта. Аҕырытатар Антуан Харлампьев Амма Павлович Стручков Дьокуускай Василий Захаров Юлиан Никитин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ өстөбөтө истэ Ньурба-Ньургуна тыа хаһаайыстыбатын библиотекатыттан устатын маастара Сергей Васильев. Үс түгэннэҕэ Томпо кэскилиэһиттэн төрүттээх Дьулустаан Рыбакин уонна Анаабыр көмөһө Сергей Истипиэнэп, Кирилл Васильев, Антон Старостин кэлэллэр. Инньэ үс түгэнгэ хотугу көтөһүллэрэ Томпо Дьулустаан Рыбакин, Анаабыр ааттааҕы Сергей Истипиэнэп таххаллар. Ол кэмҥэ аах-эмэтэ хапсыһыы кыайда, күөх курдуктар көтөспөт туһуннааҕы Баһылай Стручков. Баһылай Стручков Россия Республикатын маастара. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыры кыайда Дьоһун муннуктар Ньургун Степанов Таатта Баһаҕа хамаанда байыһа. А көбүөргэ олороллор Василий Захаров Дьокуускайдааҕы Юлиан Никитин Модун, Алексей Егоров Айаан Петров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ киирэллэр Сергей Гоголев Нам, Юрий Кислородов Мэҥэ Хаҥалас Баһаарынай байыастара Дмитрий Петухов, Сэмэн Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Өссө тоһоҕолорго тустар улуустаах баһылыгын Александр Сергеевич Сайыҥҥы кэнэшинэки иһин кыайаҕа, Юрий Васильевич иһин күүтүүлэрэ, Владимир Анатольевич мөтөллөрүнэн суруктаах көмүскээбит улуустаах баһылыгын уонна Наабыттан Сергей Степанов Антон Бестинэҕэ үс сылы иситиннэр. Аах үлэтигэр Дьокуускайга Ветка Захаров, Модунтан Илья Никитин ишайдалар. Дьэ күндү көрөөччүлэр бу комментатор барда наһаа хааһылааһын буолла диэн буолла Ону көрөөччүлэр эмиэ диэн суруйаллар эбит Онон көрдүгүн комментарийынан Кини пауза ити ким эрэ киирдэ буолла Ол дааннайын ыларыгар ити пауза Бу кэмэргэ тапсыһы кыайда, бу ааһыманы комитетин баҕастарыгар Бырачыас түстэ, Сергей Гоголев Нам, Юрий Кислотов Хаҥалас бүтэһик бырахсыыларыгар Дмитрий Петухов, Семен Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөрү көрүөххэ наада буолла. Ханнык? Бу көбүөрү. Хапсыһыыны үс көбүөргэ күөх уолуттан кыайда, анаабыт бөҕөһө Сергей Искитиэлэ. Үс көбүөргэ аналланар 65 килэлээхпит Крыльтаевскайдарга Кирилл Васильев Крыльтаевскай университета Антон Старостин Пуолубуһа Михаил Скряб Емельян Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыга ыйга Бырачыас түсчэн ылланыа Василий Захаров Дьокуускайга кэллиэс Юлиана Никитина хапсыһыыларыгар. Үс көмөргө тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Кирилл Васильев уонна Салаат сылларга Урут Тоботолуйа Антон Старостин миэстэлэр 65 киһилээх британскайдар. Ол кэннэ бу көмөргө хапсыһыы кыайда Мэҥэ Хаҥалас Баһаҕа Ханалларга ыйаһа Юрий Кисловодов 75 киһилээх үлүгэрдэр. Бу кэмнэргэ кытаанах арассыыйалар Аҕа маастардара былырыыҥҥы түһүлгэ Дмитрий Петров уонна Сэмэн Тимофеев Уус Алдан Үөһээ Бүлүү Баһаана Хараматын байыастара Владимир Миронов, Сэмэн Терентьев бэлэмнэнэллэр. Хаһан ылбатах Уус Алдан Дмитрий Петров Манчаары уонна Сүүрбэһис кырдьаҕас оҥорсубутугар былырыыҥҥы күһүҥҥэ Эдмон Бестигэҕэ Яханбит иһиттэн өрө көмүскүтүлэр Иннокентий Халдеев билигин кытыллаах чөмпүйүөнэ. Бычыттаан уонна сэттэ күнүстэри призера. Тахсааччыта былырыыҥҥы күһүҥҥэ Антон Бестигэҕэ отут иһиттэн өрө көмүскүтүлэр Аҕыс тылынан икки тыллаах чөмпүйүөнэ, икки тыллаах өрө көмүскүтүлэр Ииҥҥэһи хаартыскаларыгар Азия континенын чөмпүйүөнэ Сэмэн Тимофеев үөһээҥҥи. Кэнникинэн бастакы турнир призердара Дмитрий Петухов, Сэмэн Тимофеев бу көбөтө көрсөллөрө. Ол кэннэ үс көмө истэ тыа университетыттан Кирилл Васильев. Аҕатыттан Николай Монастырев Чурапчы, Емельян Васильев Нам, Любовик Пандров Тохтоҕуна Дьулустаан Симонов Чурапчытааҕы сүүрдүнэн институт бэлэмнэнэллэр. Хас тус-туспа комментатордар суоллар. Дьону өйдөнүөҕүҥ. Дьэ, аамай кытаанах хапсыы, кытаанах хапсыы бука биэргэ барар, атын үстүүгэ маастардара, көрүллүбүт иһирдьэ призердара Уус Алдантан Дмитрий Петров, Мачаай Орончу призера, Андрея Петров чемпиона, уонна Республика Петрова чемпиона, көмүс призера Сэмэн Тимофеев. Ол кэмҥэ Кыһыл муннуктан Василий Захаров көмүскэлээтэ кэллиэскээтэ. Алексей Димов Таатта Айаан Петров Ньурба Эрчимэ Димов Алексей Бэстэркэлэннэрэллэр. Алексей Кириллов Таатта Айаан Петров Ньурба Бу көмөтө саһыллар Аамай тыҥаһаан көмөтө Акай маастардара Манчаары Сатыржыра Үс көбүөргэ 65 киилэҕэ Николай Монастырев, Демьян Васильев киирсэ сылдьаллар. Ол кэмҥэ бу кэмнэргэ хаамай тыҥааһыннаах хапсыһар кыайыыны тистэ былырыыҥҥы түһүлгэ призера Уус Алдантан успуорт маастара Манчаары боруонса призера Дмитрий Петухов 75 килэ ыйааһынна. Дьэ билигин анаа түһүүтэ суох, аабы бөлөх диэн суох, инньэ гынан биир да хотторуулаах киһи финалга тахсыан сөп. Ыҥырыллаллар Владимир Миронов, Уус Майа, Сэмэн Терентьев, Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай араанатын байыастара Айаал Анисимов, Сэмэн Атласов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан Айаан Петров. Быйыл муус устар үһүс төрдүс күннэригэр республика чемпионатын ыытаары сылдьар Ньурба бөҕөһө. Ол кэмҥэ үс көмөкө кыайын истэ кыһыл муннуктан Бөҕө Тараҕай бирииһин чемпиона Николай Монастырев. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Эрчим Ефимов Горнай уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика үрүҥ көмүс призера Алексей Эверстов Дьааҥы, Дьулустаан Заробляев, Владимир Юмшанов бэлэмнэнэллэр. Оттон бу көбүөргэ Владимир Миронов Уус Майа, Сэмэн Терентьев Мегахалас хапсыһаадьаллар, үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Любомир Бандеров Орто Халыма, Дьулустаан Федотов Чурапчытаах физкультурнай институт Ыстаппаах Оккуомап, Афанасий Протопопов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ 75 килограммнаахтарга тапсыһыны кыайда. Күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Сэмэн Терентьев. Бу көбүөргэ киирэннэр Чурапчы баһаана хараанытын байыһа Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Айаал Анисимов уонна Семен Аталасов нефтегаз бөҕөһө бэрт кииргэ Вадим Петров Дьокуускайтан сынньанар. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ 65 килэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө Родион Докторов, Яков Семенов. О кэмҥэ А кэмэргэ кыһын истэ Аҕа республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ үрдүк призера, Дьокуускай куорат Иннокентий Авдеев, МСЛ хапсаҕай республикатааҕы турнирдарын чемпиона Алексей Ростов Дьааҥы. Дьулустаан Дьарамняев тыа хаһаайыстыбатын техникума, Владимир Юмшанов тыа хаһаайыстыбатын университета ыҥырыллаллар, Василий Новгородов, Юрий Горохов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, өр сыллаах тохтобул кэнниттэн бу кэмэргэ түһүлгэҕэ таҕыста Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын киллээччитэ, билигин Чурапчытааҕы баһаарынай хараана байыаһа, Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына, Россия уонна спордун маастара Айаал Анисимов. Утарсааччыта Саха нефтегазтан Сэмэн Атласов. Оттон үс көбүөргэ Любомир Пантеров, Дьулустаан Федотов бэлэмнэнэллэр. Бөҕөстөр ол кэмҥэ бу кэмнэргэ кыайыыны истэ Чурапчы чулуута Арассыыйа уонна Саха Республикатын спордун маастара Кубок хаһаайына Айаал Анисимов Чурапчы Вадим Петров сынньанна. Ол кэмҥэ үс кэмэргэ кыайыыны истэ күөх муннуктаны Чурапчылаах физкультура институттан Дьулустаан Федотов Бу кэмэргэ ылаллар 65 килэлээх Судаарыстыбаннай кэмитиэт бөҕөстөрө Родион Докторов Чурапчы, Яков Семенов Дьокуускай Ис дьыала министиэристибэтэ, Көстөкүүн Герасимов, Владислав Андреев бэлэмнэнэллэр. Үс кэмэргэ ылаллар көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Ыстаппан Соркомов Дьокуускай, Саха Республикатын спордун маастара Афанасий Протопопов Уус Алдан, Ньургун Терентьев, Мичил Попов бэлэмнэнэллэр. Күрэхтэһии кыттыылаахтара ыйааһын кэмигэр ким эрэ халыҥ хаччылаах кумааһынньыгын сүтэрбит, элбэх визиткалардаах, инньэ гынан кумааһынньыгын сүтэрбит киһи кылаабынай судьуйа кэлэһэ дьарыктары ыҥырабыт. Дьабар болҕомто үс көбүөргэ үс көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста. Европа континенын хотугу тустууга эдэрдэргэ боруонса призера, Саха Республикатын улахан дьонун икки төгүллээх чемпиона, Россия спордун маастара Семен Соркомов кыһыл Ол кэннэ А көбөккө кыайыыны тистэ тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Владимир Юмшанов. А көбөккө Нам бөҕөһө тоҕус тустууга Россия спордун маастара Василий Новгородов уонна бэртэйэн бэртэ Юрий Горохов бэлэмнэнэллэр Уйбаһабылап Геннадий Прокопьев. Ол кэмҥэ кыайан кумахха тустууга республика чемпиона, Иннокентий Халдеев билигэр республика ыһыаҕын хапсаҕай ыһыаҕын чемпиона, Россия спордун маастара Ыстаппан Соркомов Дьокуускай. Өскөмөрдөрүнэн Манчаары Баһылай Спартакиадатын ыччаттарга призера Чурапчытааҕы физкультура институкка чочуллаһыгар Ньургун Терентьев уонна Уус Майаттан Мичил Попов, Петр Васильев, Алексей Дьяконов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайан тиистэ күөх муннуктаны Дьокуускайдааҕы Ис дьыала министиэристибэтиттэн Яков Семенов. Көстөкүүн Герасимов Чурапчы, Владислав Андреев Амма баһаана хараҥа байыастар киирэллэр. Ол кэмҥэ АКВ истэн ыһыл муннуктан Российскай Федерация тустуук спордун маастара Василий Новгородов намылыһа. Уйбаһабынап Кэбээйи уонна Саха Республикатын спордун маастара Геннадий Прокопов Прокопьев Жатай ыҥырыллаллар АКВ-гэ Николай Павлов, Алексей Романовскай бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ күөх муннуктан Амматтан Владислав Андреев 65 килэ күөх муннуктан ыҥыраллар. Кыһыл муннуктан кэтэһэн турар Чурапчы чулуута Көстөкүүн Герасимов. Дьэ, аата үөрэнэрин Кэбээйиттэн Уйбааһабырап уонна Үөһээ Бүлүү хапсаҕай оскуолатын иитиллээччитэ билигин Жатаайыттан көстөн Хахай оскуолатын маастара Геннадий Прокопьев киирдэ. Геннадий Прокопьев Саха Республикатын 2000 уһуннаах хеттон киилэҕэ диэри 31 киһиттэн абсолютнай чөмпүйүөнэ. Ис дьыала министрин 13 сыллаах түһүлгэтин ыйааһыныгар 118 киһиттэн чөмпүйүөнэ Геннадий Прокопьев киирсэ сылдьар күөх муннуктан Декорат тарыһын доҕоттоор, республика абсолютнай чемпиона, Ис дьыала министрин 118 киһиттэн чемпиона Геннадий Прокопьев аата бэргэ кыах муннук. Бу көбүөргэ Көстөкүүн Герасимов, Владислав Андреев Амма хапсыһаадьаллар икки баһаана хараана байыастара. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ Манчаары Баһылай уһаттаһылаах сүүрбэһис матырыйаалатыгар Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан мэдээл аҕалар хамаандатын инники күөҥҥэ таһаарыспыт Чурапчытааҕы физкультурнай институт чочуллаһыгар Ньургун Терентьев уонна Хоту Уус Майаттан Мичил Попов киирсэллэрэ. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайан истэ кыһыл муннуктан Көстөкүүн Герасимов Чурапчытааҕы баһаардаах хараана байыһа. Аҥырыллаллар Алексей Данилов Дьокуускай Ыксаллаах быһыыга майгыга комитет Артем Егоров Таатта баһаардаах хараандан байыһа. Семен Назаров, Дмитрий Степанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайан истэ кыһыл муннуктан Манчаары сүүрбэһис патриархын ыччаттарга призера Ньургун Терентьев Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Аҕыраллаллар Петр Васильев, Амма, Алексей Дьяконов, Кэбээйи, Александр Винокуров, Гаврил Илларионов бэлэмнэнэллэр. Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев 2 уһаллаах чемпионата Чурапчы ыытыллыбытыгар Эттон киһиэхэ диэри 31 киһиттэн аат барханаатын ылбыт Ис дьыала министрин түһүлгэтигэр 118 киһиттэн бастаабыт маастар Геннадий Прокопьев А көбүөргэ кыах муннук. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспут бөҕөһө Алексей Данилов. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Сэмэн Наһаарап, Мэҥэ Хаҥалас, нефтегаз бөҕөһө Дмитрий Степанов, Үөһээ Бүлүү баһаарына хараҥатын байыһа Дмитрий Шамаев, Эрэл Никифоров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ Петр Васильев Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турниры призера Уус Алдаҥҥа Иннокентий Халбеев билиһигэр абсолютнайга иккис миэстэлээх Петр Васильев киирсэ сылдьар Амма утассааччыта Кэбээйиттэн Алексей Дьяконов кыайыыны тистэ Бөҕө Тараҕай призера Халбеев билиһигэр абсолютнайга иккис миэстэлээх Бүөтүр Баһылайап Амма Аҕалаталлар Александр Винокуров Эдьигээн уонна Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ Гаврил Илларионов, Павел Гуляев, Гаврил Лебедев бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Степанов Үөһээ Бүлүү Дмитрий Шамаев Эрэл Никифоров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ Эдьигээнтэн Александр Винокуров уонна Үөһээ Бүлүүттэн быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын 65 киилэҕэ 34 киһиттэн боруонса призера Виктор Михайлов уһатталлаах республикатааҕы турнирын чемпиона буолан 30 тыһыынча хаһаайына оҕо сылдьан республика уолаттарын эрчимэн бэргэн түһүлгэтигэр 32 уолтан боруонса медаллаах Гаврил Илларионов тапсыһаллар. Кыайыыны тистэ Хаҥалас хапсаҕайын призера Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга суол иитээччитэ Гаврил Илларионов. Павел Гуляев Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай кэллиэс Гаврил Лебедев Абый ыҥырыллаллар маастар Кэскил Маайысов бэргиргэ сынньанар. Ол кэмҥэ бу көмөлгө кыайан истэ кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас Сэмэн Наһаарап А көбүөргэ бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Дмитрий Шамаев Мегахаҥалас, Эрэл Никифоров Мегахаҥалас, Петр Софронов, Александр Захаров бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 57 киилэлээх комитет бөҕөстөрө Петр Жогозов, Ыстаппан Ыстапанов. 57 киилэҕэ үс көбүөргэ Петр Жогозов, Ыстаппан Степанов бэлэмнэниҥ. Үс көбүөргэ 65 килэлээх гражданскайдарга 37 киһиттэн бүтэһик паараннан Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай кэллиэстэн Павел Гуляев уонна Абый улууһуттан Гаврил Лебедев киирсэ сылдьаллар. Бүлүүттэн Роман Цыпанин икки чемпиона маастар Кэскил Маайысап мунньан олорор. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ 57 киилэҕэ Петр Жогозов, Ыстапаан Ыстапанов, оттон 57 киилэлэр үс көбүөргэ тустан бүппүттэрин кэнниттэн 65 киилэлээх эр дьоннорго иккис эргиир үс көбүөр ыытыллыа 57 киилэ кэнниттэн. Хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, республика уһаллаах абсолютнай чемпиона, ис дьыала министрин 148 киһиттэн чемпиона Геннадий Прокопьев Жатай. Аҕырыллаллар Николай Павлов, тыа хаһаайыстыбатын университета, Алексей Уваровскай Кэбээйи, Юрий Сивцев, Испирдиэн Старостин бэлэмнэнэллэр. А көмөлү көрүҥ Николай Павлов тыа хаһаайыстыбатын университета уонна Кэбээйи Мастааҕыттан атах оонньуутугар Саха Республикатын успуордун маастара Алексей Уваровскай таҕыста. Алексей Уваровскай Үөһээ Бүлүүтээҕи Манчаары спартакиадатын атах оонньуутугар призера, билигин эргиччи хайдыылаах спортсмен буолан Дыгын оонньууларын Саха многоборьетыгар Оргулаахтык кыттар тутум эргииргэ эрэ Алексей Уваровскай атах оонньуутун маастара. Оннуктан көрөн кэлин атаҕынан хайдах үлэлиирин олуйар, эрийэр, оп, тэк, тэк. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Дмитрий Шамаев нефтегаз бөҕөһө Мегахамас уонна Баһаана Харааматтан Мегахамастан Эрэл Никифоров киирсэллэри Аакабергэ Акаатырбыт хапсаҕадьыта Манчаары 16 патриарх чөмпүйэнэ, өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх чөмпүйэнэ, үс төгүллээх призера Станислав Афанасьев Арбитов судьуйа. Үс көбүөргэ улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин үтүлээччитэ Советскай Союз Арассыыйа аҕа спортун маастара Аркадий Уларов удьуолуһуйдар. Бу кэмэргэ тобул тустууга бүтүн Россиятааҕы тутуллаах судьуйа Степан Наҕабыһын Горнай улууһа. Николай Павлов тыа хаһаайыстыбатын университета уонна Кэбээйи Мастааҕыттан Алексей Уваровскай атах оонньуутугар хахайын спордун маастара Манчаары сүүрбэһис патриотын призера Саха многоборьетыгар Маамай инники күөҥҥэ биир инники күөҥҥэ сылдьар спортсмен. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайан тигистэ, күөх муннуктан Абый бөҕөһө Гаврил Лебедев. Маастар Кэскил Маайысов бэркииргэ сылдьаллар. Үс көбүөргэ биэһэн сэттэ киилэлээхтэргэ кэмитиэт бөҕөстөрү таххаллар. Федор Жогусов Чурапчы баһаарынай хараната, Ыстапаан Ыстапаанап Үөһээ Бүлүү баһаарынай хараната, Климентий Аммосов, Юрий Петухов бэлэмнэнэллэр. 57 киилэлэр үс көбүөргэ тустан бүппүттэрин кэнниттэн ити түөрт паара 65 киилэлээх эр дьоннорго иккис эргиир хаҕаланыа. Ол кэмҥэ АКБК кыайын истэ атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Алексей Уваровскай Кэбээйи мастааҕа. Аҥарыллаллар Юрий Сивцев орто Халыма Испирдиэн Старостин тыа хаһаайыстыбатын университета Святослав Константинов, Рустам Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ 57 киилэ ыйааһыннаахтар таҕыстылар. Кэмитиэт үлэһиттэрэ тоҕустар чөмпүйэннээбит кыһыл көмүс мэдээлэ былдьаһыа, бөлөҕөр иккис миэстэни ылбыт турнир боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Кыһыл муннуктан Петр Жогусов Петр Жогусов маастар нуорматын толороро биирэр баал хаала сылдьар. Өймөкөөн томторугар Савелий Оконешников республикатааҕы турнир ал тоҕон киилэҕэ диэри абсолютнай чемпиона, Чакыр таас хапсаҕайын чемпиона призера, Бөҕө таҕай бирииһин чемпиона призера Петр Жогусов. Өр кэмҥэ Чурапчы Хатаан оскуолатыгар үлэлээн баран билигин Чурапчы дьолугар үлэлиир хамсыыр. Баһаана хараана байыаһа, утарсааччыта Ыстапаан Ыстапаанап. Кыайан этистэ бу көбүөргэ Саха Республикатын спордун маастара Петр Софронов өлөөн баһаанаҕын байыһа. Аҕыраллар Ньургун Уйбанов Саха Республикатын спордун маастара ис дьыала министиэристибэтэ Валентин Моякунов Дьокуускай. Ньургун Уйбанов Сунтаар, Владимир Макаров Саханефтегаз бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга кыайын түстэ Савелий Оконешников билигин абсолютнай чемпиона Петр Жогусов Чурапчы баһаана хараада байыһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллары Ньургун Уйбунов Ньурба, Валентин Моякунов Дьокуускай. Ньургун Уйбунов ыҥырыллар. Дьэ көрөн кэбиһиҥ, иккиэн Ньурбаттан төрүттээх бөҕөстөр. Бу көбүөргэ Кыһыл муннуктан киирбит Ньургун Уйбунов Саха Республикатын 13 сыллаах 32 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Ис дьыала миниистирин 17 45 киһиттэн боруонса призера, Ис дьыала миниистирин 18 сыллаах 45 киһиттэн чөмпүйүөнэ маастар Ньургун Уйбунов. Утарсааччыта кини биир дойдулааҕа билигин Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгы кэмитиэтин бөҕөһө Балантыын Моякунов. 65 килэлэри бу көбүөргэ тустан бүппүттэрин кэнниттэн түһүлгэҕэ 75 килэ ыйааһыннаахтарга иккис эргиир ыытыллыаҕа кэмитиэт бөҕөстөрүгэр. Инньэ гынан 75 килэлээхтэр маҥнайгы эргииргэ тустубуттары 65 килэлээх кэллэриттэн бу көбүөргэ иккис эргииргэ бэлэмнэнин. Кимнээҕий? Петухов кайда? Ким кайда? Петухов. Өс көбүөргэ кыайыыны түстэ Юрий Петухов былырыыҥҥы бастакы турнир чөмпүйүөнэ. Аҕыраллар Саха спортун маастара Айаал Лыткин Мэҥэ Хаҥалас баһаана хараҥата Егор Слепцов Хаҥалас, Андрей Кокорин Альба Тушатов бэлэмнэнэллэр. Үс көбөлү көрөн кэбиһин, кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын 18 сыллаах чемпионатын 30 киһиттэн чөмпүйүөнэ, 19 сыллаах чемпионатын 53 киһиттэн боруонса призера, Кубок үрүҥ көмүс призера Айаал Лыткин спорт маастара киирдэ. Ол кэмҥэ АКБ-га кыһыл муннуктан кыайан этистэ, орто халыма бөҕөһө Юрий Сивцев. АКБ-га ыҥырыллаллар Святослав Константинов Анаабыр уонна Хакайнан аатырба хапсаҕадьыта Акайнан спортун маастара Кубок алта төгүллээх хаһаайына, республика алта төгүллээх биэс төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү, Егор Захаров, Уйгун Дьячков бэлэмнэнэллэр. Успуорт маастара республика чемпиона уонна призера Айаал Лыткины утары ыс көбүөргэ күөх муннуктан туста сылдьар Хаҥалас баһаана хараҥатын байыһа Егор Слепцов. Кыайыыны кистэ республика чемпиона уонна призера Айаал Лыткин Мэҥэ Хаҥалас баһаана хараҥатын байыһа. Альберт Кокорин Уус-Майа, Альберт Ушаров Сунтаар баһаана хараатын байыастар тусталлар, Былатыан Эбиристэп Дьааҥы Бэргиргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр үс көбөлгө 65 ыйааһыннаахтарга иккис эргииргэ Кэскил Маайысап Бүлүү, Көстөкүүн Парашкап Чурапчы. А көбүөргэ Анаабыртан Светлана Константинов, Аатырбыт хапсаҕайдьыта, Кубок биэс төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕай алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, Республика алта төгүллээх призера, Биир ньыгыл Россия Аҕа иһиннээҕи салаатын түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ Рустам Прокопьевы утары тустар. Үс көбүөргэ 57 киилэҕэ Андрей Кокорин Уус Майа, Альберт Ушатов Сунтаар хапсыһайдьаллар, Балатан Эбэристэ көнньөн олорор. Бэлэмнэнэннэр үс көбүөргэ Тэстэн Майзак Бүлүү, Көстөкүүн Парашков Чурапчы 65 килийаһын. Хапсыһыны кыайда Аҕа Республиканы спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын ахта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев үөһэ Бүлүү. Аҥырыллаллар Егор Захаров Таатта, Уйгун Дьячков Чурапчытаачыскай туһунан институт, Артем Алексеев, Алексей Луков бэлэмнэнэллэр. Республика призера, ис дьыала министрин түһүлгэтин чемпиона призера Ньургун Уйбонов, Ньурба спорт маастара уонна Валентин Моякунов Ньурбаттан төрүттээх Дьокуускай көҕүһүн хапсыһыыларын телевизорга көрөллөр. Ол кэмҥэ үс көмүргэ биэһэн сэттэ ыйааһыннаахтарга кыайан түстэ Уус Майаттан Баһаана Хараанбайыһа Андрей Кокорин. 65 ыйааһыннаахтарга үс көмөргө иккис эргиир хаҕыланар. Арыллаллар Саха сирин спортун маастара Кэскил Маайсак Бүлүү, Көстөкүүн Панашкап Чурапчы, Айсен Поскачин, Иннокентий Обоюкин бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны түстэ, А көмөргө күөх муннуктан Чурапчыга чочулла сылдьар Уйгун Дьячков. Аҥырыллаллар Артем Алексеев, Саха Республикатын устудьуоннарын түмсүүтэ, Алексей Луков Сунтаар, Анатолий Никитин, Дмитрий Ушницкай бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көмөргө кыһыл муннуктан таҕыста Бүлүү бөҕөһө Арамаан Сыпаан диэн республикатааҕы 18 сыллааҕы турнирын сүүрбэ, 19 сыллааҕы турнирын 24 киһиттэн икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, 19 сылга бырааттыы маҕаһыыннарга 61 киһиттэн боруонса медаллаах маастар Кэскил Савинов Бүлүү уонна Чурапчыттан Көстөкүүн Парашков хапсыһаллар. 65 киилэҕэ. Айсен Поскачин Никита Уйукун бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны Валентин Боякунов Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт бөҕөһө кыайда. Аҥараларынан Ньургун Уйбанов, Сунтаар Даана Харахата, Владимир Макаров, Саханефтегаз, Максим Колесов, Леонид Зыков бэлэмнэнэллэр. Артем Алексеев Саха Республикатын устудьуоннарын түмсүүлэрэ Алексей Мухов Сунтаар аатыгар туста сылдьаллар. Бу 45 күнүнэн гражданскайдар Анатолий Никитин, Дмитрий Ушницкай бэлэмнэнэллэр. кэмэргэ хапсыаны кыайда Мунтаардааҕы баһаана хараана хайыһа Ньургун Уйбанов. Бу кэмэргэ барыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Максим Колесов уонна Леонид Зыков Хаҥалас баһаана хараана хайыһа Иван Лопатырев, Уйбан Эбэстэр бэлэмнэнэллэр. Максим Колесов, Хатаһы успуордун маастара, Леонид Зыков Хаҥалас хаһаана хараҥата бутаберданырыллаллар. Тоһун муннуктан киирбит Максим Колесов Михаил Ильич Эбэстэр 2005 сыллааҕы турнирын 57 киһиттэн боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын 2007 35 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Михаил Малаттыров 2000 түөртэтин 21 киһиттэн чөмпүйэнэ Максим Колесов кыһыл муннук. Утарсааччыта Хаҥалас баһаана хараҥатыттан Леонид Зыков. Максим Колесов өр сыллаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэҕэ таҕыста кыһыл муннукка. Спорт маастара. Ол кэмҥэ үс көлүкэ кыайан илдьистэ аатырбыт Роман Сапандин турнирын кытыгыллаах чемпиона, бырааттыы хамыһына бириистэрин призера спорт маастара Кэскил Маисов Бүлүү улууһа. Аҕыраллар Айсен Поскачин Кэбээйи кычытын онус кылааһа, Иннокентий Огоюкин Амма, Филипп Степанов, Андрей Кузнецов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аат кыайан истэ кыһыл муннуктаны Артем Алексеев Саха Республикатын устудьуоннарын түмсүүтэ. Аҕыраллар аат өрөкө 75 киилэҕэ гражданскайдар төрдөрдүөк булаһабылаабыттарыгар бүтэһик баарынан Анатолий Никитин Мэҥэ-Хаҥалас уонна Саха Республикатын маастара Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ биэһэн сэттэ киилэлээх эр дьоннор Алексей Парников, Юрий Ефимов. Ол кэмҥэ үс төбөкө кыайан тистэ Саха Республикатын үөрэнээччилэрин 19 сыллаах биэрэбэй нүөмэрдээх чулуу хапсаҕайдьыта Айсен Поскачин. Бу кэмэргэ кыайыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара Максим Колесов. Ыҥырыллаллар республика чемпиона призера Иван Лопатырев Үөһээ Бүлүү Баһаана хараартын байыһа Хатайын спортун маастара уонна Иван Эверстов Нам улууһа Владимир Паишев, Геннадий Сергеев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Филипп Степанов, тыа хаһаайыстыбатын университета, Андрей Кузнецов, Горнай. Бэлэмнэнэллэр Марсен Собакин, Валерий Федотов. Бу көбүөргэ кыһыл киирбит спорт маастара Иван Лопатырев Саха Республикатын 14 сыллаах алтын искииттэн үрүҥ көмүс призера, 18 сыллаах 30, 19 сыллаах биэһин искииттэн икки төгүллээх боруонса призера, кыайыыны истэ Саха спордун маастара Иван Лопатырев Үөһээ Бүлүү баһаана охранатын байыаһа, Саха спордун маастара, республика үс төгүллээх призера. Аҥарыллаллар Владимир Баишев Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспата уонна Геннадий Сергеев Уус Алдан баһаарына охранатын байыаһа Саргылаан Бөтүүнэп, Чаҕыл Данилов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аат-эбэрдэ күөх муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Саха Республикатын 2018 сыллаах хапсаҕайга абсолютнай чемпиона, Бүлүү куоратын юбилейдаах ыһыаҕын абсолютнай чемпиона, алмаастаах мииннэй бастакы маастара Аркадий Никитинов билигин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Ньурбаҕа ахсынньы ыйга АЛРОСА бастакы кубогын абсолютнай чемпиона, аҕыйах хонуктааҕыта Инникиттэн Милевич Халдеев төрөөбүт оҕотугар анаммыт улахан түһүлгэ чөмпүйүөнэ Дмитрий Ушницкай, Бүлүү. Утарсааччыта кыһыл муннуктан Анатолий Никитин Мэҥэ-Хаҥалас, Алексей Парников, Юрий Ефимов бэлэмнэнэллэр. Марсен Собакин Дьокуускайдаах Петгаллес, Валерий Федотов Хаҥалас ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Дьулустаан Пахомов, Арсен Федоров. Аата бэркэ биэһэн сэттэ киилэҕэ бастакы эргиир хаалынна. Нам улууһуттан Алексей Парников, Уус Алдантан Юрий Ефимов киирсэллэр. Михаил Степанов, Алексей Адъютантов бэлэмнэнэллэр. Хайастын? Ыйдын да. Бабыка хаалабын. Истибитим ээ. Бу киирэр киирэр онтон арыдьа алдым. Капитанынан барбытым. Алексей Парников Намолуһан Нам маастара Алексей Никитин республикатааҕы түһүлгэтин турнирын чемпиона Алексей Парников уонна Юрий Ефимов Уус Алдан. Бөҕөстөр түһүлгэҕэ толору спортивнай таҥастаах халлаан күөҕэ уонна кыһыл өҥнөөх таххарбытын умнумаҥ. Кыһыл муннуктаны бу кэмэргэ таххан турар Манчаары Баһылай Уһаттаһаллааҕы 19 патриотын призера, Саха Республикатын чемпионатын үрүҥ көмүс уонна боруонса призера Маастар Сардылан Бөтүүнэп. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ кыһыл муннуктан Алексей Парников Эҥсиэлэ хочото Намылуһа. 57 килэ ыйааһын. Аҥырыллаллар Михаил Степанов Горнай, Алексей Адъютантов Хаҥалас, Данил Васильев, Николай Сыромятников бэлэмнэнэллэр. Атыҥҥа үс көлөкө кыайан түстэ кыһыл муннуктан Дьокуускайдаах биэт мэллиэс бөҕөһө Марсиан Собакин 65 киилэ ыйааһын. Аҕырыллаллар ис дьыала миниистирин 19 сыллаах 68 киһитэн үрүҥ көмүс призера Дьулустан Пахомов Горнай уонна Дьокуускайдаах кадетскай оскуола интернаттан Арсен Федоров, Манчаары Ильинов, Вадим Нестроев бэлэмнэнэллэр. Аатыйарга Михаил Степанов Горнай уонна Хаҥаластан Аҕа Республикатын эдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһигэр 19 сыллаах чемпионатын 32 киһиттэн боруонса призера, Дьокуускай куорат 37 киһиттэн боруонса призера, Бииктэн Михайлов бирииһин боруонса призера, 16 сылга анал оттуун заведениеларын түһүлгэтин 5 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Алексей Адъютантов Хаҥалас хапсыһаадьаллар. Данил Васильев, Николай Сыромятников бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 75 килэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө Вадим Петров Дьокуускай, Василий Михайлов Сунтаар бу көбүөргэ бэлэмнэнэр. Саргылан Бөтүүнэп успуорт маастара, Чурапчытаачыска түмэй институту бүтэрбитэ. кэмэргэ кыһыл тустар бөҕөс билигин Таатта баһаана хараанатын байыаһа 13 сыллаах Манчаары Баһылай 19 патриаратын үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев биһигэ чемпионатын үрүҥ көмүс уонна боруонса призера. Утарсааччыта Уус Алдан баһаана хараанатыттан Чаҕыл Данилов. Бэрдиргэ Дьокуускай Ис дьыала министиэристибэтиттэн Андрей Соколонов мунньанар. Бэлэмнэнэллэр Вадим Петров, Василий Михайлов бу көбүөргэ Эттон Лескилиян. Бүгүн биэс ыйааһыҥҥа барыта 193 бөҕөс тустары. 57 киилэҕэ 34-тэр, 65 киилэҕэ 61-тэр, 75 киилэҕэ саамай элбэх 72-лэр. Ветераннар 60 киилэлэригэр уоннар, 70 киилэлэригэр 16-лар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары уон тохсус патриотын призера, өрөспүүбүлүкэ көтөҕүлээх призера Барцыла Бөтүүнэп Таатта баһаарына хараҥатын байыһа Андрей Соколонов Дьокуускай Бэркииргэ сынньанна. Аҕалаллар бу көбүөргэ 75 киилэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө Вадим Петров, Дьокуускай, Василий Михайлов, Сунтаар баһаана харанатын байыастара Приготовиться Никита Зозулину, Альберту Покатаеву повербы. Приготовиться Томпонским борцам Никита Зозулину, Альберту Покатаеву приготовиться повербы. Ол кэмҥэ үс кэбэргэ кыайан тиистэ кыһыл мундуктан Ис дьыала министрин түһүлгэтини 68 киһиттэн үһүс көмүс призера Дьулустан Пахомов Горнай улууһа. Вадим Манчаары Ильинов Эдьигээн, Вадим Нестроев Амма ыҥырыллаллар, Данил Поскачин, Максим Лазарев бэлэмнэнэллэр. Бу кэмэргэ хапсыһыны кыайда, күөх мундуктан Василий Михайлов Сунтаар баһаана харанатын байыһа Эттон Бескилияһын. На ковер приглашаются Томпонская Бодры, Никита Зазулин, Саханефтегаз, Альберт Пагадаев, пожарная охрана. Бэлэмнэнэллэр Петр Сипсев, Андрей Сипсев. Аатырарга кыһын тистэ күөх муннуктаны республика тэринни Алексей Никифоров биһигэр бириһин призера Алексей Адъютантов хаҥалас улууһа. Данил Васильев Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай колледж Николай Сыромятчиков Эдьигээн ыҥырыллалларын Степан Иванов, Валерий Федоров бэлэмнэнэллэр. Победа одержал Альберт Пагадаев Томпо, боец пожарной, пожарной охраны. Аҕалаллары былырыыҥҥы түһүлгэ геройдара боруонса призер Петр Сипсевнан уонна ыйааһын чемпиона Андрей Сипсевнен Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Давыд Колесов, Денис Васильев бу көбүөргэ. Кыһыл муннуктаны Петр Сивцев таххар былырыыҥҥы түһүлгэһит 15 киилэҕэ биэһэн киһиттэн боруонса призера, күөх муннуктан Россия спордун маастара былырыыҥҥы түһүлгэ 65 киилэҕэ 30 киһиттэн чемпиона, өрөспүүбүлүкэ 19 сыллаах 99 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Эҥсиэлэ хапсаҕайын уһаттаһаллаах 39 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Андрей Сивцев киирдэ. Дэнигынан былырыыҥҥы түһүлгэ геройдара Петр Сивцев биэһэн биир киһиттэн үһүстээх, Андрей Сивцев 30 киһиттэн кыһыл көмүс мэдээллээх. Хапсаҕай уонна көҥүл тустуу маастардара. Ол кэмҥэ аакылыга кыайан истэ күөх муннуктан эдьигээн эрдигэнэ Николай Сыромятников биэһэмсэттэ килийаҕын. Ыстаппаан Уйбанов Бүлүүтэҕэ биэт кэллиэс, Валерий Федоров Дьокуускайдаах биэт кэллиэс бөҕөстөрө киирэллэр. Гаврил Алексеев, Алексей Гаврильев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ 75 килэлээхтэр иккис эргиирдэрэ бүппүтүн кэнниттэн 65 килэлээх кэмитиэт бөҕөстөрүгэр иккис эргиир буолуоҕа. Иннигинэн 75-тээхтэр кэмитиэтчиктэр кэннилэриттэн 65 килэлээх кэмитиэтчиктэр бэлэмнэниҥ. Былырыын 2000 сыл кулун тутар уон күнүгэр ыытыллыбыт бастакы турнир 65 килэҕэ 30 киһиттэн чөмпүйүөнэ Андрей Сивцев бу көбүөргэ кыах муннук уонна былырыыҥҥы бастакы турнир 75 килэҕэ биэһэн биирдииттэн боруонса призера Петр Сивцев кыһыл муннук бу көбүөргэ хапсыһа дьаллар. Ол кэмҥэ А көбүөргэ 57 килэ ыйааһыннаахтарга бастакы кыайыытын ситистэ, Кыһыл муннуктан Бүлүүтэһэ биэт кэллиэс бөҕөһө Ыстаппаан Уйбанов. Аҕыраллар Гаврил Алексеев Уус Алдан, Алексей Гаврильев Кэбээйи, Уйбаан Оконешников, Тускул Атасыков бэлэмнэнэллэр. Өс кэмэргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Эдьигээн бөҕөһө Манчаары Ильинов. Аҕыралларга Данил Поскачин, Дьокуускай Максим Лазарев Анаабыр 65 килэлээх кыс көбүөргэ Александр Иванов, Вильям Иванов бэлэмнэнэллэр. Аах көбүөргэ Улус Алгыттан Гаврил Алексеев уонна Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын килээситэ Алексей Гаврильев хапсыһаллар. Бу көмөлгө кытаанах хапсыһыыга кыайан этистэ, биир ыйааһын үһэ таххан тустубут былырыын 65 киилэҕэ 30 киһиттэн чемпионнаабыт көҥүл тустууга Россия спордун маастара Андрей Сивцев хапсаҕайга республика 19 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Аҥарыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Таатта улууһа уонна Денис Васильев Саханефтегаз, Вячеслав Федоров, Рустам Мушарипов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыры кыайда Саха Республикатын 2019 сыллаах чемпионатын 80 киилэҕэ 69 киһиттэн боруонса призера, спорт маастара Давыд Колесов Тааттатааҕы баанна хараана байыһа. Аҕырыллаллар Вячеслав Федоров, Саха Республикатын успуордун маастара Михайлос уонна Россия Саха Республикатын успуордун маастара Рустам Машарипов Росгвардия. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Эспет, Павел Сидоров. Аҕырыллар Вячеслав Федоров былырыыҥҥы түһүлгэ призера, өрөспүүбүлүкэ 55 кило чемпиона, АГМ спордун маастара. Кинини утары күөх муннуктан таҕыста Росгвардия Краповый берет хаһаайына Манчаары Баһылай 13 сыллаах 19 патриотын үрүҥ көмүс призера, Манчаары Баһылай уоттаһыллаах 25 патриотын боруонса призера, Республика 15 сыллаах чемпионатын 19 19 киһиттэн уоттаһыллаах чемпионатын тиэрдиник киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера Рустам Машарипов. Бырааттын аҕалына министрин абсолютнай чемпиона, ис дьыала министрин түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Рустам Машарипов. Ол кэмҥэ аат-үбэргэ кыайан тистэ күөх муннуктан Кэбээйи мукучутун хапсаҕайга спортун билээччитэ Алексей Гаврильев. Аҥырыллаллары Уйбаан Оконешников Дьокуускай уонна көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Михаил Баландыров республикатааҕы турнирын чемпиона Манчаары ыспатыйаатын кыттыылааҕа Тускул Атасыков анаабын улууһа Владимир Николаев, Айхал Слепцов бэлэмнэнэллэр. Тоһоҕо муннуктаны Орто Халыма улууһуттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа, Арассыыйа уолаттарын кыайыылааҕа, аан дойду түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Уйбаан Оконешников Дьокуускай уонна Анаабыттан Тускул Атасыков инникини хоту хоһууннара аакөмөккө көрсөллөрү. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны анаабыт бөҕөһө Максим Лазарев. Аҕырыллаллар Александр Уйбунов Уус Алдан уонна Саха Республикатын спортун маастара Вильям Уйбунов Үөһээ Бүлүү, Виталий Шадрин, Баатыр Потапов бэлэмнэнэллэр. Бүгүҥҥү түһүлгэ кыттыылаахтара Максим Колесов, Василий Афанасьев, Семен Атласов, Захар Санников, Айсен Павлов, Сэмэн Тимофеев, Айаал Лыткин, Илья Тимофеев, Николай Парников 12 чааска баар буоларгыт булгуччулаах. Өссө биирдэтэбин бүгүҥҥү уонна бээһээҥҥи түһүлгэ кыттыылаахтара Максим Колесов, Василий Афанасьев, Семен Атласов, Захар Санников, Айсен Павлов, Сэмэн Тимофеев, Айаал Лыткин, Илья Тимофеев уонна Николай Парников 12 чааска баар буоларгыт булгуччулаах хамаанда представителлэрэ атын даҕаны чилиэннэрэ буолаттарга этиҥ 12 чааска хайаан да баар буолаллара булгуччулаах. Өссө биир үһүс төгүлүн хатыллыыбын. Максим Колесов, Василий Афанасьев, Сэмэн Атласов, Захар Санников, Айсен Павлов, Сэмэн Тимофеев, Айаал Лыткин, Илья Тимофеев уонна Николай Парников 12 чааска баар буоларгыт булгуччулаах. Кытаанах хапсыһыы кэнниттэн кыайыыны истэ Россия аҕа спортун маастара Рустам Машарипов Росгвардия. Ыҥырыллаллары Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Эспиэх Хаҥалас, Павел Сидоров Дьокуускай, Яков Яковлев, Ыстапаан Макаров бэлэмнэнэллэр. Аал кэмэргэ кыһаллыбыттан Арассыыйа уолаттарын кыайыылааҕа аан дойду уолаттарын призера Орто Халыматтан төрүттээх Уйбаан Оконешников Дьокуускай дьоһуннааҕа, анаабыт бөҕөһө Арассыыйа спордун маастара Манчаары Спартакиадатын кыттыылааҕа Тускул Атасыковы кытта хапсыһар. Кыайыыны түстэ аан дойду түһүлгэтигэр Россия чиэһин көмүскээн мэдээлэ аҕалбыт үс саҕаны үөрдүбүт Иван Оконешников кыайыыны ситистэ. Аҕырылларбар Владимир Николаев Ньурба, Айхал Слепцов Дьааҥы, Пантелеймон Николаев, Григорий Максимов бэлэмнэнэллэр. Владимир Николаев Ньурба Айхал Слепцов дьааҥы биэһэн киилэҕэ АПБ-га киирсэллэр. Дмитрий Эспек Саха Республикатын 2019 сыллаах чемпионатын эт-тоҥ киилэҕэ 98 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, бырааттын абыһына бириистэрин абсолютнай чемпиона Юрий Васильев Тоҥпотоҕо түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Дмитрий Эспек кыһыл муннуктан тустар. Утарсааччыта Дьокуускай дьоһуннааҕа Павел Сидоров. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайыыны истэ Саха Республикатын спордун маастара Буочугурас биир дойдулааҕа Үөһээ Бүлүү Мэйигиттэн төрүттээх Вильям Уйбонов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ. Аҕыраллар Виталий Шадрин Уус Майа, Баатыр Потапов тыа хаһаайыстыбатын университета, Сергей Васильев, Дьулустаан Тарабукин бэлэмнэнэллэр. Владимир Николаев Ньурба Айхал Слепцов Дьааҥы биэһэн киилэҕэ аат өбүргэ тусталлар. Бу көбүөргэ эт-дом биэс килилээх кэмитиэт бөҕөстөрө спорт маастара Дмитрий Эспиэк Хаҥалас, Павел Сидоров Дьокуускай киирсэ сылдьаллар. Үс көбүөргэ 65 килэлээх эр дьоннорго гражданскайдарга Виталий Шадрин Уус Майа уонна Һунтаар Һиэйэтиттэн төрүттээх Баатыр Потапов тыа хаһаайыстыбатын университета хапсыһаллар. Биахан сэрдигилийаһыннаахтарга гражданскайдарга сүүрбэһит кэлэр. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Дьааҥы бөҕөһө Айхал Слепцов. Аҥырыллаллар Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Григорий Максимов Дьокуускайдаа Пиэттэллиэс, Ким Степанов Ньургун Химиэнэп бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Аҕа Республикатын спортун маастара Дмитрий Эспек, Хаҥалас Баһаардаҕынан Тапайыһа, Яков Яковлев Дьокуускай, Ыстапаан Макаров Чурапчы Баһаардаҕынан байыастар тахталлар, Иван Болтунов, Александр Романов бэлэмнэнэллэр. Үс-төрт блоктаах, ону буллаҕына кубогынан сибээстээх иккитэ үс-төрт, иккитэ чемпионство диэн. Ону Аал көбүөргэ кыһыл муннуктаны Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандатыттан кубок хаһаайына. Уус Алдаҥҥа Иникентэн Дөрүс Хардиев бирииһигэр республика түһүлгэтин турнирын чөмпүйүөнэ Пантелеймон Николаев, күөх муннуктан тустар Дьокуускайга Пет кэллиэс бөҕөһө Григорий Максимовы кытта хапсыһар. Бу ыйааһыҥҥа аан дойду уолаттарын кыайыылааҕа Иван Оконешников орто холобуола Дьокуускай чиэһин көмүскээн икки кыайыылаах. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ 65 ыйааһыннаахтарга кыайан тистэ Уус Маайа бөҕөһө Виталий Шадрин. Аҕырылаллара үс көбүөргэ Сергей Васильев тыа хаһаайыстыбатын университета Саха Республикатын спордун маастара Дьулустаан Тарабукин Томпо улууһа Сергей Спирдиэнэп Кирилл Васильев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ күөх муннуктан Ыстаппан Макаров Чурапчы кыайда. Ыҥырыллаллар Иван Болтунов Дьокуускай, Александр Романов Хаҥалас, Максим Иннокентьев, Альберт Васильев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайан түстэ кыһыл муннуктан Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ, хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына Пантелеймон Николаев үөһэ Бүлүү. Аҥарылаллар Ким Степанов Уус Алдан, Ньургун Химиэнэп Намылуһа. Бэлэмнэнэллэр Николай Стручков, Алтан Сивцев. Аа көмөргө биэһэн сэттэ ыйааһыннаахтарга Уус Алдантан Ким Степанов, Нам бөҕөһө Ньургун Семеновы кытта киирсэри. Ньургун Семенов Кыайыыны түстэ кыһыл муннуктан Ким Степанов Уус Алдан улууһа. Ыҥырыллаллар Николай Устуручков Дьааҥы, Алтан Сиипсэп тыа хаһаайыстыбатын университета, Александр Жирков Сулус Дьячковскай бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ 75 килийааһыннаахтарга кыайан итистэ Юра. Кыһыл муннуктан тустубут Дьокуускай ыксаллаах быһыыга майгыга худуоһунньук бөҕөһө Иван Болтунов. Аҕыралларбар Максим Иннокентьев Дьокуускай, Альберт Васильев Горнай. Альберт Корякин, Ньургун Степанов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ кыайыыны түстэ кыайыыга дьулуурдаах Дьулустаан Тобококин Томпо Кэскил нэһилиэгэ. Сэргэй Испирдиэнэп Анаабыр, Кирилл Васильев тыа хаһаайыстыбатын университета үс көбүөргэ ыҥырыллаллар, Антон Старостин, Николай Монастырев бэлэмнэнэллэр. 65 килэлээхтэри үс көбүөргэ тустан бүппүттэрин кэнниттэн үс көбүөргэ ытыктабыллаах 60 килэлээх гражданскай ветераннар ыҥырыллыахтара. Аал көбүөргэ биэһэн килийээһиннээхтэргэ бастакы кыайыытын ситистэ тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Алдан Сиипсэп. Аҥарыллаллар Тымныы оройуонун аатырар Өймөкөө иһиттэн АКН спортун маастара Александр Жирков уонна тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Сулус Дьячковскай, Захар Винокуров, Афанасий Степанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Юра хапсаһыны кыайда Чоһон муннуктан Максим Иннокентьев Дьокуускай куорат. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллары Альберт Корякин Дьокуускай, Ньургун Степанов Таатта Баана Ханаанатын байыастара Григорий Федотов, Сергей Гоголев бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан Сулус Дьячковскай тыа хаһаайыстыбатын университета киирдэ. Утарсааччыта Өймөкөөн иһиттэн спорт маастара Александр Жирков, Савелий Оконешников республика турнирын чемпиона призера уонна Виктор Михайлов Покровскайга тылла түһүлгэтин чемпиона икки төгүллээх Александр Жирков спорт маастара. Да, бөҕөстөргө этэбит, халлаан күөҕэ таҥастаах киириэхтээххит хайдах муода көрдөрүү буолбатаҕа арааһа батыы кэтэн киирэллэр. Үс көбүөргэ 65 килийааһыннаахтарга кыайан тиистэ, анаабыт бөҕөһө Сергей Испирдиэнэп. Аҕыраталлар үс көбүөргэ Антон Старостин Булуҥ, Николай Монастырев Чурапчы, Демьян Васильев, Любомир Бандеров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Кыһыл муннуктан Дьокуускайдааҕы Маһаана Хараана байыһа Альберт Корякин. Аҕырыллаллар бу көбүөргэ Григорий Федотов, Уус Алдан, Сергей Гоголев Наболуһа, Юрий Ксенофонтов, Дмитрий Петухов бэлэмнэнэллэр. Үс көмөргө кыайын түстэ Чурапчы чулуута, Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнирын призера Николай Монастырев. Аҕырыллаллар Демьян Васильев, Нам, Любомир Бандеров, Орто Халыма, Дьулустан Федотов, Степан Соркомов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аатырыга кыайан түстэ Өймөкөөн өрүөлэ Саха Республикатын спордун маастара Александр Жирков биһан сэтигилиан. Ыҥырыллаллары Захар Винокуров, Нам улууһа, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет, Афанасий Степанов Эдьигээн, Бэрт Кииргэ Тааттаттан Россия спордун маастара Христофор Потапов сынньанар. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ Геттон 5 килийааһыннаахтары Уйбаа Химелек, Чурапчытаа физкультурнай институт, Афанасий Афанасьев, Ньурба. Аа түмэргэ хапсыыны кыайда маастар буолара биир баал хаала сылдьар Захар Винокуров Нам улууһуттан төрүттээх университет бөҕөһө Иннокентий Халдеев үрүҥ көмүс призера Виктор Михайлов билиһин чемпиона Дьокуускай куорат призера Захар Винокуров кыайыыны тистэ Христофор Потапов сынньанар. Бу көбүөргэ хеттон 5 килэлээх бөҕөстөргө саамай элбэх хеттон 2 балаһалаабыттарыгар 403 гражданскай баар. 404. Киирдилэр успуорт маастара Уйбаа Химелев ааспыт нэдиэлэҕэ Эникэнтик Халдеев төрөөбүтэ уон сылынан анаммыт түһүлгэ абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона, Чурапчытаах физкультурнай институт Кэбээйи мукучута уонна Афанасий Афанасьев Ньурба. Кыайан этистэ үс көбөкө кыһыл муннуктан Нам бөҕөһө Демьян Васильев. Дьулустан Федотов Чурапчытаах физкультурнай институт, Ыстапаан Соркомов Дьокуускай ыҥырыллаллар үс көбүөргэ. Афанасий Протопопов Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ таҕыстылар Юрий Ксенофонтов Мегафонос, Дмитрий Петухов Уус Алдан, Өнөр Тимофеев, Владимир Миронов бэлэмнэнэллэр. Иккис кыайыытын итистэ Кэбээйи оҕочотун хапсаҕайга оскуолатын килээччитэ Чурапчытаах физкультурнай институттан спорт маастара Уйбаан Хэмиэнэп. АКБ Хектон бэстибийааһын. Аҕырыллаллар Егор Герасимов Сунтаар, Станислав Попов Сунтаар, Юлиан Сильвестров, Александр Нестроев бэлэмнэнэллэр. Бу кэмэргэ Юрий Ксенофонтов уонна былырыыҥҥы бастакы турнир Эттон биэс киилэҕэ биэһин биир киһитэ Нөрүн көмүс призера, Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын боруонса призера, Сергей Лифу бирииһин Нөрүн көмүс призера, Бычыккаан бирииһин боруонса призера, Халдеев бирииһин икки төгүллээх чемпион уонна призера Дмитрий Петухов. Саха сирин спортун маастара Сэмэн Тимофеев, Владимир Миронов бэлэмнэнэллэр. Максим Колесов, Василий Афанасьев, Семен Атласов, Захар Санников, Айсен Павлов, Сэмэн Тимофеев, Айаал Лыткин, Илья Тимофеев, Николай Парников 12 чаас 30 мүнүүтэҕэ кылаабына сылдьар остуолугар кэлэҕит. 12 чаас 30 мүнүүтэҕэ. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буоларын туһугар куттал суоһаабатын хааччыйар Государственнай кэмитиэт Олимпийскай 2021 сыллаах иккис турнирыгар барыта бүгүн 194 көҕүс кытта. Бэҕэһээ 104 этилэр, инньэ гынан икки күн устата барыта холбоон кытаанах хапсыһыылары буолаллар. Барыта 334 бөҕөс кыттар икки күн устата. Өскө бэргэ Чурапчыга сэтиннэһэ Дьулустаан Федотов, Аҕаатырбыт бөҕөһө Россия спордун маастара, Европа эдэрдэрин боруонса призера, республика кытылыгар чемпиона Степан Соркомову кыайда. Кыайыыны истэ Чурапчыга чочумнаһыдьара Дьулустаан Федотов 65 килэ ыйааһыннара. Аграрлардар Саха спортун маастара, республика чемпиона Афанасий Протопопов Уус-Алдан уонна Манчаары спартакиадатын сүүрбэһис түөргэтин призера Ньургун Терентьев Чурапчы. Хапсыыны кыайда, былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера Манчаары боруонса призера, успуорт маастара Дмитрий Петухов Уус Алдан. Аҕырыллаллар Сэмэн Тимэппиэйэп Үөһээ Бүлүү, Владимир Миронов Уус Майа, Сэмэн Терентьев, Айаал Анисимов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста Саха Республикатын успуордун маастара, республика 2018 сыллаах чемпионатын 62 киилэҕэ 34 киһитин чемпиона Роман Цыпандин, Савелий Оконешников, Иннокентий Алфеев, Баһылай Румянцев призтэрин призера, ис дьыала министрин уһаттаһаллаах 87 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Афанасий Протопопов. Хапсыһыны кыайда, аат эбэрдэ кыһыл муннуктан тустубут Мунтаар бөҕөһө физкультурнай институт устудьуона Егор Герасимов. Аҕалылларга Юлиан Сильвестров Мэҥэ-Хаҥалас, Александр Нестроев Чурапчы, Василий Уйбанов, Леонид Масловцов бэлэмнэнэллэр. Өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ, успуорт маастара Афанасий Протопопов кытары Чурапчытааҕы физкультурнай институкка чочурлаһан Манчаары призера Ньургун Терентьев киирсэллэр. Ол кэмҥэ кыайыыны түстэ А көрөргө кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас ыччата Юлиан Сильвестров. Насим Уйбонов Кэбээйи мукучута, Леонид Масловцов Уус Алдан Дүпсүнэ ыҥырыллаллар, Николай Дьяконов, Руслан Марков бэлэмнэнэллэр. Өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөн успуорт маастара Афанасий Протопопов утары Чурапчыга чочуллаһаргар Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуола иитиллээччитэ Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын 62 киилэҕэ уолаттарга боруонса призера, Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кубок 15-16 сыллардаах хаһаайына Ньургун Терентьев хапсыһар. Михаил Попов, Петр Васильев бэлэмнэнэллэр. Бу кэбиэргэ Үөһээ Бүлүүттэн баһаардаах хараана байыаһа Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Индия судаарыстыбатыгар Азия континенын чөмпүйүөнэ, былырыыҥҥы бастакы турнирын 65 киилэҕэ 30 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Сэмэн Тимофеев киирсэр. Кини өрөспүүбүлүкэҕэ 2009 сыллаахха сүүрбэккэ киһиттэн, 14 сыллаахха ыйааһыныгар 62 киилэҕэ 103 киһиттэн чөмпүйүөннээбитэ. Аны уоһаллаахха сүүрбэһэттэ 12 сылга 33 киһиттэн иккис миэстэлэрдээх. 11 сылга Азия чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын 12 сыллаах 49 киһиттэн чөмпүйүөнэ, Бычырдаан бирииһин кыайыылааҕа. Сэмэн Тимофеев Бүлүүгэ Баһылай Румянцев бирииһин эт-тоҥ килэҕэ диэри абсолютнай чөмпүйүөнэ. Кыайыыны кистэ Азия континенын чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ көтөллөө чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү улууһа. Аҥырылларга Сэмэн Терентьев Мэҥэ-Хаҥалас уонна Чурапчыттан Россия Сахалин спордун маастара Айаал Анисимов ыҥырыллаллар. Сэмэн Атласов бэргииргэ ынньанар, бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ 65 килэлээх эр дьоннор Андрей Сапронов, Родион Докторов. Апсыаны кыайда күөх муннуктан А көбүөргэ Леонид Масловцов Уус Алдан улууһа. Ыҥырыллаллар Николай Дьяконов, Дьокуускайдааҕы кадетскай оскуола-интэринээт, Руслан Марков, Мэҥэ Хаҥалас, Петр Егоров, Богдан Забара бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда Ньургун Терентьев Чурапчытааҕы физкультурнай институт Манчаары призера Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кубок 15 уон сыллаах хаһаайына. Мичил Попов Уус-Майа, Бүөтүр Васильев Горнайга ыҥырыллаллар, Алексей Дьяконов, Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Сэмэн Терентьев Хаҥалас бу көбүөр кыһыл муннук уонна Чурапчыттан Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, Россия айыл спордун маастара, Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кубок хаһаайына буола сылдьыбыт Айаал Анисимов. Айаал Анисимов ис дьыала миниистирин 13 сыллаах түһүлгэтигэр 118 киһиттэн боруонса мэдээли ыла сылдьыбыта. Федерация кубогын хаһаайына, Хотоҕой бирииһин чемпиона, призера. Аа көбөргө Дьокуускайдааҕы детскай оскуола интэринээтигэр Николай Дьяконов уонна Миронов Аластан Руслан Марков сылдьаллар. Петр Егоров, Богдан Запара бэлэмнэнэллэр. Сурук суруйбутум дии. Мунньахха ыҥырыы дии диибин анньысыбакка. Канадада дуо? Ол топтода бесис кунда да? Алексей Дьяконов Кэбээйи, Александр Винокуров Эдигээн кыайаллар, тахсаллар. Ол кэмҥэ бу көбөргө кыайыыны тистэ Россия спортун маастара Айаал Анисимов Чурапчытааҕы баһаарынай охрана байыһа Семен Атласов бэрт көһүннэҕинэ Аҥарыллаллара 65 киһи аһыллахтарга бу көбүөргэ Андрей Шапронов Дьокуускайдааҕы дьыала министиэристибэтэ Родион Докторов Чурапчылаах баһаарынай охрана Яков Семенов Көстөкүүн Герасимов бэлэмнэнэллэр. Отлично было. Хайбыты, тугунабыт. Хапсыһыыны аакымарга күөх муннуктаны Руслан Марков Михайловскайдан Абыраллаллар Дьокуускайга эпиэт кэллиэстэн Кэбээйи мукучутун тустууга оскуолатын Акайын спортун маастара Акайын 14 сыллаах сеттон киилэҕэ эттон аҕыс киһиттэн буолан призера Петр Уйгунов ылырыллар уонна Аллайыха улууһуттан Герой куорат Москваҕа устудьуоннуур Богдан Забаров. Михаил Сидоров, Владимир Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Кэбээйи мукчутуттан успуорт маастара, республика боруонса призера Петр Иванов уонна Москва студена Аллайыаха бөҕөһө Богдан Забаров. Ол кэмҥэ бу көбөргө тапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Андрей Сопрунов, Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ. Яков Семенов Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтин Көстөкүүн Герасимов Чурапчытааҕы баһаарынай хараана ыҥырыллаллар. Владислав Андреев, Алексей Данилов бэлэмнэнэллэр. Очко ахсааныгар туһалаах туһалыыр. Бу кэмэргэ 65 киилэлээх кэмитиэт бөҕөстөрүгэр кыайыы тистэ Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Дьаакап Семенов. Аҕырылалар Владислав Андреев Амма, Алексей Данилов Дьокуускай, Артем Дьөгүөрэп, Семен Назаров бэлэмнэнэллэр. Алексей Данилов Дьокуускай ыксаллаах быһыы-майгы кэмитиэт үлэһитэ буолтаххын иһэр. Ол кэмҥэ Үс төрүт кыайын истэ Кыһыл муннуктан Кэбээйи бөҕөһө Алексей Дьяконов 65 килийаһын. Аҕырыллаллар быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера Гаврил Илларионов Үөһэ Бүлүү уонна Павел Гуляев Дьокуускайдааҕы индустриально-педагогическай кэллиэс. Бэркиргэ Абыйтан Гаврил Лебедев сынньанар. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар гражданскайдара Михаил Макаров, Сергей Хастаев. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайан түстэ Кыһыл муннуктан Владислав Андреев Амма баһаарга хараратан байыһа. Артем Дьөгүөрэп Таатта, Семен Назаров Мэҥэ ылаллар, Дмитрий Степанов, Дмитрий Шамаев бэлэмнэнэллэр. Аа көмөргө күөх муннуктар тустар маастар Петр Егоров Кэбээйи Кучатон хапсаҕайга оскуола тэрийээччитэ Чурапчыга чочулла сылдьан Саха Республикатын 14 сыллаах чемпионатыгар сектор килийааһыннаахтарга 78 бөҕөстөн аатырбыт бөҕөстөр Александр Контоев, Павел Стручков көннөрүттэн боруонса мэтээллээх. Хапсыыры кыайда Герой куорат Москваҕа устудьуоннуу сылдьар Аллайыаха бөҕөһө Богдан Забаров уонна икки эргииргэ инниттэн икки кыайыылаах түөрт очколаах ыйааһын лиидэрдэригэр холбосто. Аҕыраллардан Михаил Сидоров Горнай уонна Россия Хагалин спордун маастара Владимир Афанасьев Чурапчы, Петр Ефимов, Симин Власов бэлэмнэнэллэр. Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы боруонса призера Гаврил Илларионов үөһэ бөлөкөйдө. Аҥарыллаллары үс көбүөргэ тахтарыллай ветераннар алтон кирийаһыннара. Гражданскайдар алталар, кыайбыт кыһыл көмүс медали былдьаһыа. Иккис миэстэни ылбыт бөҕөс тута турнир үрүҥ боруонса медалин кэтиэҕэ. Аҥарыллаллар Сахайын успуордун маастара Михаил Макаров Өлүөхүмэ, Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Монастырев, Александр Корякин. Хапсыһыны кыайда Россия Хабаровскатын маастара Владимир Андросов турнирын 16 абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайыны уһаттаһыллаах аҕыһын бүттүүттэн өрүн көмүс призера, Юрий Васильев билигин өрүн көмүс призера, Манчаары сүүрбэһис патриотын боруонса призера Владимир Афанасьев Чурапчы. Аҕыраллар Петр Ефремов университет Силин Власов тыа хаһаайыстыбатын техникума Иван Черноградскай, Антуан Харлампьев бэлэмнэнэллэр. Аркадий. Хапсыһыыны кыһыл муннуктаны Өлүөхүмэттэн Саха Республикатын спордун маастара, өр кэмҥэ Токо оскуолатын дириэктэрэ буолан Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Михаил Макаров. Аҥарылларбар Чурапчы сылланын профессор Башарин аатынан оскуола физкультура учуутала, Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Монастырев Чурапчы уонна Дьокуускай дьоһуннааҕа Александр Кэрякин киирэллэр, Василий Винокуров, Иван Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан киирбит Дмитрий Монастырев Россия армиятыттан Хотугу Кавказка бойобуой дьайыы ветерана, Саха Республикатын спордун маастара, республика призера, ис дьыала министрин түһүлгэтин призера. Тахсааччыта Дьокуускайтан Александр Корякин. Ол кэмҥэ бу көбөргө кыайын түстэ күөх муннуктан Мэхэ Сэмэн Наһаров. Аҕырыллаллар Дмитрий Степанов Үөһэ Бүлүү, Дмитрий Шамаев Мэҥэ Хаҥалас, Эрэл Никифоров, Петр Сопронов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Чурапчы сылаҥын физкультураҕа учуутала Дмитрий Монастырев. Алтон килэлээх ытыктабыллаах ветераннары. Аҥырыллаллар бу өһүлгэ саамай аҕам саастааҕа Өймөкөөнтө сылдьар 1905 сыллаах төрүөх өрөспүүбүлүкэ бэйэтин кэмигэр хапсаҕай көрүҥ көмүс призера, республика норуоттарын бастакы спортивнай оонньууларын Карпат быһыытыгар призера Баһылай Винокуров. Ол кэмҥэ А көбөргө кыайан тиистэ тыа хаһаайыстыбатын тиэхиньикумуттан Силин Власов А көбөргө ылыллаллар Саха Республикатын спордун маастара, республика көмүс призера Иван Черноградскай Уус Алдан, Антуан Харлампьев Амма, Сурен Аганесян, Баһылай Стручков бэлэмнэнэллэр. Василий Винокуров утары өр сыллаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэҕэ таҕыста күөх муннуктан Российскай Федерация, Украина Республикатын уонна Саха Республикатын спордун маастара Иван Друзьянов. Иван Друзьянов Киевтээҕи физкультурнай институтун сылдьан аан дойду уолаттарын эдэттэрин Европаҕа аан дойдуга түһүлгэлэрин кыттыылааҕа. Хапсаҕайга Манчаары Баһылай 2005 сыллаах 18 Патрианатын 33 киһиттэн боруонса призера, 2003 сылга республика норуоттарын үһүс патримонияларын боруонса призера, 2003-2004 сылларга Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына, бырааттыы аҕабыһыннар уонна Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнирдарын чөмпүйүөнэ Иван Друзьянов күөх муннук. Утарсааччыта биэһэн сэттэ сыллаах төрүөх Өймөкөөн бөҕөһө успуорт маастара бэйэтин кэмигэр өрөспүүбүлүкэ ветераннарын үрүҥ көмүс призера 96 сыллааҕы өрөспүүбүлүкэ норуотун бастакы спортивнай оонньууларыгар харабах таһыытыгар призер Василий Винокуров. Новосибирскайдааҕы физическай культура уонна спорт техникумун выпускнига. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ Хеттон кинилэр ветераннарын Николай Астрельдин, Айаал Павлов. Хапсыыны кыайда Россия, Украина, Саха Республикатын спортун маастара Манчаары уһанньыс патриотын боруонса призера Иван Друзьянов университет. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ 65 киһи аһыннаахтарга кыайан истэ Үөһээ Бүлүү баһаардаах хараанытын байыаһа Дмитрий Степанов. Аҥырыллаллар Эрэл Никифоров Мегахамас уонна Саха Республикатын спортун маастара Петр Сопронов Өлөөн улууһа Александр Захаров Ньургун Иванов бэлэмнэнэллэр. Үс кэмэргэ эт-тон килэлээх ветераннар гражданскайдара киирэллэр. Саха Республикатын спортун маастара Николай Астрельдин, Россия Саха Республикатын спортун маастара Айаал Павлов Хаҥалас уонна Чурапчы уолаттара киирэллэр. Прокопий Иванов, Виктор Черкашин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ күөх муннуктан кыайан итистэ Саха Республикатын спордун маастара, республика сүүрбэстэригэр эдэрдэрин чемпиона Петр Сопронов Өлөөннөөҕү баһаана хараана байыаһа. Аҥырыллаллар Александр Захаров ис дьыала министиэристибэтэ, Ньургун Иванов Саха спордун маастара ис дьыала министиэристибэтэ, Валентин Боякунов, Ньургун Иванов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан бу көбүөргэ таҕыста көҥүл тустууга Россия спордун маастара, хапсаҕайга Саха Республикатын 16 сыллаах 38 киһиттэн боруонса призера, Манчаары Баһылай 17 сыллаах 105 патриотын 55 киилэҕэ боруонса призера, Дьокуускай хамаандатыттан Кубок 10-16 сыллаах боруонса призера Александр Захаров. Ол кэмҥэ аат өлөбө кыайан түстэ кыһыл муннуктан Саха Республикатын спортун маастара, Саха Республикатын үрүҥ көмүс призера Иван Черноградскай Уус Алдан улууһа. Аҥырыллаллар суруйан Аганесян Өлүөхүмэ, Баһылай Стручков Дьокуускай, Василий Захаров, Алексей Ефимов бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан аа көбөргө таҕыста Бэрхэйээнтэн төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Тоҕус тустууга Россия хапсаҕайга Аҕа Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриарный чөмпүйүөнэ Гектор киилэҕэ диэри Саха Республикатын сибилиҥҥи абсолютнай чөмпүйүөнэ Баһылай Устричков Дьокуускай Инньэ гынан, муус устар үһүс төрдүс күннэригэр Ньурбаҕа ыытыллар республика чемпионатыгар диэри Берлигин А көбүөргэ күөх муннуктан кыайан таххыбыт Баһылай Стручков Саха сирин 70 киилэҕэ диэри абсолютнай чемпиона. Ыҥырыллаллар Василий Захаров, Дьокуускайдааҕы педколледж, Алексей Ефимов, Таатта, Юлиан Никитин, Айаан Петров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ис дьыала миниистирин түһүлгэтин чемпиона уонна призера, республика өрөбүл призера, республика эрдэрин чемпиона маастар Ньургун Уйгунов бу көбүөргэ күөх муннуктан тустар бөҕөс Ньурба бөҕөһө, Тоҕу тустуу маастара Манчаары боруонса призера Александр Захаровы кытта хапсыһар. Оттон бу көбүөргэ Николай Астерилкин өрөспүүбүлүкэ 2003 сыллаах Мэҥэ-Хаҥалас Төҥүлүтүгэр ыытыллыбыт түһүлгэтин чемпиона, Михаил Эвристов иһин чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын призера. Бу кэмҥэ А көбүөргэ кыайан истэ кыһыл муннуктан Василий Захаров Дьокуускайдааҕы педколледж. Юлиан Никитин Модун Айаан Петров Ньурба ыҥырыллаллар. Кыайыытистэ Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары спартакиадын икки төгүллээх чемпиона, Аха Республикатын төрт төгүллээх чемпиона, республикатын уонна үһүс спортивнай оонньуутун чемпиона Айаал Павлов Чурапчы. Ыҥырыллаллар Прокопий Иванов Сунтаар 2000 баһылыга Иннокентий Андреевич Халдеев республикатааҕы турнирын боруонса призера уонна Сахал Банаатын хапсаҕайдьыта республика чемпиона призера Иннокентий Халдеев билигин 5 төгүллээх чемпион спорт маастара Виктор Черкашин Көҥүл тустууга республика 1990 сыллаах үрүҥ көмүс призера Трудовые эрэгийиэн обществоттан Россия уопсастыбатын үрүҥ көмүс призера Иван Брызгалов, Кирилл Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Максим Колесов, Василий Афанасьев, Семен Атласов, Захар Санников, Айсен Павлов, Чэмэн Тимофеев, Айаал Лыткин, Илья Тимофеев уонна Николай Парников Кылаанына Худьуоҕа кэлэ кэлэн ыҥырабын. Максим Колесов, Василий Афанасьев, Семен Атласов, Захар Санников, Айсен Павлов, Сэмэн Тимофеев, Айаал Лыткин, Илья Тимофеев уонна Николай Парников кылаабына судьуйаҕа кэлэргитигэр ыҥырабыт. Ол кэмҥэ бу кэбэргэ кыайан истэ күөх муннуктан өрөспүүбүлүкэ призера ис дьыала министрин түһүлгэтин чемпиона призеру спорт маастара Ньургун Уйгунов ньурбат. Хаҥырыллаллар Валентин Моякунов Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга Хулуспа Ньургун Уйгунов Сунтаар баһаара хараҥата Владимир Макаров Максим Колесов бэлэмнэнэллэр. Максим Колесов ол кэмҥэ Аа көбөтө кыайан истэ күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Айаан Петров Аҕырҕалар Эрчим Ефимов Горнай, Дьулустаан Заровняев тыа хаһаайыстыбатын техникума, Алексей Эверстов, Владимир Юмшанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс кэбиэргэ хапсыһыыны кыайда. Кыһыл муннуктан тустубут Сунтаар күндээтиттэн төрүттээх 2 тыһыынча Иннокентий Андреевич Халдеев республика турнирын боруонса призера Прокопий Иванов. Ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Иван Брызгалов, Мэҥэ Кирилл Афанасьев Булуҥ, Яков Яковлев, Федот Алексеев бэлэмнэнэллэр. Эрчим Ефимов Горнай Дьулустаан Заровняев тыа хаһаайыстыбатын техникума А көбүөргэ, Валентин Моякунов Дьокуускай Ньургун Иванов Сунтаар Бу көбүөргэ уонна Прокопий Иванов Сунтаар Виктор Черкашин Уус Алдан үс көбүөргэ хапсыһыылары кэнниттэн 5 мүнүүтэлээх тохтобул биллэриллиэ. Максим Колесов и главный судья көрүҥүрабыт. Прокопий Иванов Виктор Черкашин хапсыһыылара кэнниттэн үс көбүөргэ тохтобул биллэриллэр. Иван Брызгалов, Кирилл Афанасьев тохтобул кэнниттэн тустуохпут. Хапсыһыыны Халдея билиһин боруонса призера Прокопий Иванов кыайда Сунтаар. Хабаров, ханна бардыгыт? Ким да киирбэт. Тохтобул диэбиппит. Хабаров таҕыстыбыт. Бу кэмэргэ кыайын кистэ кыһыл муннуктан Валентин Моякуров Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга майгыга улууспа. Инньэ гынан Валентин Моякуров икки эргии кэнниттэн икки кыайыланан түөрт очуколанан ыйааһын лиигэтигэр холбосто. А көбөргө кыайын истэ Горнайтан Эрчим Ефимов. Үөрүүлээх быһыылаах майгылаах тохтобул биллэриллэр үс көбүөрүнэн. Хапсыһыны кыайда Валентин Моякунов Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа. Күндү доҕоттор, Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт Олимпийскай 2001 сыллаах иккис турнирыгар Күн бүгүн 194 бөҕөс кэлэн кытта сылдьар. Бээһэ 104 бөҕөс кыттыбыта. Бу улахан тэрээһини Аҕа иһигэр нэһилиэнньэтэ олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буоларыгар үлэлиир-хамсыыр судаарыстыбаннай кэмитиэт председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков кэлэн олорон көрөн кэбиһин доҕоттор. Уонна бу судаарыстыбаннай кэмитиэт председателэ Дмитрий Николаевич Лепчиков бу түһүлгэ кыттыылаахтарыгар бэйэлэрин үлэлэригэр ситиһиилэрин уонна бары өттүнэн профессиональнай, спортивнай ситиһиилэрин, бэлэмнэрин иһин уонна бу улахан түһүлгэҕэ икки сыл устата тохтоло суох кыттан Саха төрөөбүт оонньуута хапсаҕай сайдыытыгар бэйэлэрин кылаастарын киллэрэ сылдьар судаарыстыбаннай кэмитиэт үлэһиттэригэр махтал суруктары туттартыырын көҥүллээх. Инньэ гынан бастакыннан пьедестал үрдүкү үктэлигэр Ыҥырыллар. Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара Максим Афанасьевич Колесов бу түһүлгэ кыттыылааҕа, бастакы бииргэ кыайыылаах. Кини Судаарыстыбаннай кэмитиэт махтал суругунан наҕараадаланар, ону кэмитиэт председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков туттарар. Ыҥырыллары Ньурба Ньургуна Василий Анатольевич Афанасьев Саха Республикатын спортун маастара, Саха Республикатын 2003, 2009 сыллардаах Аан Дархана Манчаары Баһылыс матырыйаалынан икки төгүллээх призера. Инньэ гынан Дмитрий Николаевич Лепчиков илии баттааһыннаах Судаарыстыбаннай комитет махтал суругунан наҕараадаланар. Аҕыйахтар саха нефтебазатыны промышленнай куттал суох буолуутугар сүрүннүүр инженерэ Семен Семенович Атласов. Семен Семенович Атласов сүрүннүүр инженер туох баары саха нефтебазата үтүө буоларын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар киһиэхэ судаарыстыбаннай комитет махтал суруга. Аҕыйахтар Захар Петрович Санников Аллараа Бэстээхтээҕи нефтебаза мастарыһа Захар Петрович Санников. Айсен Николаевич Павлов Саха нефтегаз ылбыт Баатаҕай нефтегаз атыны суоппара Айсен Николаевич Павлов Баатаҕайдааҕы нефтебаза суоппара Ыҥырыллар Үөһээ Бүлүүттэн саха алтыппакап саҕатыта Саха Республикатын спордун маастара, Азия континенын чемпиона, республика кытыылаах чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Семен Сергеевич Тимофеев. Ыҥырыллар Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона уонна призера Айаал Уйбанович Лыткин, Мэҥэ Хаҥаластааҕы баһаардаах хараана байыһа. Ыҥырыллар Сахаабыт бу хапсаҕайдьата Манчаары Араспатыгааҕы чемпиона да призера, республика төрт призера Илья Анатольевич Тимофеев Хаҥалас улууһугар эттэмиэлэрдээх караулун начальнига. Ыҥырыллары Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Араспатыгааҕы төгүллээх призера, республика бэс төгүллээх чемпиона төгүллээх призера Николай Алексеевич Панников, подполковник. Инньэ гынан Хахайрыннар нэһилиэнньэтэ олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буоларын туһугар үлэлии-хамсыы сылдьар судаарыстыбаннай комитет председателэ Дмитрий Николаевич Лепчиков илии баттааһына махтал суруктара туох баар уолаттар личнэй дьыалаларыгар киирэр. Инньэ гынан бараҥҥыт кадр отделын начальнига маны көрдөрөҥҥүт үлэ киниискэтигэр толору суруктараҕыт. Эҕэрдэ буолуохтуону бу махтал суруктарынан наҕаралламмыт бөҕөстөрбүтүгэр. Инньэ диэн баран биир чааска диэри күрэхтэһиилэр тохтолоһуох салгыы ыытыллаллар. Аат ыҥырыллаллар 75 килэлээхтэргэ бэрт хайаан бэрдэ Саха Республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ көмүс призера Иннокентий Халдеев, Дьокуускай куорат, Эҥсиэли хапсаҕайын чемпиона Алексей Эверестов уонна тыа хаһаайыстыбатын университетыттан эмиэ дьааҥыттан төрүттээх Владимир Юмшанов, бэлэмнэнэллэр Василий Новгородов, Уйбаан Хаамынов. Бу кэмэргэ ылыллаллар Владимир Макаров, Саха нефтегаз эппиэттээх үлэһитэ уонна сэмэлигин аҕай судаарыстыбаннай кэмитиэт махтал суругун туппут Саха Республикатын спордун маастара Максим Колесов, Леонид Зыков, Иван Лопатырев бэлэмнэнэллэр. Үс кэлин ыҥырыллаллар 70 килэлээх ытыктабыллаах ветераннарын Уйбаан Барыздаалап, Мэҥэ Хаҥалас, Саха Республикатын спордун маастара уонна Булуҥ сириттэн төрүттээх Дьокуускай куорат икки төгүллээх чемпиона Кирилл Афанасьев, Яков Яковлев, Петр Алексеев бэлэмнэнэллэр. Көрө дьонун. Хапсыыны кыайда. 12 кыайаланан түөрт очколанан ыйааһы лидердэрэ холбостор. Эмилинаҕай судаарыстыбаннай комитет махталын топпут Аха Республикатын спордун маастара Михаил Эвристопилин призера, Хаҥалас хапсаҕайын призера Михаил Балабыров республикатааҕы турнирын чемпиона Максим Колесов. Ыҥырыллаллар Леонид Зыков Хаҥалас, Иван Лопатырев успуорт маастара Үөһэ Бүлүү. Уйбаан Эверстов Владимир Паишев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аатабыырга хапсыһыыны кыайда кыһыл муннуктан успуорт маастара, өрөспүүбүлүкэ үрүҥ көмүс призера Алексей Эверстов Верхоянскай. Бу көбүөргэ аатырыыга киирдилэр кыһыл муннуктан көҥүл тустуук Россия спордун маастара Василий Новгородов Нам улууһа уонна Кэбээйи Мукучутун Сапсаҕайга оскуолатын килээччитэ Уйбаан Хаамынап, Юрий Горохов, Геннадий Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Леонид Зыков Хаҥалас Баҕанаҕараантан байыһа бу көбүөргэ. Отонно кыайыгын истэн кыһыл муннуктан Российскай Федерация омук тустуук спортун маастара Эҥсиэли хочотуттан Нам бөҕөһө Баһылай Новгородов. Аҥырылларга Юрий Горохов Дьааҥы уонна Саха Республикатын спордун маастара Аҕайран Уоһаллаах Эттон килэҕэ диэри олох биир киһитэ абсолютнай чемпиона, ис дьыала министрин түөлбэтин 138 киһитин чемпиона Геннадий Прокопьев Жатай, Николай Павлов, Юрий Сивцев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бэрт түргэн кыайын тистэ Саха спортун маастара, республика призера Иван Лопатырев үөһэ Аҥырылланнар бу көбүөргэ Уйбаан Эристэ, Нам, Владимир Паишев, Дьокуускай, Геннадий Сергеев, Саргылаан Бөтүүнэп бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аатырыыга кыайан үстүү түстэ. Саха Республикатын успуордун маастара Манчаары Баһылай маҕаһыынан атынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас улууһуттан Иван Брызгалов. Иван Брызгалов успуорт маастара буолан баран бастакы улахан кыайыыта. Ыҥырыллаллар Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир эр дьоннорго үрүҥ көмүс призера Яков Яковлев Горнайтан тардыылаах университет бөҕөһө уонна Уус Алдан Томолоттон Федор Алексеев, Василий Оконешников, Сергей Слепцов бэлэмнэнэллэр. Түмүкпүөр көһүннэ Самсун диэн, Самсун диэн инньэ гынан ким мүтүктээх талааны ходьуйа кэлэн ылыаххытын сөп. Ол кэмҥэ аатырарга кыайбыт истэ күөх муннуктаны республика абсолютнай чемпиона, ис дьыала министрин чемпиона, спорт маастара Геннадий Прокопьев Жатай. Николай Павлов тыа хаһаайыстыбатын университета Юрий Сивцев орто халыма ыҥырыллаллар Алексей Уваровскай истипиэн ыстаарыстын бэлэмнэнэллэр. Аҕырылларга бу көбүөргэ Геннадий Сергеев Уус Алдан уонна Сахай успуордун маастара Саргылаан Бөдүөнэп таҕыста. Иккиэн баһаарына хараана байыастара Чаҕыл Данилов Уус Алдан бэрдииргэ айаннанар, бэлэмнэнэллэр 45 килэлээхтэр бу көбүөргэ Семен Атласов, Баһылай Мэхээлэп. Яков Яковлев университет Хаҥалас хапсаҕайын эр дьоннорго үрүҥ көмүс призера 62 киилэҕэ уонна Уус Алдан Тумулуттан Федор Алексеев кыайыыны түстэ Федор Алексеев Аҕырыллаллар Баһылай Оконешников Уус Алдан уонна Советскай Союз Сахайын спортун маастара Сергей Слепцов үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр 57 киилэҕэ Платон Эверстер, Петр Жогузов. Ол кэмҥэ аакырыга кыайын тиистэ күөх муннуктан орто халыҥ бөҕөһө Юрий Сивцев. Аакырыга атах оонньуутугар Саха Республикатын спордун маастара Саха многоборьетыгар тутум эргииргэ аҕыһын эрэкэрдисмена Алексей Уваровскай уонна тыа хаһаайыстыбатын университетыттан испирдиэн ыстаарыстыы Святослав Константинов, Егор Захаров бэлэмнэнэллэр. Василий Оконешников Дьокуускай куорат сүүмэрдэмэ хамаандаттан кубок үрүҥ көмүс призера. Маастар нуорматын толорон бара сылдьар докумуонун эрэһиимигэр укталик. Уонна саха аатырбыт бөҕөһө Манчаары Баһылай Спартакиадатын Бүлүүтээҕи түһүлгэтин чемпиона, икки төгүллээх призера, өрөспүүбүлүкэ чемпиона, түөрт төгүллээх призера, Баһылай Мээсэп республика турнирын обус соҕотоҕун 15 төгүллээх чемпиона Сергей Слепцов 1906 сыллаах төрүөх. Кыайыы түстэ Манчаары Баһылай 19 патриархын үрүҥ көмүс призера, өрөспүүбүлүкэ үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, успуорт маастара Саргылан Бөтүүнэ. Чаҕылынат Данилов Бэрдигэһиннэнна. Аҥырыларга 75 килэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө Семен Атласов, Саханефтегаз уонна Василий Михайлов Сунтаар баһаана хараҥыта Вадим Петров, Альберт Багадаев бэлэмнэнэллэр. Бу, бу көбүөргэ эттон 5 килэлээхтэргэ үһүс эргиир бара турар. Ол кэмҥэ аакырыга кыайан истэ күөх муннуктан устубут тыа хаһаайыстыбатын университетын бөҕөһө Испирдиэн Старостин. Аҕырыллаллар Святослав Константинов Анаабыр уонна Егор Захаров Таатта, Рустам Прокопьев, Уйгун Дьячков бэлэмнэнэллэр. Святослав Константинов Анаабыр күөх муннуктан тахсыбыт Таатта уола Егор Захаровы көрөн кэбиһин аатырыырга кини 2019 сылга Саха Республикатын сэттэ киилэҕэ 98 киһиттэн боруонса призера. Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриардан ыччаттарга хеттон килэ чемпиона. Аммаҕы тыллыбыт өрөспүүбүлүкэ ырыатын сэттис патриотунан хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Егор Захаров аат-ырыатга көх-мөлбөк. Инньэ гынан өрөспүүбүлүкэҕэ тоҕуһан аҕыс киһиттэн үһүстээх Манчаары чемпиона өрөспүүбүлүкэ ырыатын сэттис патриотунан хапсаҕайга абсолютная Егор Захаров көх-мөлбөккө тустары. Степан, Ол кэмҥэ бу көбүөргэ күөх муннуктан Баһылай Михайлов Сунтаар кыайда. Аҥырыллаллар Вадим Петров Дьокуускай, Альберт Бакадаев Томпо, Петр Сивцев, Давыд Колесов бэлэмнэнэллэр. Самсун диэн төлөпүөн иһитэрбит киһи кэлэн ылыан сөп. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Василий Оконешников 40 киилэлээх ытыктабыллаах ветеран. Аҥырыллаллар 57 киилэлээх кэмитиэт үлэһиттэрэ ыскабыарга Былатыан Эбиристэр, Дьааҥы Нефтекаһа, Петр Жегусов Чурапчы Маһаана Хараната, Ыстапаан Ыстапаанап, Климентий Аммосов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда икки көмөрүнэн күөх муннуктан тустубут уолаттар Альберт Багадаев уонна Бүөтүр Жукусов. Бу көмөргө ылыллаллар маастардар Петр Сивцев Нам, Давыд Колесов Таатта, Андрей Сивцев, Вячеслав Федоров бэлэмнэнэллэр. Үс көмөргө Степан Степанов Үөһэ Бүлүү, Климентий Аммосов Таатта ылыллаллар. Ол кэннэ кыайын истэ күөх муннуктан Егор Захаров. Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Уйгут Дешков Чурапчы ыҥырыллалларын Артем Алексеев, Анатолий Никитин бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда Саха Республикатын 19 сыллаах түһүлгэтин боруонса призера, Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Таатта баһаарга хараанатын баһыйа. Ыҥырыллаллар 2003 сыллааҕы бастакы турниры хаамай геройдара. Ол түһүлгэ чемпиона Россия спордун маастара Андрей Сивцев 65 кило чемпиона отут киһиттэн уонна нобочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт. Отут киһиттэн үһүстээбит спорт маастара республика 5 килоҕа 15 сыллаах чемпиона Вячеслав Федоров. Биир ыйааһын үөһэ тахханнар 75 кило киирсэллэр. Хапсыыны кыайды Степан Степанов үөһэ Бүлүү. Аҕырыллаллар Юрий Петухов. Былырыыҥҥы 57 киилэҕэ 15 киһитэ чемпион уонна спорт маастара, республика чемпиона призера бүгүн махтал суругулбут Айааллы эмиэ хаҥалас. Егор Слепцов, Андрей Копорин бэлэмнэнэллэр. Ол кэнниттэн биир аҥаар чааска диэри тохтобул буолуоҕа. 65 килэлээх эр дьоннор гражданскайдарыгар үһүс эргиир үс көбүөргэ эбиэт кэнниттэн биир аҥаар чаастан ыытыллыаҕа. Юрий Петухов былырыын бастакы турнирга 57 киилэҕэ 15 киһиттэн бастаабыта. Өрөспүүбүлүкэ кэттэрин 12 сыллаах 16 киһиттэн боруонса призера, Чакыр таас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Баһыларын Мэнсэр республикатааҕы турнирын үрүҥ көмүс призера Юрий Петухов. Утарсааччыта спорт маастара республика чемпиона призера Айаал Лыткин Мэҥэ Хаҥалас Андрей Сивцев республика 19 сыллаах 99 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Эҥсиэлэ хапсаҕайын уоһаттаһыллаах 39 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, былырыыҥҥы турнир 30 киһиттэн 60 килэҕэ 65 килэҕэ чемпиона. Вячеслав Федоров былырыыҥҥы турнир 30 киһиттэн боруонса призера, республика 55 килэҕэ 15 сыллаах сүүрбэ киһиттэн чемпиона, бырааттын аҕабыһыннарга 68 киһиттэн боруонса медаллаах, Хаҥалас хапсаҕайыгар 15 сыллаах 36 киһиттэн чемпион, 14 сылга 41 киһиттэн боруонса призер. Роман Цыпандин 17 сыллаах 21 киһиттэн чемпиона, 14 сыллаах 19, 19 сыллаах 27 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера, Халдея бириһин 14 сыллаах боруонса призера, 15 сыллаах Халдея бириһигэр 4 тон киһиттэн чемпион маастар Вячеслав Федоров күөх муннук. Күөх муннуктан Айаал Лыткин успуорт маастара билигин аҕай махтал сургутукпут республика чемпиона кыайда. Аҥырыллаллар үс көбүөргэ бүтэһик баараллан Егор Слепцов Хаҥалас, Андрей Кокорин Уус Майа бэргииргэ Һунтаартан Альба Тушратов сынньанар. Ол кэнниттэн биир аҥаар чааска диэри тохтобул буолуоҕа. Бу көбүөргэ эр А көбүөргэ Рустам Прокопьев үөһэ Бүлүү Уйгун Дешков Чурапчытаабыс көтүнэн институт хапсыһыылар бара турар. Хапсыһыны кыайда спорт маастара Рустам Прокопьев үөһэ Бүлүү. Ыҥырыллаллар Артем Алексеев устудьуоннар түмсүүлэрэ Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас, Алексей Луков, Дмитрий Устинскай бэлэмнэнэллэр. Ол кэнниттэн биир аҥаарга диэри тохтобул буолуоҕа. Андрей Сивцев Россия спортун маастара кыайда. Бука берді. Хапсыыны кыайда күөх муннуктана Андрей Кокорин Уус Майа баһаана харанатын кайыһа. Аатым эргэ Артем Алексеев, Саха Республикатын студеннарын түмсүүтэ уонна Михайловтан Анатолий Никитин дии саайдаллар. Ол кэнниттэн эбиэккэ диэри бүтэһик хапсыы Алексей Амуков, Дмитрий Ушницкай кытыларыгар буолуоҕа. Артем Алексеев устудьуоннар түмсүүлэрэ Анатолий Никитин Михайлов иккис эргииргэ быһаттыан биэс киилэҕэ түөрт киһи тустарыгар эбиэккэ диэри бүтэһик паара иннинээҕи хапсыһыы. Алексей Амуков Сунтаар уонна Хахайын спордун маастара Дмитрий Ушницкай Бүлүү бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кайда күөх муннуктан Манчаары Баһылай маҕанатынан көтүппүт Мэҥэ улууһуттан Анатолий Никитин Эттон Бескилияһын. Бүтэһик паарынтан ыҥырыллаллар Алексей Луков Сунтаар уонна Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, Бүлүү куоратын абсолютнай чемпиона Миирнэй куорат бастакы маастара Алексей Никит Аркадий Никифоров билиһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Үүт-баһыл ахсынньытыгар Алроса бастакы кубогын Ньурбатааҕы түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай. Аҕыйах хонуктааҕыта Модоҥҥа ыытыллыбыт Иннокентий Андреевич Халдеев төрөөбүтэ 80 сылларынан түһүлгэ Эттон килэҕэ, Эттон бэс килэҕэ диэри чемпиона. Хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын маастара, Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, Бүлүү куоратын абсолютнай чемпиона, Аркадий Никифоров билиһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Биир аҥаар чааска диэри тохтобул биллэрэллэр. Билигин сааланы дезинфекциялыаһын буолуоҕа, инньэ гынан бука бары сааланы босхолуубут. Браво, браво. Хас киһи хаалбытай? Эттэ баара баар. Түөрт баара тустубут. Иккили куруктарын бүттүлэр да? Анныга бүппэтэ. Онно хас киилээх? Гражданскайдар. Оны көрөдө. Киһини хостугар да. Биир биир киһи Киһилээх да дон. Киһилээх этэ. Хостообуккут. Хоста. Мин таһаарыам. Дьэ бу киһи киирэн баран таһаарбыта буолла. Бу разведка киирбитэ. Онно киһи бу да дьэ мына эргэ баран таһааран көрдөрүө. Көрдөрбөтүлэр. Көрдөрүө. Көрдөрбөтүлэр. Аа көрдөрбөтүлэр. Тон наһаа хайааттар Куһам туаню туруу бохосон тахан туохка Аҕыс паараны таһаарар. Аҕыс паараны Алта турар. Бэтэрээннэр буолуп Билигин киирит, хайа бар. Паровоза блин. Дубль два. Точно кини буолуо. Оччо кини киирэн барар. Господа судьи! Микрофон бар. Судьи! По рабочим местам! Уордьан иҥин. Уордьан иҥин. Уордьан иҥин берем. Andrea, Andrea, Andrea. Аакаберга биэһэн сэттикил ыйааһыннаахтарга Таатта улууһун Уус Таатта Николай Денисович Нестероев аатынан орто оскуолатын тренер, преподавателэ, Россия спордун маастара Христофор Потапов хапсыһар. 2012 сыллаахы Азия оҕолоро бэһис спортивнай оонньууларга Москва уобалаһыттан кэлэн хапсаҕайга чөмпүйүөн, көҥүл тустууга боруонса призер буолбута. Москваҕа үөрэнэ сылдьан Москва куорат уолаттарын, эдэрдэрин, улахан дьонун алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, Дагестаҥҥа Алелия бирииһигэр норуотун кыннаат турнир үрүҥ көмүс призера, Россия уолаттарын үрүҥ көмүс, Россия эдэрдэрин боруонса призера Христофор Потапов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера, ытассааччыта Нам улууһуттан Алексей Парников. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыһыл муннуктан икки тустуу маастара Росгвардия Краповый берет хаһаайына Рустам Машарипов кыһыл муннук уонна Дьокуускай УФСИН байыаһа Павел Сидоров. Үс көбүөргэ Гаврил Лебедев уонна Роман Цыпандин республикатааҕы турнирын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, бырааттыы Наҕылһына бириистэрин призера Кэскил Маайысов бүгүн хапсыһа дьаллар. Краповый берет Рустам Васильев ис дьыала миниистирин 12, 15 сыллардаах абсолютнай чөмпүйүөнэ, ыйааһыныгар 12 уоһаттан сыллардаах чөмпүйүөнэ уонна 14 сылга 118 киһи 128 киһиттэн боруонса мэдээл, 15 сылга 104 киһиттэн боруонса мэдээл кавалера Рустам Машарипов. Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгэ. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнирга биэһэн сэттэ киилэҕэ 26 киһиттэн боруонса мэдээли көппүт Христофор Потапов А көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Роман Дмитриев норуотун кырнаа турнирын боруонса призера Пермҥэ Россия уолаттарын боруонса призера, Смоленскайга Россия титтэрин призера. Кыайыыны ситистэ Краповый берет Россия Саха Республикатын спордун маастара Манчаары көтөҕүлээх призера Рустам Машарипов Росгвардия. Аҕырылалла Дмитрий Эспиэх Хаҥалас, Ыстапаан Макаров Чурапчы, иккиэн баһаарынай хараана байыастара Иван Болтунов, Максим Иннокентьев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан спорт маастара Хаҥалас Баһаана Хараанатан баһаайын байыаһа Дмитрий Снег өрөспүүбүлүкэ 19 сыллаах чемпионатыгар сэттэ түгэҕэ 98 кииртэн иккис миэстэлээх бырааттыы наҕылына бириистэрин Уоһэттэ сыллаах 18, 18 сыллаах алта уоһэттэ киһитэ бүгүн көмүс призера, 18 сыллаах сүүрбэлии киһитэ абсолютнай чемпиона. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайан тистэ, кыһыл муннуктан Гаврил Лебедев абый улууһа. Аҥырыллаллар ааспыт нэдиэлэҕэ Иннокентий Андреевич Алгеев республикатааҕы турнирыгар эр дьоннорго 60 киһиттэн иккис миэстэни ылбыт Кэбээйи Мукучутун онус кылааһын үөрэнээччитэ Айсен Поскачин 2019 сылга Саха Республикатын үөрэнээччилэрин биэрбэй үөрэхтээх хапсаҕайдьыта, утарсааччыта Филипп Степанов тыа хаһаайыстыбатын университета. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайан истэ күөх муннуктан Нам бөҕөһө Алексей Парников 57 килэ ыйааһын. Аҕырыллаҕа Юрий Ефимов, Уус Алдан, Михаил Степанов, Горнай, Алексей Адъютантов, Данил Васильев бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Эспек Томпоҕо Юрий Васильев бирииһигэр ыйааһыныгар 120 киһиттэн чемпионнаан баран 24 киһиттэн абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыта. Бырааттыы алыһынарга 18 18 сылга 67 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призер уонна 18 сылга 21 киһиттэн абсолютно чемпион Дмитрий Эспек. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайыыны түстэ кыһыл муннуктан Айсен Поскачин Кэбээйи Мукучутун онус кылааһын үөрэнээччитэ, өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрин биэрэбэй нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта Андрей Кузнецов Горнай, Валерий Федотов Хаҥалас ыҥырылаллар, Марсен Собакин, Дьулустаан Пахомов бэлэмнэнэллэр. Андрей Кузнецов Горнай, Валерий Федотов Хаҥалас үс көбүөргэ гыныллыбыт 65 килэлээх эр дьоннор гражданскайдара. 65 киилэ. Бу ыйааһыҥҥа барыта 61 тоҕус, 65 киилэҕэ 36 гражданскай уонна кэмитиэт бөҕөһө 25-тэ. Андрей Кузнецов Горнай, Валерий Федотов Хаҥалас ыҥырыллыбыт. Бэлэмнэнэллэр Марсен Собакин, Дьулустан Пахомов. Андрей Кузнецов Горнайы ыҥырыллар 65 киилэ үс көбүөргэ кыһыл муннуктан. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Саха Республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ үрүҥ көмүс призера, бырааттыы аҕабыыһыннар уонна Юрий Васильев бириистэрин абсолютнай чемпиона Дмитрий Эспек. Аҕырыллаллар Иван Болтунов Дьокуускай, Максим Иннокентьев Дьокуускай иккиэн ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа байыастара Альберт Васильев, Ньургун Степанов бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан киирбит бу көбүөргэ Максим Иннокентьев былырыыҥҥы бастакы турнир 75 киилэҕэ биэс биир киһиттэн чөмпүйүөнэ. Утарсааччыта кэлбэтэҕинэн Валерий Федотов Хаҥалас быһа кыайан иһитистэ. Аҥырыллаллар Марсен Собакин Дьокуускайдаах кэллиэс уонна ис дьыала министрин түһүлгэтигэр 68 киһиттэн иккис миэстэлээх Дьулустан Сахаров Горнай ыҥырыллаллар. Манчаары Ильинов, Данил Поскачин бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны ситистэ бу көбүөргэ Иван Болтунов Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа үлэһитэ. Альберт Васильев Горнай, Ньургун Степанов Таатта баһаарынай ханаалатын байыастара Альберт Корякин, Григорий Федотов бэлэмнэнэллэр. Аа көмөргө биэһэн сэттэ ыйааһыннаахтарга кыайыыны тистэ кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Юрий Ефимов. Алексей Адъютантов Хаҥалас, Данил Васильев Дьокуускайдааҕы индустриальнай педагогическай кэллиэс ыҥырыллаллар аа көмөргө Николай Сыромятников, Ыстапаан Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан таххан иһэри Алексей Адъютантов Хаҥалас бөҕөһө республика эдэрдэрин сүүрбэстэригэр хаастаахтарга Алексей Никифоров бирииһин 2 тыһыынча үүт боруонса призера. Универсиада үрүҥ көмүс призера. Тахсааччыта Данил Васильев Дьокуускайдааҕы индустриальнай-педагогическай колледж. Ол кэмҥэ ыскамыайка хапсыаны кыайда кыһыл муннуктан Ис дьыала миниистирин бүтэһик түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера Дьулустаан Пахомов Горнай улууһа. Кыайыыны дьиэстэ Алексей Адъютантов Хаҥалас хапсаҕайдьыта республика үһү эдэрдэрин призера. Николай Сыромятников Эдьигээн, Степан Уйгунов Бүлүүдээ диэн кэллиэсэ ыытыллаллар А-көмүөргэ Валерий Федоров, Гаврил Алексеев бэлэмнэнэллэр. Үс көмүөргэ таҕыстылар Манчаары Ильинов Эдьигээн, Данил Поскачин Дьокуускай, Максим Лазарев Бүлүйээн Уйгунов бэлэмнэнэллэр. Аал көмөргө бэлэмнэнэллэр Валерий Федоров, Гаврил Алексеев. Николай Сыромятников Эдьигээн Ыстапаан Уйгунов Бүлүүтээйи түөрт кэллиэс биэһэн сэттэ киилэҕэ А көбүргэ тустаһыйаллар. Бүгүн ыйааһыннарынан кыайыылаахтары быһааран баран, 75 килэҕэ диэри аат дарханаатын былдьаһыы буолуоҕа. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕо-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйары Судаарыстыбаннай кэмитиэт аат дархаҥҥа биэһэн тыһыынча холкуобайы туруорда. Ол кэмҥэ Аркадий Кыһыл муннуктан Манчаары Ильинов этигэн кыайда. Аҥырылалар Максим Лазарев Анаабыр уонна Саха Республикатын спортун маастара Вильям Уйгунов Үөһээ Бүлүү, Александр Уйгунов, Виталий Шадигин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда кыһыл муннуктан Горнай бөҕөһө Альберт Васильев. Аҕырыллаллары Альберт Корякин Дьокуускай, Григорий Федотов Уус Алдан баһаана хараалатын байыастара Юрий Кистофонтов, Сэмэн Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайа быйылгы түһүлгэ 65 килэҕэ 34 киһиттэн чемпиона Бүлүү Мэйигиттэн төрүттээх маастар Бүлүйээн Уйбанов. Аҕыраллар Александр Уйбанов, Уус Алдан Виталий Шадерин Уус Майа. Бэлэмнэнэллэр Сергей Васильев, Сергей Испирдиэнэп. Хапсыыны кыайда Бүлүүтээ биэт кэллиэс бөҕөһө Ыстаппаан Уйгунов биһанса тигилэ ыйааһын. Аҕырыллаллар Валерий Федоров Дьокуускайдаах биэт кэллиэс Гаврил Алексеев Уус Алдан Алексей Гаврильев Уйбаан Оконешников бэлэмнэнэллэр. Валерий Федоров Дьокуускайдаах биэртэллэс иккис кууруһа уонна Гаврил Алексеев Уус Алдан Валерий Федоров Дьокуускайга Модун спортивнай кулуупка үчүгэйдик эрчиллэн республика уолаттара элбэхтик тустубут кыайбыт боппут Күөх муннуктан Григорий Федотов Уус Алдан кыайда. Аҕырылала Юрий Ксенофонтов, Мегаханас Сэмэн Тимофеев Үөһэ Бүлүү, Дмитрий Петухов Сэмэн Терентьев бэлэмнэнэллэр. Юрий Ксенофонтов уонна күөх муннуктан былырыыҥҥы бастакы турнир 65 киилэҕэ 30 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Саха Республикатын 2009 сыллаах чемпионатын сүүрбэкки 14 сыллаах чемпионатын 103 киһиттэн икки төгүллээх чемпиона уонна Саха Республикатын уон сыллаах сүүрбэһэттэ 12 сыллаах 33 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера 11 сылга Азия континенын чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын 49 киһитин чөмпүйүөнэ, Бычырдаан бирииһин чөмпүйүөнэ Сэмэн Тимофеев күөх муннук. Аа көмөргө хапсыыны кыайда күөх муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Гаврил Алексеев. Аал көбүөргэ Кэбээйи мукучутун хапсаҕайга остуолатын иитиллээччитэ Алексей Гаврильев уонна Орто Халыматтан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Россия уолаттарын уонна аан дойду уолаттарын чемпионатын көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ Иван Оконешников киирэллэрин Тускул Атасыков, Владимир Николаев бэлэмнэнэллэр. Дэнигынан күөх муннуктан киирбит бөҕөһү Аа көмөргө көрөн кэбиһиҥ, Россия уолаттарын Дьокуускайга ыытыллыбыт түһүлгэтин кыайыылааҕа уонна Россия сүүмэрдэмэх хамаандатыгар киирэн аан дойду уолаттарын чөмпүйүөнэ Иван Оконешников Дьокуускай күөх муннук. Утарсааччыта Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын киирээччитэ Алексей Гаврильев. Инньэ гынан хапсаҕайдык уонна көҥүл тустуук киирсэллэр. Өс көбөргө хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Александр Иванов 65 киилэ ыйааһын. Өс көбөргө модуллаллар Ньурба Ньургуна Саха Республикатын спордун маастара тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Сергей Васильев уонна Анаабыр бөҕөһө Сергей Истирдиэнэп, Дьулустаан Тарабукин, Кирилл Васильев бэлэмнэнэллэр. Сергей Васильев тыа хаһаайыстыбатын университета Ньурба Чаппандата хапсаҕайга хахайын успуордун маастара Саһыллыллык ыскамыарка Ол кэмҥэ бу кэмҥэ кыайын истэ Сахал Палаатын хапсаҕайдьыта өрөспүүбүлүкэ икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх Үрүҥ көмүс призера, Индияҕа 11 сылга Азия континенын чемпиона Сэмэн Тимофеев былырыыҥҥы түһүлгэ 65 киилэҕэ 30 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Аҥарыллаллар Дмитрий Петухов спорт маастара Уус Алдан, Сэмэн Терентьев Мэҥэ Хаҥалас иккиэн баһаардаах хараана байыастара. Айаал Анисимов бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ Алтон килэлээх ветераннар Валентин Уйбунов, Илья Тимофеев. Хаһан оннуктан былырыыҥҥы түһүлгэ эттон бэс килэҕэ биэһэн биир киһиттэн үрүҥ көмүс призера Уоһэттаһарга Үөһэ Бүлүүгэ Манчаары Баһылай Үйбэһис Патриаратын боруонса призера Сергей Липу бирииһин үрүҥ көмүс призера Бучуттаан бирииһин боруонса призера Халдеев бэлиэтик көтөҕүллээх чөмпүйүөнэ уонна Биир төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера Дмитрий Петухов кыһыл муннук утарсааччыта Сэмэн Терентьев Мэҥэ иккиэн баһаарына хараана байыастара. Сэмэн Терентьев Чурапчыга Чакыр таас хапсаҕайа республикатааҕы турнир абсолютнайга иккис миэстэлээҕэ. Сэмэн Терентьев. Ол кэмҥэ А көмөтө хапсыһыны кыайдар Российскай Федерация уонна аан дойду уолаттарын чемпиона Иван Оконешников Орто Халыма Дьокуускай куорат. Аҕырылаллар тоҕус тустууга Российскай Федерация спордун маастара хапсаҕайга Михаил Мандыров республикатааҕы турнирын чемпиона Тускул Матасыков Анаабыр Манчаары Баһылай Спартакиадатын улахан дьоҥҥо кыттыылааҕа уонна Владимир Николаев Ньурба Айхал Слепцов Пантелеймон Николаев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көлөкө кыһын истэ күөх муннуктан Сэргэй Испирдиэнэп анаабыт. Аҕырылала Дьулустан Тарабукин Томпо Кирилл Васильев тыа хаһаайыстыбатын университета Николай Монастырев Дьулустан Федотов бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Владимир Николаев пиһан ситигилиэҕин. Аҥырылаллар айхал суох Дьааҥы Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү Григорий Максимов Ким Степанов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан айхал суох Дьааҥы Күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү Хомустааҕыттан төрүттээх Николай Пантелеймон Николаев киирдэ. Кубок Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан 14 сыллаах хаһаайына. Иннокентий Халдеев 19 сыллаах түһүлгэтин уоһэттэ киһиттэн чөмпүйүөнэ, Роман Цыпандин сүүрбэһэттэ киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Владимир Андросов билигин боруонса призера Пантелеймон Николаев. Ол кэмҥэ үс көмөлгө кыайыыны тистэ, кыһыл муннуктан Томпо кэскилиттэн кыайыыга дьулуурдаах Дьулустаан Тарабукин. Аҥарыларынан Николай Монастырев Чурапчы Бөҕө-Таҕай республикатааҕы турнирын призера уонна Чурапчыга чочулла сылдьар институт студена Дьулустаан Федотов, Демьян Васильев, Степан Соркомов бэлэмнэнэллэр. Халдеев бирииһин икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх призера, Манчаары сүүрбэһис патриотын боруонса призера, былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын успуордун маастара Дмитрий Петухов Уус Алдан бу көбүөргэ кыайда. Бэрт киргэ икки тустуу маастара Чурапчыттан Айаал Анисимов сынньанар. Аҕыраллары Алтон килэлээх комитет ытыктабыллаах ветераннара бу көбүөргэ Валентин Иванов Үөһээ Бүлүү уонна Саха Республикатын спордун маастара бүгүн түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыга Кэмитиэт махтал суругунан наҕараадаламмыт Илья Тимофеев Хаҥалас улууһа. Роман Захаров, Михаил Григорьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ кыһыл муннуктан кыайан түстэ Бөҕө Такайбыт республикатааҕы турнирын призера Николай Монастырев Чурапчы. Емельян Васильев Нам уонна Россия спордун маастара Европа эдэрдэрин боруонса призера тобук тустууга Николай Тарскай бирииһигэр республика улахан дьоҥҥо чемпионатын икки төгүллээх чемпиона Степан Соркомов кумахха тустууга республика 32 чемпиона уонна Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр хапсаҕай республикатааҕы ыһыаҕын чемпиона Степан Соркомов. Ол кэмҥэ Аал кэмэргэ кыайаны тистигэһэ Бүлүүттэни Халдеев билигин чемпиона Кубок хаһаайына буола сылдьыбыт Пантелеймон Николаев кыайда. Григорий Максимов Дьокуускайдаа Биэттэллэс, Ким Степанов Уус Алданы ыҥырыллаллар, Ньургу Химиэнэп, Николай Стручков бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Алтон кэлэлээх комитет бөҕөстөрө Үөһээ Бүлүүттэн Валентин Иванов, былырыыҥҥы түһүлгэ чөмпүйүөнэ уонна Хахайын спортун маастара Илья Тимофеев кыайыыны тистэ Кыһыл муннуктан Демьян Васильев Намылуоһа. Аҥырыллаллар Чурапчыга чочулла сылдьар Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Манчаары баһылыспытыгар призера, Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын икки төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев Кыһыл Муннук уонна Горнайтан Петр Васильев ыҥырыллалларын. Алексей Дьяконов, Гаврил Илларионов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ тустар бөҕөстөр иккиэн былырыыҥҥы бастакы турнир геройдара Валентин Иванов Үөһээ Бүлүү эт-түһэт таһымнаах төрүөх былырыын 60 килэлээхтэргэ чемпионнаабыта. Оттон Илья Тимофеев былырыын эр дьоннорго 15 киһиттэн бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта. Кини Манчаары Баһылай 19 патриотын чемпиона, 25 патриотын боруонса призера, республика Икки сыллаах үрүҥ көмүс, 13 үлэһиттэрин боруонса призера уонна Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, түөрт төгүллээх призера. Аркадий Никифоров бирииһигэр Һирбаһыллаах алмаастаах мииннэгэ диэн Илья Тимофеев эбэ чөмпүйүөн үрдүк аатын ылбыта. Роман Захаров, Михаил Григорьев бэлэмнэнэллэр. Бу бөлөххө түөттэр кыайбыт финалга тахтар, иккис буолбут иккис турнир боруонса медалын кэтиэҕэ. Валентин Иванов былырыын чемпион үрдүк аатын ылбыта. Өттүөттаһыллаах Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Илья Тимофеев 81 сыллаах төрүөх былырыын эр дьоннору кытта тийсэн 15 киһиттэн боруонса медали кэппитэ. Хапсыһыгайда Хаҥалас спордун маастара, Манчаары чемпиона призера, өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх призера Илья Тимофеев Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар Амматтан 49 сыллаах төрүөх былырыыҥҥы бастакы турнир боруонса призера Роман Захаров уонна Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Григорьев. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ күөх муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Киин Степанов биһансетта кириэҕэ. Аҕырылларга Ньургун Семенов, Нам, Николай Стручков, Дьааҥы, Алдан Сивцев, Александр Жирков бэлэмнэнэллэр. Дьабылырыыҥҥы түһүлгэ ытыктабыллаах Антон кинилэр ветераннарыгар боруонса мэдээли кэппит Амматтан Роман Захаров уонна Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Григорьев иккиэн баһаарынай хараана байыастара. Бэлэмнэнэллэр Бу көбүөргэ Гектор кинилээх бөҕөстөр Юрий Острельдин, Николай Парников. Хапсыгыны кыайда Чоһун муннуктан Манчаары баһылыстарыгар атын призера. Үөһээ Бүлүү хамаандатыгар кубок икки төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институт. Ол кэмҥэ аат өнөргө кыайан түстэ Амма ааттааҕа былырыыҥҥы бастакы турнир боруонса призера Роман Захаров. Бу кэмэргэ эн туох килэлээх ытыктабылай ветераннарыгар ылаллар. Юрий Астрейдин Хаҥалас, Николай Парников Нам иккиэн баһаарынай харана байыастара Академия спордун маастара Николай Парников, Евгений Дьячковскай, Алексей Кириллин бэлэмнэнэллэр. Юрий Астерельдин Кыһыл Муннук Хаҥалас уонна Эркээни хочотун бөҕөһүн утары киирдэ Эҥсиэли хочотуттан подполковник Николай Парников Хатайын спордун маастара Алтон аҕасыннаах төрүөх былырыыҥҥы түһүлгэ хеттон киилэҕэ чөмпүйүөнэ Манчаары баалыстатыйаатын призера республика Петр Ильич Алексеев бирииһигэр 2008, 12, 15 балахта сыллардаах түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ 2009, 10, 13, 14 уһэттэ сыллардаах 5 төгүллээх боруонса призера. Ол кэмҥэ аат ырыата түстэ Кыһыл муннуктан Ньургун Семенов намылыһа. Аҕалаларыгар Алтан Сивцев тыа хаһаайыстыбатын университета уонна Хагай спордун маастара Александр Жирков Өймөкө, Сулус Дьячковскай, Захар Винокуров бэлэмнэнэллэр. Володя! Ыҥырыллаллар Алексей Дьяконов Кэбээйи, Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ алтон кинилээх ветераннар гражданскайдара Михаил Макаров, Дмитрий Монастырев. Николай Парников инньэ Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев илиигэр түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, биэс төгүллээх боруонса призера, Бөҕө Таҕай бирииһин чөмпүйүөнэ призера, Халдеев бирииһин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, уонна үрүҥ көмүс боруонса призера. Ону таһынан кини республика турнирдарын элбэх төгүллээх кыайыылааҕа призера. Ол кэмҥэ бу күн аат ыларга кыайан истэ күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Александр Жирков, Савелий Колесников бирииһин чөмпүйүөнэ, Виктор Михайлов бирииһин көтөҕүллээх чөмпүйүөнэ. Аҕырымаҕа Сулус Дьячковскай тыа хаһаайыстыбатын университета уонна Нам улууһуттан төрүттээх маастар буолара биир эрэ баал хаала сылдьар университет физкультурнай бөҕөһө Захар Винокуров, Афанасий Степанов Бэлгиргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр А-көбүөргэ эн бэстибэлээхтэри Иван Семенов, Юлиан Сильвестров. Хапсыгыны кыайда, күөх муннуктан былырыыҥҥы бастакы турнир чемпиона, Хахайын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ түөрт төгүллээх чемпиона, биэс төгүллээх боруонса призера Николай Парников. Нам улууһа. Аҕалаллар Евгений Дьячковскай уонна Алексей Кириллин иккиэн Дьокуускай Ис дьыала министиэристибэтин бөҕөстөрө Рустам Захаров, Василий Корнилов бэлэмнэнэллэр. Ис дьыала министиэристибэтин сотрудниктарын хапсыһыыларыгар бу көбүөргэ кыайыыны тистэ Кыһыл муннуктан тустубут Евгений Дьячковскай, Дьокуускай куорат. Агрономнар Рустам Захаров, Дьокуускай Ис дьыала министиэристибэтин, Василий Корнилов, Дьокуускай куорат. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээх эр дьоннору бу көбүөргэ Чаҕыл Данилов, Дьаакап Семенов. Рустам Захаров, Дьокуускай куорат Ис дьыала министиэристибэтэ, Василий Корнилов, Дьокуускай куорат. Чаҕыл Данилов, Яков Семенов 65 киилэҕэ бу көбүөргэ бэлэмнэнин, кыайыыны истэ күөх муннуктан Захар Винокуров былырыыҥҥы Иннокентий Халдеев бирииһин үрүҥ көмүс призера Афанасий Степанов бэркииргэ сынньанна. Аа көбүөргэ ылаллар 75 киилэлээх эр дьоннорун. Аха Республика спортун маастара ааспыт нэдиэлэҕэ Иннокентий Халдеев бирииһин абсолютнай чемпиона, ол иннинээҕи Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Уйбаан Именов, Кэбээйим кучута Чурапчытаах физкультурнай институт, уонна Мэҥэ Хаҥаластан Юлиан Сильвестров, Егор Герасимов, Афанасий Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайыы тистэ, күөх муннуктарынан быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера Хаҥаластыы тыллыбыт Виктор Михайлов бирииһин бастыҥ бөҕөһө буолан 30 дьоһун хаһаайына Гаврил Илларионов. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыы тистэ кыһыл муннуктан Рустам Захаров, Дьокуускай куорат Ис дьыала министиэристибэтэ. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Чаҕыл Данилов, Уус Алдан, Яков Семенов, Дьокуускай Ис дьыала министиэристибэтэ, Андрей Соколонов, Көстөкүүн Герасимов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ киирэллэр Алтон килэлээх гражданскай ветераннары Михаил Макаров, Өлүөхүмэ Хакайын спортун маастара, Дмитрий Монастырев, Чурапчы Хакайын спортун маастара, Сергей Хастаев, Василий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ үһүс кыайыытын ситистэ уонна алта школанан ыйааһын лиидэрэ буолла. Саха Республикатын спортун маастара Уйбаан Семенов Кэбээйи мукучута Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Аграрлаана Егор Герасимов Сунтаар, Афанасий Афанасьев Ньурба, Александр Нестроев, Бүөтүр Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Дьокуускайдааҕы Ис дьыала министиэристибэтиттэн Дьаакап Семенов, Андрей Сапуранов Дьокуускай, Көстөкүүн Герасимов Чурапчы ыҥырыллаллар, Алексей Данилов, Сэмэн Назаров бэлэмнэнэллэр. Андрей Сопронов, Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ. Өс көбөргө алтан килилээх ытыктабыллаах ветераннары. Михаил Макаров Өлүөхүмэ, Дмитрий Монастырев Чурапчы иккиэн спорт маастардара киирсэ сылдьаллар. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Дьокуускай Ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Андрей Сапронов. Абыраллаллар Алексей Данилов, Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа бөҕөһө Семен Назаров, Мэҥэ Хаҥалас Саха нефтегаз бөҕөһө Дмитрий Степанов, Эрэл Никифоров бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны ситистэ Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, бырааттыын аҕабыһыннар Бочуттаан бириистэрин призера Михаил Макаров Өлүөхүмэ. Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас уонна Хатайын спордун маастара Василий Винокуров Өймөкөөн ыҥырыллаллар. Александр Корякин, Иван Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас уонна бу түһүлгэ саамай аҕам саастааҕа 1957 сыллаах төрүөх, ол аата 64 саастаах Василий Винокуров. Василий Винокуров республика үрүҥ көмүс призера, хара баттаһыытыгар республика норуоттарын бастакы спортивнай оонньууларын призера. Александр Корякин, Иван Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны аалдыбарга кыайда күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Афанасий Афанасьев Эттон биэскилийаһын. Аҕырыллаллар Александр Нестероев Чурапчы уонна Саха Республикатын спордун маастара республика 14 сыллаах Алтонискийтэн боруонса призера Петр Иванов Дьокуускайга Петкэллиэс Кэбээйи мукучута Леонид Масловцов, Руслан Марков бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс кэлэргэ кыайан кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Сергей Хастаев 60 киилэлээх ытыктабыллаах ветеран. Аҥараллар Александр Корякин Дьокуускай уонна Чурапчыттан тардыылаах университет старшай преподавателэ Россия, Украина, Саха Республикатын спортун маастара Иван Друзьянов, кыһыл муннуктан ыҥырыллар Алексей Данилов Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга кэмитиэт үлэһитэ. Дмитрий Степанов Үөһээ Бүлүү, Эрэл Никифоров Хаҥалас ыҥырыллаллар, Петр Сопронов, Ньургун Иванов бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Степанов ыҥырыллар. Бэрт түргэн кыайан түстэ Россия, Украина, Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай Уһатыс Патриотын боруонса призера, республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын призера Иван Друзьянов. Аҥараллар сиэттэн килэлээх гражданскай ветераннар өскөдөргө Николай Астерев успуорт маастара Хаҥалас, Прокопий Иванов Сунтар, Айаал Павлов, Виктор Черкашин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Эрэл Никифоров Мегаполос баһана хараҥатын байыаһар. Аҥыраллаба Саха спортун маастара Петр Сокуронов өлөөн уонна Саха спортун маастара Ньургун Егоров Ньурба, Валентин Боякуров, Максим Колесов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ АКБ-ка кыайан истэ. Кыһыл муннуктан тустубут Александр Неустроев Чурапчы бэттэн бэстилийэҕин. Аҥырыллана Леонид Маслачок Уус Алдан Руслан Марков Мегаһаҕалас Богдан Забара Михаил Сидоров бэлэмнэнэллэр. Үс кэмэргэ тустар бөҕөстөрү Николай Стрельдин, Прокопий Уйгунов 2000 баллаахха Уус Алдаҥҥа ыытыллыбыт Иннокентий Халбеев бирииһигэр Николай Астрельдин чөмпүйүөн, Прокопий Иванов боруонса мэдээл кавалера буолбуттара. Николай Астрельдин өрөспүүбүлүкэ 2003 сыллаах чөмпүйүөнэ, Кэбээйигэ Михаил Эверстов бирииһин чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх призера. Ол кэмҥэ кыайан кистэ өрөспүүбүлүкэ призера Ньургун Уйбанов, Лаҕайрын спордун маастара Ньурба. Аҥырыллаллар Валентин Маякунов Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа уонна Максим Колесов Лаҕайрын спордун маастара. Ньургун Уйбанов, Иван Лопатырев бэлэмнэнэллэр. Валентин Моякуров Ньурба Ньурба улууһуттан төрүттээх, билигин Дьокуускайга ыксаллаах мах быһыыга-майгыга улууспа бөҕөһө Максим Колесов успуорт маастара эмиэ быыһыыр улууспа бөҕөһө. Бүгүн кэмитиэт махтал суругунан наҕараадаланна Максим Колесов. Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона Николай Астерильдин Хаҥалас улууһа. Аҥаралардар Россия таһынан спордун маастара Айаал Павлов Чурапчы, Аҕай спордун маастара Виктор Черкашин Уус Алдан, Иван Дыкыкалов, Яков Дьякулов бэлэмнэнэллэр. Үс кэлэргэ кыһыл таҕыста Саха Республикатын түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх боруонса призера, өрөспүүбүлүкэ норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чөмпүйүөнэ, Манчаары Баһылай Спартакиадатын 16 түһүлгэтин боруонса призера, 13 уоһаттаһыннардаах 19 сүүрбэһис спартакиадаларын чөмпүйүөнэ Айаал Павлов. Кыһыл утарсааччыта республика призера Виктор Черкашин. Ол кэннэ кыайыыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара Максим Колесов. Быыһыыр сулууспа бөҕөһө. Ньургун Иванов Сунтаар, Иван Лопатырев успуорт маастара, Баһаана охрана байыаһа бу көбүөргэ ыҥырыллаллар, Владимир Баишев, Саргылаан Бөтүүнэп бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Аа көмүргэ кыайын тистэ күөх муннуктан Руслан Марков Мэҥэ сулуһа. Аа көмүргэ ыҥырыллаллар Богдан Забара Аллайыаха, Михаил Сидоров Горнай, Владимир Афанасьев, Иван Черноградскай бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан таххан иһэр Богдан Забара Москва куорат устудьуона, Аллайыаха улууһуттан төрүттээх, билигин бу пандемия кэмигэр Модуҥҥа ХХМТ-лээх тренерэ Петр Бурцевка дьарыктанар. Утарсааччыта Горнайтан Михаил Сидоров. Айаал Павлов уонна Виктор Черкашин. Виктор Черкашин Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһигэр түөрт төгүллээх чөмпүйүөн, биэс төгүллээх призер, республика үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын спордун маастара, Тоҕус тустууга республика тоҕуон сыллаах үрүҥ көмүс призера. Үс кэмэргэ хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары төгүллээх чемпиона, Хакырын төрт төгүллээх чемпиона, республика норуоттарын спортивнай оонньууларын чемпиона Айаал Павлов Чурапчы. Аҥаралардар Иван Брызгалов Хакын спортун маастара Мэҥэ Яков Дьякулов университет, Кирилл Афанасьев, Василий Оконешников бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу кэмҥэ кыайын түстэ күөх муннуктан Саха Республикатын спортун маастара Иван Лопатырев үөһэ бөлүө. Ньургун Иванов Сунтаар. Владимир Баишев Дьокуускай Саргылаах Бөтүүнэп Таатта ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ Айаал Анисимов, Василий Михайлов. Хапсыаны кыайда ыраах Аллайыаха улууһуттан Герой куорат Москва студена Богдан Забаров. Аҥараллар Россия уонна Республикатын маастара Манчаары боруонса призера Владимир Афанасьев Чурапчы уонна Саха Республикатын маастара Республикатын көмүс призера Иван Черноградскай Уус Алдан Сиилин Баласов Суриан Аданишан бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыныкайга Манчаары 19 патриотын призера, өрөспүүбүлүкэ көтөҕүллээх призера, спорт маастара Саргылан Бөтүүнэп, Таатта баһаардаах охранатын байыаһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 75 киилэлээх кэмигэр бөҕөстөрө Айаал Анисимов Чурапчы Россия спортун маастара Василий Михайлов Сунтаар, Альберт Багдаев, Андрей Сивцев бэлэмнэнэллэр. Аат эбиитэ кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута. Владимир Андросов республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона буолан квадроцикл хаһаайына. Хаҥалас хапсаҕайына республикатааҕы турнирын 81 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын боруонса призера Владимир Афанасьев. Утарсааччыта Үөһээ Бүлүүгэ тыллыбыт республика хапсаҕайга чемпионатын 62 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын спортун маастара Иван Черноградскай. Ол кэмҥэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Чурапчытааҕы баһаарынай охрана байыаһа Россия Академия спордун маастара Кубок хаһаайына, Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнирын чемпиона призера Айаал Анисимов уонна ис дьыала министрин түһүлгэтигэр күннээбит Айаал Анисимов Унтааттан Василий Михайловы кытта киирсэр. Айаал Анисимов ис дьыала министиэристибэтин 13 сыллаах 118 киһиттэн боруонса призера, 15 сыллаах 104 киһиттэн чөмпүйүөнэ, 17 сыллаах 126 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Инньэ гынан ис дьыала министрин киһиргэтин мэдээллэрин толору кавалера Айаал Анисимов кыһыл муннук. Өссө биирдэхэ түгэн кинини кэллэрин 13 сылга 118 киһиттэн боруонса, 15 сылга 104 киһиттэн кыһыл көмүс, 17 сылга 126 киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээллэр кавалера Айаал Анисимов. Ол кэмҥэ үс көлөдө кыайыыны иһитистэ Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир эр дьоннорго үрүҥ көмүс призера Яков Яковлев, Горнай улууһуттан тардыылаах университет старшай преподавателэ. Кирилл Афанасьев Булун, Василий Оконешников Уус Алдан ыҥырыллаллар ыскэбиэргэ Федот Алексеев, Сергей Слепцов бэлэмнэнэллэр. Ол кэнниттэн ыскэбиэргэ 65 киилэлээх эр дьоннор бэлэмнэнэллэр. А уонна бу көбүөрдэргэ Чурапчыта тарбахха баттанар бөҕөстөрө Россия хариспатын маастардара иккиэн кыһыл муннукта тусталлар Владимир Афанасьев А көбүөр Айаал Анисимов бу көбүөр киирсэ сылдьаллар. Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан Россия уонна Саха Республикатын спортун маастара ис дьыала министрин түһүлгэтин сүүстүү тахха сүүстэн таххабыт иһилээх түһүлгэтигэр толору мэдээллэрин толору кавалера Айаал Анисимов бырахтылар. Ол кэмҥэ кыайан истэ Россия уонна Саха Республикатын спортун маастара Манчаары боруонса призера Владимир Афанасьев Чурапчы аатырыр. Аҥараларга Силин Буласов тыа хаһаайыстыбатын техникума Сурен Аганесян Өлүөхүмэ, Василий Стручков, Василий Захаров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Томпо Боотура Альберт Багадаев, Мэҥэ Хаҥаластаны Россия спордун маастара Андрей Сивцев таҕыстыларын. Андрей Сивцев былырыыҥҥы түһүлгэ 65 киилэҕэ 30 киһиттэн чөмпүйүөнэ күөх муннукта туста бөҕөс. Кини республика 19 сыллаах чемпионатыгар ыйааһыныгар 99 киһиттэн иккис миэстэлээх. Эҥсиэли хапсаҕайын 39 киһиттэн үрүҥ көмүс призера уонна бу түһүлгэ былырыыҥҥы 32 чемпиона. Кыайыыны тистэ Арассыыйа спордун маастара былырыыҥҥы бастакы түһүлгэ 30 киһиттэн чемпиона, республика 99 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Андрей Сивцев Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Аҥараллардар Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Таатта уонна Арассыыйа Саха Республикатын спордун маастара Рустам Башатипов Росгвардия Дмитрий Эспек Уйбан Болтунов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ кыһыл муннукка тустубут тыа хаһаайыстыбатын техникумун бөҕөһө Силин Власов. Ыскалыырга кыайыыны ситэ күөх муннуктан Василий Оконешников Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын кубогын үрүҥ көмүс призера Уус Алдан. Федот Алексеев Уус Алдан уонна Советскай Союз Саха Республикатын маастара 1906 сыллаах төрүөх Сергей Слепцов Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр ыскамыайка 65 киилэлээх эр дьоннор Гаврил Лебедев, Айсен Поскачин. Аата хапсыһыыны кыайда хаатырба хапсаҕадьыта Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай сүүрбэһис материалын чемпиона уонна 70 киилэҕэ диэри сибилиҥҥи Саха Республикатын абсолютнай чемпиона Василий Устричков Таастай дьаамыттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа. Аҕыраллаллар Айаан Петров Ньурба, Эрчим Ефимов Горнай, Алексей Эверстев, Василий Новгородов бэлэмнэнэллэр. Дьоо кэмҥэ 75 киилэ кэмитиэттэн кэмитиэтчиктэрин хаамай күүстээх бөҕөстөрө Саха Республикатын спордун маастара республика икки 19 сыллаах чемпионатыгар Аҕалан кэлэ ыйааһыннаахтарга 69 киһиттэн боруонса медаллаах Сэргэ Дьуһу билиһин призера, Универсиада үрүҥ көмүс призера, Владимир Андросов билиһин чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Эҥсиэли хапсаҕайын боруонса призера, Юрий Васильев билиһин призера Давыд Колесов киирсэр. Утарсааччыта Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Краповый берет Рустам Машарипов кыайан этистэ көрөн кэлин Өймөкөөн өрүөлэ Краповый берет киһитэ хайдах курдук кыайбытын Манчаары икки төгүллээх призера Рустам Машарипов Росгвардия Аҥараллар Дмитрий Эстиэххэ Малас, Саха Республикатын спордун маастара Иван Болтунов Дьокуускай, Степан Макаров, Максим Иннокентьев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын 19 сыллаах чемпионатын сектон киилэҕэ 98 киилэ үрүҥ көмүс призера, бырааттын аҕыһына бириистэрин абсолютнай чемпиона Юрий Васильев бирииһин абсолютнай чемпиона Дмитрий Эспек кыһыл муннуктан Дьокуускай дьоһуннааҕа Иван Бостунову кытта киирсэри. Ол кэмҥэ ыскамыарга Уус Алдантан Федот Алексеев, Үөһээ Бүлүү хоротун залын дириэктэрэ, Советскай Союз Саха спордун маастара, Манчаары Баһылай спартакиадын чемпиона көтөҕүллээх призера, өрөспүүбүлүкэ көтөҕүллээх чемпиона түөртүүлээх призера Сергей Слепцовы кытта хапсыһары. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Дмитрий Эспек, Хаҥалас Баһаана гранатын байыһа. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыыны тистэ Ньурба Ньургуна Айаан Петров. А көбүөргэ ыҥырыллаллар хапсаҕай маастара Алексей Эверстев Дьааҥы, көҕүл тустууга Россия спордун маастара Василий Новгородов Нам улууһа. Владимир Юмшанов, Геннадий Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Бу кадерга баҕастылары Чурапчыттан Степан Макаров уонна Дьокуускайтан былырыыҥҥы түһүлгэ 75 киилэҕэ биэһэн биир киһиттэн чемпиона Максим Иннокентьев ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа бөҕөһө. Альберт Васильев, Дмитрий Петухов бэлэмнэнэллэр. Бу кэмэргэ Күөх муннуктан тустар Максим Иннокентьев Дьокуускай ыксаллаах быһыыга майгыга улууска көҕөһө. Былырыыҥҥы бастакы турнирга 75 киилэҕэ маастардар Дмитрий Петухову, Петр Сивцеви үс миэстэлэргэ тиэйтэлээн биэһин биир киһиттэн чемпион үрдүк аатырбыта. Кини 1985 сыллаах төрүөх. Кыайыы түстэ былырыыҥҥы бастакы турнир 45 килэҕэ биэһэн биир киһиттэн чемпиона Максим Иннокентьев. Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспат. Аҕырылларбар Альберт Васильев Горнай уонна былырыыҥҥы түһүлгэ Максим Иннокентьевтэн иккис миэстэлээҕэ успуорт маастара Дмитрий Петров Уус Алдан, Григорий Федотов, Сэмэн Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Ол кэнниттэн Артур Кириллэ ветераннары Вокабер бэлэмнэнин Аата кыайын истэ кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ көмүс призера Алексей Эверстов Верхоянскай. Аҕырыллар Владимир Юмшанов тыа хаһаайыстыбатын университета уонна Үөһээ Бүлүү Хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ билигин Жатайка үлэлиир хамсыыр Саха сирин спордун маастара, Саха Республикатын икки тыһыынча уһаллаах 31 киһиттэн сэттэ килэҕэ диэри абсолютнай чемпиона, Ис дьыала министрин түһүлгэтин ыйааһыныгар 118 киһиттэн чемпиона Геннадий Прокопьев. Бэлэмнэнэллэр Истиппиэн ыстаарастын Рустам Прокопьев. Хапсыһыыны кыайда Күөх муннуктан Советскай Союз Саха Республикатын маастара Сергей Слепцов үөһэ Бүлүү. Үс көбүөргэ 65 килэлээх эр дьоннор гражданскайдара киирэллэр. Гаврил Лебедев Абый уонна Кэбээйи Мукучутун Хапсаҕайга оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ быйылгы Иннокентий Андреевич Халдеев төрөөбүт аҕыс сылынан ылбыт түһүлгэ эр дьоннорго 60 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Айсен Поскачин 19 сыл түмүгүнэн Саха Республикатын первэй нүөмэрдээх хапсаҕайдьыт үөрэнээччитэ Кэскил Маайысов, Филипп Степанов бэлэмнэнэллэр. Альберт Васильев Горнай уонна Манчаары Баһылай аатын боруонса призера, былырыыҥҥы түһүлгэ биэһин кииртэн үрүҥ көмүс призера, Бышыттаан бирииһин үрүҥ боруонса призера, Сергей Духу бирииһин үрүҥ көмүс призера, Халтеев бирииһин икки төгүллээх чемпиона, икки биир төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера Дмитрий Петухов. Күөх муннук. Хапсыгыны кыайда кыһыл муннуктаны тыа хаһаайыстыбатын университетыттан бэрхэйээн бэрдэ Владимир Юмшанов 75 килэ ыйааһын. Алексей Уваровскай Кэбээйи бырааһынан уһуллубутунан орто халыма бөҕөһө Юрий Сивцев кыайан иһэр. Аат өмөр Гавриловлар Испирдиэн Старостин университет Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү, Егор Захаров, Артем Алексеев бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Петухов Уус Алдан кыайан итистэ бу көбүөргэ Григорий Федотов Уус Алдан, Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Балантыын Иванов, Роман Захаров, Алтон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Өс кэлэргэ хапсыаны кэйдэ Абый бөҕөһө Гаврил Лебедев 65 килэ ыйааһын. Аҥаралларга Саха Республикатын маастара Кэскил Маайсап Бүлүү, Филипп Степанов тыа хаһаайыстыбатын университета, Валерий Федотов, Манчаары Ильинов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Азия континенын чемпиона, республика көтөҕүллээх чемпиона, көтөҕүллээх үрүҥ көмүс призера Сэмэн Тимофеев Үөһээ Бүлүү улууһа. Бастакы былырыыҥҥы турнир 32-ттэн үрүҥ көмүс призера. Бу көмөргө ылыллаллары кэмитиэт Алтон кинилэр ветераннара Валентин Уйбанов Үөһээ Бүлүү, Роман Захаров Амма, Илья Тимофеев, Михаил Григорьев бэлэмнэнэллэр. Аа көмөргө университет бөҕөһө тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Испирдиэн Старостина Дьааҥыттан төрүттээх кыайыыны тистэх аатырбыт хапсаҕайдьыта Кубок алта төгүллээх хаһаайына Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү улууһа. Аҕырылаллар Егор Захаров Таатта, Артем Алексеев студеннар түмсүүлэрэ, Уйгун Дешков, Анатолий Никитин бэлэмнэнэллэр. Бу көмөлгө Валентин Уйбанов Үөһээ Бүлүү, Роман Захаров Амма, Алтын килэлээх ытыктабыллаах ветераннар киирэллэр. Кыһыл муннуктан былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Валентин Иванов Үөһээ Бүлүү, Hetto еттааллаах төрүөх, көнөрү утары киирэр Амматтан Hetто тоҕус сыллаах төрүөх, былырыыҥҥы боруонса призер Роман Захаров. Амма. Роман Захаров киирэн иһэр. Олох эдэр уол курдук күүрэн бэтэрээннэн киһи бэтэрээн диэбэт киһитэ киирдэ. Былырыыҥҥы бастакы турниры чөмпүйүөнэ Валентин Иванов кыһыл муннук, боруонса призера Роман Захаров Амма күөх муннук киирсэллэр. Илья Тимофеев, Михаил Григорьев бэлэмнэнэллэр. Дьоҕо кэмҥэ доҕоттоор, аата мөрө кэлин кыһыл муннуктан тустар Таатта уола Дьөгүөр Захаровы кини Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын уола ыччаттар һэттон тыйааһыннарыгар чөмпүйүөнэ. Онтон тыыллан хабыллан таххан 2019 сылга Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев Петрович чемпионатыгар эр дьоннорго 70 килэҕэ 98 киһиттэн үһүс миэстэлээх. Аны Аммаҕа ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона. Утарсааччы судьуйалар түмсүүлэриттэн Артем Алексеев. Кыайыытыста былырыыҥҥы турнир боруонса призера Роман Захаров Амма улууһа. Энньэкэнэн былырыыҥҥы чемпион Валентин Уйбарову туруонуттан ууллардан уулларбыт курдук сананна. Аҥыралларга Саха спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайдьыта Илья Тимофеев уонна Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Григорьев. Михаил Григорьев Хаҥалас, Илья Тимофеев Хаҥалас иккиэн баһаарынай хараана байыастара. Кыһыл муннуктан киирбит Илья Тимофеев Манчаары Баһылай 19 патриотын чөмпүйүөнэ, 25 патриотын боруонса призера, өрөспүүбүлүкэ 2008 сыллаах 27 киһиттэн үрүҥ көмүс, 13 сыллаах 32, 17 сыллаах 34 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера. Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, уоһаллаах 32 үрүҥ көмүс призера уонна үс төгүллээх боруонса призера. Иннигинэн Хаҥалас хапсаҕайыгар алта кыһыл көмүс, биир үрүҥ көмүс, үс боруонса мэдээллээх маастар Илья Тимофеев. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ кыһыл муннуктан өрөспүүбүлүкэ норуотун сэттис спортивнай оонньууларын абсолютнай чөмпүйүөнэ Манчаары сүүрбэһис патриархын ыччаттарга кыайыылааҕа Егор Захаров өрөспүүбүлүкэ 19 сыллаах боруонсата. Аҕырыллаллар Уйгун Дешков Чурапчытааччы түмэн институт Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас, маастар Дмитрий Ушницкай бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр А-көбүөргэ 57 киилэлээхтэрин Афанасий Степанов Эдигээн, Христофор Потапов Таатта. Бэрт түргэн кыайыыны тистэ спорт маастара Илья Тимофеев Хаҥалас улууһа. Аҕыраллары Хектор Гилилаах ытыктабыллаах ветераннары Юрий Астрельдин Хаҥалас, Евгений Дешковскай Дьокуускай, Николай Панюков, Рустам Захаров бэлэмнэнэллэр. Эттион кэлинээх кэмитиэтчиктэр киирэллэр. Бэтэрээннэр бу көбүөргэ Юрий Стрельдин Хаҥалас, Евгений Дьячковскай Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ. Гена, кимнээҕий? Аал көмөргө кыайын түстэ күөх муннуктан тустубут Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас улууһа Дмитрий Ушницкай бэрт көһүннэннэ. Үс көбүөргэ Валерий Федотов Хаҥалас, Манчаары Ильинов Эдьигээн киирсэ сылдьаллар, Дьулустаан Пахомов, Александр Уйгунов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таҕыстылар Хахайрын спортун маастара баһаары утары охсуһар сулууспа подполковнига Николай Парников уонна Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтиттэн Рустам Захаров. Афанасий Степанов Эдьигээн уонна Россия спордун маастара Христофор Потапов Таатта киирэн тустааччылары аага бердэ. Алексей Парников, Алексей Адъютантов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ былырыыҥҥы бастакы турнир хет-туон килэҕэ чемпиона. Манчаары балыспытыгар үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, биэс төгүллээх боруонса призера, Халдея билиин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера Николай Парников. Кыһыл уонна Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтиттэн Рустам Захаров. Ол кэмҥэ үс көбүөкэ кыайыыны ситэ кыһыл муннуктан Валерий Федотов Хаҥалас улууһа. Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Мустафа. Кыһыл муннуктан спорт маастара Николай Парников намылыһа. Аҥырылалар Алексей Кириллин, Дьокуускай идеала министиэристибэтэ, Василий Данилов, Дьокуускай быыһыыр сулууспа. Бэлэмнэнэллэр 65 килэлээхтэр бу көбүөргэ Андрей Сокуронов, Яков Семенов. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Российскай Федерация спордун маастара оҕолорго, эдэрдэргэ улахан дьоҥҥо Москва куорат алта төгүллээх чемпиона Христофор Потапов Таатта Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтин боруонса призера. Алексей Парников Нам, Алексей Адъютантов Хаҥалас ылыныллаллар. Юрий Ефимов, Николай Сыромятников бэлэмнэнэллэр. Өс көбүөргэ кыһыл муннуктан ис дьыала министрин 2019 сыллаах түһүлгэтин 68 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Дьулустаан Пахомов Горнай уонна Уус Алдантан Александр Иванов киирсэ сылдьаллар. Вильям Иванов, Дьулустаан Тарабукин бэлэмнэнэллэр. Хапсыаны кыайда Һэттон кинилээх кэмитиэт бэтэрээннэригэр күөх муннуктан Дьокуускай быыһыыр сулууспатыттан Василий Корнилов. Аҕырылаллар 65 киилэлээхтэри бу көбүөргэ Андрей Сокуронов Дьокуускай, Яков Семенов Дьокуускай иккиэн ис дьыала министиэристибэтин сотрудниктара Алексей Данилов, Эрэл Никифоров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Намтан Алексей Парников уонна Саха Республикатын сүүрдүстэригэр эдэрдэрин Алексей Никифоров бирииһигэр чемпионатын боруонса призера, Универсиада үрүҥ көмүс призера Алексей Адъютантов күөх муннук. Ол кэмҥэ үс көмөлгө кыайыыны тистэ кыһыл муннуктан Ис дьыала министрин түһүлгэтин 19 сыллаах үрүҥ көмүс призера Дьулустаан Пахомов Горнай улууһа. Аҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Вильям Ойбонов, Үөһээ Бүлүү быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона, спорт маастара уонна Дьулустаан Тарабукин Томпо. Сергей Спирдиэнэп, Николай Монастырев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда А көбүөргэ Кыһыл муннуктан тустубут Эҥсиэли хочотуттан Нам бөҕөһө Алексей Парников биэнсийэтэ кэлэйэҕин. Аҕырыллаллар Юрий Ефимов Уус Алдан, Николай Сыромятников Эдьигээн, Мыстаппаан Уйбанов, Гаврил Алексеев бэлэмнэнэллэр. Андрей Сапронов, Яков Семенов Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтин бөҕөстөрө Бу көбүөргэ төрдүс эргииргэ киирсэ сылдьаллар 65 киилэҕэ. Бу ыйааһыҥҥа барыта 61 буолан аҕалаабыттара. 75 киилэҕэ 73-тэр. 57 киилэҕэ 34-тэр. Доктор ыскамыарга Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтиттэн Яков Семенов. Аҕырыллаллар Алексей Данилов Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа Эбэл Никифоров Мэҥэ Хаҥалас баһаана хараҥата Семен Назаров Петр Сопунонов бэлэмнэнэллэр. Саха Республикатын спордун маастара Үөһээ Бүлүү Мэйигиттэн төрүттээх Вильям Иванов Кыһыл Ыскэбиэргэ уонна Томпо Кэскилиттэн төрүттээх Кыайыыга дьулуурдаах Дьулустан Тарабукин киирсэ сылдьаллар. Хапсыыры кыайда Кыһыл муннуктаны Эре Алексей Данилов Дьокуускай куорат. 65 киилэ Алексей Данилов кыайда. Аҕырыллалла Семен Назаров Мэҥэ Хаҥалас Саханефтегаз бөҕөһө Петр Сопунонов Саха Республикатын спордун маастара Өлөөн Баһаана хараанытын байыаһа Ньургун Иванов Ньургун Иванов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ аат кыайын киистэ күөх муннуктан Эдьигээн эрдьигэнэ Николай Сыромятников 57 киилэ ыйааһын. Аҥырыллаллар Ыстаппаан Уйбанов Бүлүүтэҕэ Пиэрдэллэс, Гаврил Алексеев Уус Алдан, Алексей Гаврильев, Владимир Николаев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс-төрүөккэ кыайан тистэ быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона, спорт маастара Вильям Уйбанов үөһэ Бүлүү. Абыраллаллар үскэ бэргис Сергей Испирдиэнэп Анаабыр, Николай Монастырев Чурапчы, Демьян Васильев Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Вадим Петрович, биирдэ экземпляр таһараҕын да? Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Ыстаппаан Уйбанов, Бүлүүтээҕи Николай Гаврильевич Чернышевскай аатынан пиэт-кэллиэс бөҕөһө. Аҕырыллаллар Алексей Гаврильев Кэбээйи Мукучугун хапсаҕайга оскуолатын түлээччитэ Владимир Николаев Ньурба, Уйбаан Оконешников, Айхал Слепцов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Чурапчы бөҕөһө Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнир призера Николай Монастырев. Аҕырыллаллар Демьян Васильев Нам уонна Чурапчытааҕы физкультурнай институттан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын үлэлээччитэ Манчаары спартакиадатын призера Кубок көтөҕүлээх хаһаайына Ньургун Терентьев. Ол кэннэ бу көмүөлгэ кыайан тиистэ Өлөөнтөн Саха Республикатын спордун маастара Баһаана Харара байыһа Петр Сокуонов. Дьэ, бу көмүөлгэ көрөн Ньурбаттан уонна Сунтаартан Ньургун Уйбаныаптар киирэллэр. Дьэ ким Ньургун Уйбаныап дьиҥнээх буоларын бу хапсыһыы көрдөрүөҕэ. Ааттарын уонна араспаанньаларын бүттэ Өссө биир Ньургун Уйбаныап Арассыыйа спордун норуоттар иккардынаах маастара Хахаттан бастакы Иван Ярыгин норуоттар иккардынаах турнирын чемпиона Амма ааттааҕа телевизорынан Ньургун Уйбаныап Ньурба, Ньургун Уйбаныап Сунтаар хапсыһалларын көрөн олорор. Саһыл муннуктан тустар Ньургун Уйбаныап Ньурба Ньургуна ис дьыала министиэристибэтин сотруднига, Саха Республикатын спордун маастара, республика эдэрдэрин чемпиона, республика улахан дьону дьонун көмүс призера, ис дьыала министрин түһүлгэтин чемпиона уонна призера. Утарсааччыта Сунтаар баһаарга халаарыта баһайын байыаһа Ньургун Уйбанов. Дьэ гынан оргууй истэн, бүлүөн истэн саахтан улааппыт уолаттары иккиэн Ньургун Уйбаныаптарын Валентин Моякунов, Иван Лопатырев бэлэмнэнэллэр. Демьян Васильев Нам Ньургун Терентьев Чурапчытааҕы физкультурнай институт ыс көбүөргэ тустаайдыллар Дьулустаан Федотов, Петр Васильев бэлэмнэнэллэр. Аа көмөргө биһан сэттэ килиаһыннаахтарга барыта 34 бөҕөс саҕалаабытыгар Кэбээйи Мукучутуттан Алексей Гаврильев, Ньурбаттан Владимир Николаев киирсэ сылдьаллар. Түһүлгэ ортотугар Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары уон ахсыс патриоты чөмпүйүөнэ, Саха сирин үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх призера Станислав Афанасьев. Хапсыыны кыайда Манчаары сүүрбэһис патриотын призера, Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кубок 13-14 сыллардаах хаһаайына Ньургун Терентьев, Чурапчытааҕы государственнай физкультурнай институт. Үс кабинка кыайда. Бу кабинка кыайаны тистэ күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Владимир Николаев биһансета килэ ыйааһын. Аҥырыллаллары аат эбэргэ Орто Халыматтаан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Россия уонна аан дойду уолаттарын көҥүл тустууга чемпиона Иван Оконешников уонна бэркэйээн бэрдэ Айхал Слепцов, Пантелеймон Николаев, Ким Степанов бэлэмнэнэллэр. Үс кэлэргэ ыҥырыллаллар 65 киилэҕэ бүтэһик паараннан Дьулустаан Федотов Чурапчытааҕы физкультурнай институт, Петр Васильев Горнай, Бэлгииргэ Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү Хынньанар. Үс кэлэргэ бэлэмнэнэллэр. 57 киилэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө Альберт Ушатов, Былатыан Эверстев. Дьэ, Арассыыйа уонна аан дойду уолаттарын уһун тустууга чөмпүйүөнэ Уйбаан Оконешниковы көрөн кэбиһиҥ. Аа көбүөргэ кыһыл муннукта туста сылдьар. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ бэрт түргэн кыайан тиистэ кыһыл муннуктан Чурапчыга чочулла сылдьар Дьулустаан Федотов. 65 киилэ ыйааһын. Үс көбүөргэ 57 киилэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө кытыллаллар. Альберт Ушатов Сунтаар, Балатен Эверстов Дьааҥытааҕы Саханефтегаз үлэһитэ. Петр Жогусов, Юрий Петухов бэлэмнэнэллэр. Бүлүү өрүс кытылыттан Ньургун Ивановтар киирсиилэригэр кыайан этистэ. Ньурбаттан Саха Республикатын спордун маастара, республика үрүҥ көмүс призера Ньургун Уйбанов кыһыл муннук. Аҥыраллар Валентин Моякунов Ньурбаттан тардыылаах Дьокуускай бөҕөһө уонна Саха сирин спордун маастара, республика көтүрүллээх призера Иван Лопатырев Үөһээ Бүлүү. Максим Колесов, Владимир Паишев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хоһон муннуктан Валентин Моякунов Дьокуускай ыксаллаах баһыыга-майгыга сулууспата уонна Үөһээ Бүлүүтээҕи баһаарынай хараарбайыаһа успуорт маастара Иван Лопатырев. Иван Лопатырев өрөспүүбүлүкэ 14 сыллаах 60 кииттэн үрүҥ көмүс, 18 сыллаах 30, 19 сыллаах 53 кииттэн боруонса призера, Кубок икки төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕайын уоһаттаһыллаах биэһэн биир киһиттэн чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, бырааттыы аҕалыһыннар Уус киһиттэн чөмпүйүөнэ, Буучугас бирииһин икки төгүллээх призера Иван Лопатырев. Инньэ гынан өрөспүүбүлүкэҕэ үс төгүл миэстэлэспит маастар Иван Лопатырев бу көбүөргэ кыайан илистэ. Максим Колесов, быыһыыр сулууспа, Саха спордун маастара Владимир Баишев Дьокуускай ыҥырыллаллар. Маастар Саргылаан Бөтүүнэп бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 75 килэлээхтэр бу көбүөргэ. Айаал Анисимов, Андрей Сивцев. Максим Колесов бүгүн түһүлгэни үлэлэхтик аһыыга кэмитиэт махтал суругунан наҕарааламмыта. Кыайыыны ситистэ Россия аан дойду уолаттарын кыайыылааҕа Иван Оконешников Дьокуускай. Аҕыраллара Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Ким Степанов Уус Алдан, Ньургун Семенов Алдан Сиипсэп бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа үлэһитэ Владимир Баишев 65 киилэ ыйааһына. Саргылаан Бөтүүнэп бэргииргэ сынньанна. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Сунтаартан Баана Хараана байыаһа Альберт Ушатов биэһэн ситэ киилэлээх кэмитиэт үлэһиттэрэ. Петр Жогусов Чурапчы, Юрий Петухов быыһыр сулууспа ыҥырыллаллар. Степан Степанов Айаал Лыткин бэлэмнэнэллэр. Хаһан муннуктан Чурапчыттан Петр Жогусов уонна былырыыҥҥы бастакы турнир биэһэн сэттэ киилэҕэ 15 киһиттэн чөмпүйүөнэ, өрөспүүбүлүкэ эдэрдэрин боруонса призера, Чакыр таас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Баһылай Румянцев бирииһин үрүҥ көмүс призера Юрий Петухов быыһыыр сулууспа. Петр Жегусов Өймөкөөн томторугар Савелий Оконешников бирииһин абсолютно чөмпүйүөнэ. Ол кэмҥэ дьэ бу көбүөргэ тыҥааһыннаах хапсыһыы Россия хоккейнай спордун маастара Кубок хаһаайына Айаал Анисимов отдела министрин түһүлгэтигэр Айаал Анисимов 13 сыллаахха 118 киһиттэн боруонса, 15 сылга 104 киһиттэн кыһыл көмүс, уоһаттарга 126 киһиттэн үрүҥ көмүс призер. Инньэ гынан сүүстэн тахсыбыт киһиттэн ис дьыала министиэристибэтин түһүлгэтин мэдээллэрин толору кавалера. Утарсааччыта Андрей Сивцев былырыыҥҥы бастакы турнир 65 киилэҕэ 30 киһиттэн чөмпүйүөнэ, Саха сирин 19 сыллаах чемпионатын 99 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Эҥсиэли хапсаҕайын 39 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Василий Михайлов, Давыд Колесов бэлэмнэнэллэр. Аакамерга биэһэн-сэттэ ыйааһыннаахтарга Үөһээ Бүлүү Хомустааҕыттан төрүттээх Кубок хаһаайына Пантелеймон Николаев, Уус Алдаҥҥа Иннокентий Андреевич Халдеев республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ уонна утарсааччыта Уус Алдантан Киин Степанов. Түһүлгэҕэ муннулланнар Ыстаппаан Ыстапаанап Үөһээ Бүлүү уонна Саха Республикатын спордун маастара Айаал Лыткин Мэҥэ Хаҥалас иккиэн баһаарынай хараара байыастара Андрей Кокорин Уус Майа Бэргииргэ сынньанар. Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү Ким Степанов Уус Алдан Аата бэргэ туста сылдьаллар 57 киилэҕэ. Бу көбүөргэ былырыыҥҥы бастакы турнир чемпиона Андрей Сивцев күөх муннуктан икки тустуу маастара ис дьыала министрин түһүлгэтин мэдээллэрин толору кавалера Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кубок хаһаайына Айаал Анисимовтыын анньыһа Ол кэмҥэ Аа көбүөргэ кыайан тиистэ, Үөһээ Бүлүү Хомустааҕыттан төрүттээх Кубок хаһаайына Иннокентий Андреевич Халдеев бирииһин чөмпүйүөнэ Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү. Аҕырыллаллар Ньургун Семенов Нам, Алтан Сивцев тыа хаһаайыстыбатын университета Александр Жирков, Захар Винокуров бэлэмнэнэллэр. Күндү доҕоттор, түбүктээх үлэлэриттэн быыс булан, бу улахан түһүлгэ кытаанах хапсыһыыларын көрө кэллилэр. Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччытын эбээһинэһин толорооччу, бэйэтин кэмигэр Дьокуускай куоракка көҕүл тустуу уонна хапсаҕай сайдыытыгар улахан өҥөтүн кылаатын киллэрбит ытыктабыллаах киһибит Дмитрий Дмитриевич Садовников көрөн кэбиһин доҕоттоор, ол олорорун бырабыыталыстыба председателини бастакы солбуйааччытын эбээһинэһин толорооччу. Хапсыыны кыайда бастакы турнир чемпиона Россия спордун маастара Андрей Сипсев өрөспүүбүлүкэ 99 киһиттэн 19 сыллаах үрүҥ көмүс призера. Аҥырылларбат Баһылай Михайлов Сунтаар уонна Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Таатта иккиэн баһаана хараана байыастара Рустам Машарипов, Максим Иннокентьев бэлэмнэнэллэр. Бу улахан түһүлгэни икки сыл субуруччу тэрийэн ыыта сылдьар Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун толору хааччыйар государственнай сулууспа комитетин председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков көрөн кэбиһин бааран биһиги чулуу бөҕөстөрбүтүгэр уонна үлэһиттэригэр бэйэтин комитетин махтал суруктарын туттартаабыта. Уонна маны кытта кэлэн олорор ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа Саха сиринээҕи отделын начальнигын эбээһинэһин толорооччу ис сулууспа полковнига ытыктабыллаах Виталий Михайлович Немцов көрөн кэбиһин бэҕэһээ эмиэ түһүлгэ кыайыылаахтарыгар анал бириистэри туттартаабыта. Дьэҥҥэ гынан Саха сиригэр Саха сирин нэһилиэнньэтэ туруктаах буоларын туһугар үлэлиир-хамсыыр ытыктабыллаах саамай улахан салайааччыларбыт бу улахан түһүлгэҕэ бэйэлэрин болҕомтолорун ууран түбүктээх үлэлэриттэн быыс булан кэлэн көрөн олороллорун махтанаммыт өссө биирдэ ытыспытын таһынан биэрэ доҕоттор. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктан бүгүн кэмитиэт махтал суругун туппут Мэҥэ Хаҥалас баһаана хараанатын байыһа Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона уонна призера Айаал Лыткин кыайыыны ситистэ. Андрей Кокорин Уус Майа бэргииргэ сынньанар. Үс көбүөргэ ылыллаллар 65 күнүлээх гражданскайдан Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү, Гаврил Лебедев Абый, Айсен Поскачин, Валерий Федотов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ кыайыыны ситистэ Саха Республикатын 2019 сыллаах чемпионатын 80 киилэҕэ 69 киһиттэн боруонса призера, Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Тааттатааҕы баһаары утары охсуһар сулууспа байыһа. Дьэ, бу көбүөргэ кытаанах хапсыһыы. Аҥырыллаллар Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай көтөҕүлээх призера Росгвардия байыһа Краповый берет хаһайына Рустам Машалипов Өймөкөөн төрүт нэһилиэгиттэн төрүттээх бөҕөс уонна Бу турнир былырыыҥҥы аан бастакы түһүлгэтин 75 киилэҕэ биэһэн биир киһиттэн чемпиона Максим Иннокентьев. Аат эбэрдэ кыайыыны тистэ күөх муннуктан тустубут тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Алдан Сиипсэп. Аҥырыллаллар аан дойдуга тымныы морайын аатырар Өймөкөөн бөҕөһө, Саха Республикатын спордун маастара Савелий Оконешников билиһини көтөҕүллээх чемпиона, Виктор Михайлов билиһини көтөҕүллээх чемпиона Александр Жирков кыһыл муннук, кинини утары киирэн маастар буолара биир баал хаала сылдьар былырыыҥҥы Никитин Халдеев билиһин үрүҥ көмүс призера, Виктор Михайлов билиһин чемпиона, Дьокуускай куорат призера Захар Винокуров Нам университет. Аал түбэлтэ бэлэмнэнэллэр 75 килэлээхтэр Дмитрий Ушницкай, Уйбаан Семенов. Бары болҕомто бу көбүөргэ Быһаарылаах хапсыһыыга Росгвардияттан Россия көмүс спордун маастара Манчаары көтөҕүллээх призера Рустам Машарипов уонна былырыыҥҥы түһүлгэ 51 киһиттэн чемпиона Максим Иннокентьев киирсэ сылдьаллар. Рустам Шарипов Кыһыл муннуктан тустар Росгвардия бөҕөһө Ис дьыала министрин түһүлгэтин 12, 15 сыллардаах абсолютнай чемпионы, ыйааһыныгар 12 уоһэттэ сыллардаах чемпионы, 14 сыллаах 128 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, 15 сылга 104 киһиттэн боруонса призера. Манчаары Баһылай икки төгүллээх призера. Максим Никитьев былырыыҥҥы бастакы турнирга биэһэн биир киһиттэн ыйааһыҥҥа чемпионнаабыта. Дмитрий Эспек, Дмитрий Петухов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Хаҥалас хапсаҕайын быйылгы түһүлгэтин боруонса призера Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү, Абый бөҕөһө Гаврил Лебедевы кытта АТВ-га киирсэ сылдьар. Айсен Поскачин, Валерий Федотов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыны кыайда Росгвардия байыаһа Россия көмүс спордун маастара Хакалаттан биир бастакынан Краповый бэлиэ хаһаайына Рустам Машарипов Ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера. Дьэ, түһүлгэ ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Дмитрий Эспек Хаҥалас баһаарынай сулууспатын байыаһа, Дмитрий Петров Уус Алдан баһаарынай сулууспатын байыаһа, иккиэн Саха спордун маастардара Бэркиргэ Сэмэн Тимофеев Үөһэ Бүлүү ынньанар, бэлэмнэнэллэр Алтон килэлэ ветераннар Валентин Иванов, Михаил Григорьев. Дьэ түһүлгэҕэ Миитэрэйдэр киирдилэр. Дмитрий диэн аат былыргы латыын омук, грек омук аата. Ол аата сири-буору хорутааччы диэн. Инньэ гынан дьэ биһиги сиртэн аһаан олоробут, инньэ гынан дьэ үлэһит дьоннор Миитэрэйдэр диэн. Ол кэмҥэ кыайан этистэ. Слава! Күөх муннуктан Захар Винокуров университет Нам улуһа. Үс көбөргө кыайан кистэ күөх муннуктан Абый көмөһө Гаврил Лебедев. Аҥырыллаллар Айсен Поскачин Кэбээйи Мукучутун онус кылааһын үөрэнээччитэ, 19 сылга Саха Республикатын үөрэнээччилэрин биэрбэй нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта Уонна ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускайга Иннокентий Халдеев төрөөбүтэх уон сылын анаммыт турнирга 65 килэлээх Алтон бөҕөстөн бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта онус кылаас үөрэнээччитэ. Утарсааччыта Хаҥаластан Валерий Федотов күөх муннук. Филипп Степанов, Дьулустан Пахомов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Дмитрий Эспек Саха Республикатын 2019 сыллаах чемпионатын Хектор килэҕэ 98 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, бырааттыы маҕаһыына бириистэрин республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона, Томпоҕо Юрий Васильев бирииһин абсолютнай чемпиона. Утарсааччыта Дмитрий Петухов 17 сылга Үөһээ Бүлүүгэ Манчаары Баһылай сүүрбэһис Патрианатын боруонса призера. Дойдутугар Уус Алдаҥҥа Иннокентий Халдеев бирииһин икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера. Былырыыҥҥы бастакы турнирга Дмитрий Петров 45 килэҕэ 51 киһиттэн иккис миэстэлээх. Үөһээ Бүлүүгэ бочуоттаах бирииһин боруонса призера. Намҥа Сэргиэн Ефимовиһын үрүҥ көмүс призера Дмитрий Петухов. Валентин Иванов, Михаил Григорьев 60 килэлээх ытыктаммай ветераннар бу көбүөргэ бэлэмнэнин. Дьоо кэмҥэ А көбүөргэ саамай кытаанах хапсыһыы буола турар. Саха Республикатын Эттон килэҕэ диэри 18 сыллаах абсолютнай чемпиона Бүлүү бухатыырын спорт маастара Дмитрий Ушницкай, Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын призера, республика үс төгүллээх призера, Алмаастаах мииннэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бирииһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Бүлүү куоратын юбилейдаах ыһыаҕын абсолютнай чемпиона, Күүрбэ сыл ахсынньытыгар Ньурбаҕа ыытыллыбыт Алларуоса бастакы кубогын абсолютнай чемпиона, быйылгы Энергетик халбыйар бирииһин чемпиона. Утарсааччыта Уйбаан Химэнов. Ол кэмҥэ үс көмөтө кыайын кистэ кыһыл муннуктан онус кылаас үөрэнээччитэ Айсен Поскачин Кэбээйи мукучута. Филипп Степанов тыа хаһаайыстыбатын университета уонна ис дьыала миниистирин 19 сыллаах түһүлгэтигэр ыйааһыныгар 68 кииртэн иккис миэстэлээх Дьулустан Пахомов Горнай киирэллэрин Манчаары Ильинов, Билиган Уйбунов бэлэмнэнэллэр. Уйбаа Химиэнэп Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона ааспыт нэдиэлэҕэ Инникинтэн биэрис Халдеев билигин абсолютнай чемпиона Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Уйбаан Эмиэнэп Аммаҕа Николай Давыдов билиһин абсолютнай чемпиона, Мэҥэ-Хаҥаласка Роман Цыпандин билиһин абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона уонна быйылгы Арбиев билиһин абсолютнай чемпиона. Аҥырыллаллар Манчаары Лино Эдьигээн, Билиган Уйгунов Үөһэ Бүлүү. Дьулустаан Пахомов Горнай кыайда Үскэбэргэ Манчаары Лино Эдьигээн, Билиган Уйгунов Үөһэ Бүлүү кинилэр Ол кэннэ кыайыыны кистэ күөх муннуктан быйылгы Энергетик халбыйар билиһин абсолютнай чемпиона Уйбаан Семенов Мукучу хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Ол кэмҥэ кыайыыны кистэ күөх муннуктан былырыыҥҥы бастакы турнир призера спорт маастара Дмитрий Петухов Усалдан улууһа. Бэрт түргэн кыайын истэ успуорт маастара Буочугурас биир дойдулааҕа Үөһээ Бүлүмэйигиттэн төрүттээх Вильям Уйбонов 65 килэ үс көбүөр. Аҥырыллаллары Сергей Спирдианов Анаабыр, Дьулустаан Федотов Чурапчытаа физкультурнай институт, Николай Монастырев Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ киирэллэр Валентин Иванов былырыыҥҥы бастакы турнир чемпиона Үөһээ Бүлүү Эттон Хеттаһаллаах уонна Мэҥэ Хаҥаластан Михаил Григорьев. Иккиэн баһаардаах хараана байыастара Илья Тимофеев, Роман Захаров бэлэмнэнэллэр. Алтон килэлээх ытыктабылаах ветераннар билигин 1981 сыллаахха төрөөбүттэр дьон саастарын туолан ветераннарга тусталлар. Манчаары Баһылай Спартакиадатыгар эмиэ оннук кыайан этистэ. Былырыыҥҥы Үһүк бастакы турниры Алтон килэ чемпиона Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын киллээччитэ Хеттаһыллаахтарыа Валентин Иванов. Үөһээ Бүлүү баһаардаах ыраахтан байыаһа. Аҥыраларга Саха Республикатын спортун маастара Манчаары 19 спартакиадатын чемпиона, 25 спартакиадатын призера, республика үс төгүллээх призера Илья Тимофеев Хаҥалас баһаарынай хараанатын байыаһа успуорт маастара уонна былырыыҥҥы түһүлгэ боруонса призера Роман Захаров 79 сыллаах төрүөх Амма Илья Тимофеев 85 сыллаах төрүөх Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ Эттон кинилэр ветераннары Николай Парников, Василий Корнилов. Ол кэмҥэ А көлөкө кыайан истэ кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна Афанасий Афанасьев Эттон 5 килияһын. Аҥырыллаллар Александр Нестулаев Чурапчы, Руслан Марков Мэҥэ-Хаҥалас, Богдан Забара, Владимир Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыры кыайда. Баалылла Захар Республика спордун маастара Илья Тимофеев бүгүн Түһүлгэни үөрүүлээхтик аһыыга Дмитрий Николаевич Лепчиков илиититтэн комитет махтал суругун туппута. Чурапчытааҕы Манчаары чөмпүйүөнэ, Үөһээ Бүлүүтээҕи Манчаары боруонса призера, республика үс төгүллээх призера Илья Тимофеев Хаҥалас. Илья Тимофеев Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, биир төгүллээх үрүҥ көмүс, үс төгүллээх боруонса призера. Ол кэннэ А-көбөкө кыайан истэ кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Александр Нестураев эттон биэс килэ ыйааһын. А-көбөкө ырыллаллары ыраах Аллайыаха улууһуттан Герой куорат Москваҕа үөннэр Богдан Забаров уонна Чурапчыттан Россия көмүс спордун маастара Владимир Афанасьев, Сиилин Буласов, Василий Стручков бэлэмнэнэллэр. Богдан Забара Аллайыаха бөҕөһө Россия киин куората Герой куорат Москваҕа үөрэнэр. Билигин пандемия кэмигэр Дьокуускайга үөрэнэ сылдьан Саха сирин үтүөлээх тренерэ Петр Кушевка хапсаҕайынан дьарыктанар. Ол кэмҥэ ыскамыайка кыайыы истэ күөх муннуктан Чурапчыга чочулла сылдьар Дьулустаан Федотов. Аҕыраллаллар Николай Монастырев Чурапчы, Ньургун Терентьев Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ эр кинилэр ветераннар Николай Астрельдин, Иван Брызгалов. Хапсыһыны кыайда кыһыл муннуктан Ылдьаа Тимэппиэйэп Хаҥалас. Евгений Дьячковскай Дьокуускай, Рустам Захаров Дьокуускай ис дьыалатын министиэристибэтин бөҕөстөрө киирэллэр. Бэлэмнэнэллэр 65 килэҕэ саргылаан бөтүүлэр Андрей Сокуронов. Ол кэмҥэ Ыстабыарга Бөҕө-Тарҕай республикатааҕы турнирын призера Николай Монастырев Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэммит хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын 13-14 сыллаах хаһаайына Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриархын ыччаттарга призера Ньургун Терентьеви кытта киирсэри. Николай Астрельдин, Уйбаан Брызгалов бэлэмнэнэллэр. Богдан Забара уонна Чурапчыттан Россия көмүс спортун маастара Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын боруонса призера Тааттаҕа Владимир Андросов республикатааҕы турнирынан абсолютнай чемпиона буолан КПДРСИ-тын хаһаайына Хаҥалас хапсаҕайын 81 киитэн үрүҥ көмүс призера Владимир Афанасьев Чурапчы киирсэ сылдьаллар. Бэлэмнэнэллэр Сиилин Буласов, Баһылай Устричков. Геннадий Хабаров кылаабына судьуйаҕа. Саха сирин нэһилиэнньэтин олоҕун дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт быйылгы түһүлгэтигэр бэҕэһээ алта ыйааһыҥҥа 149, бүгүн биэс ыйааһыҥҥа 194 кыттыыны ылла. Ол кэмҥэ кыайыыны кистэ Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Манчаары боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайын призера Владимир Андросов тириһин абсолютнай чемпиона Владимир Афанасьев Чурапчы. Кыайыыны тистэ Кыһыл муннуктан Евгений Дьячковскай Дьокуускай Ис дьыала министиэристибэтэ. Ыҥырыллаллары бу көбүөргэ А көбүөргэ Бу көбүөргэ 65 киилэлээх кэмитиэт бөҕөстөрө Саха Республикатын спордун маастара Саргылан Бөтүүнэп Таатта баһаарга хараалата уонна Андрей Соколов Дьокуускай ис дьыалатын министиэристибэтэ Яков Семенов, Алексей Данилов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда, эскалерга күөх муннуктаны Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнирын призера Николай Монастырев 65 күөх муннукта. Ньургун Терентьев Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Күөх муннуктаны Владимир Афанасьев Чурапчы кыайда. Ыҥырыллаллары бас Сиилин Буласов тыа хаһаайыстыбатын техникума уонна Таастаах дьааҥыттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриархатын 70 килэҕэ чөмпүйэнэ, 70 килэҕэ диэри Саха Республикатын билиҥҥи абсолютнай чемпиона, Россия спортун маастара Василий Устучков. Бэлэмнэнэллэр Василий Захаров, Айаан Петров. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ эттон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар киирэллэр. Саха Республикатын спордун маастара Николай Астрельдин Хаҥалас республика кытыыр сыллаах чемпиона уонна Мэҥэ Хаҥаластан Саха спордун маастара Иван Брызгалов, Айаал Павлов, Прокопий Иванов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ күөх муннуктан Манчаары Баһылай чемпиона, Саха сирин 70 килэҕэ билиҥҥэ абсолютнай чемпиона Баһылай Остручков. Василий Захаров Дьокуускайдаа кэллиэс, Айаан Петров Ньурба ыҥырыллаллары Эрчим Ефимов, Владимир Юмшанов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ тапсыыны кыайда, күөх муннуктаны Ис дьыала министерствотын сотруднига Дьокуускайтан Андрей Сокуронов 65 киилэ ыйааһыннаах. Аҥараллары Яков Семенов Дьокуускай Ис дьыала министерствота Алексей Данилов Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа Петр Сокуронов Максим Колесов бэлэмнэнэллэр. 65 килийааһыннаахтарга барыта 61 тоҕус саҕалаабыта. Кэмитиэт бөҕөстөрө 25-тэр, гражданскайдар 36-талар. Оттон 75 киилэҕэ аал элбэх 73 бөҕөс. Гражданскайдар 44-тэр, кэмитиэт бөҕөстөрө 109-тар. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайыыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ икки сыллаах чемпиона, Үүт Баһылга Иннокентий Халбеев бирииһин чемпиона, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын призера Николай Астрельдин Хаҥалас улууһа. Айаал Павлов Россия спордун маастара Чурапчы. Прокопий Иванов Сунтаар ыҥырыллаллар. Яков Яковлев, Сергей Слепцов бэлэмнэнэллэр. Аата хапсыһыны кыайда кыһыл муннуктан Дьокуускайдаах пед кэллиэс бөҕөһө Василий Захаров 45. Аал көбүөргэ 75 кило ыйааһыннаахтарга ыҥырыллаллар Эрчим Ефимов Горнай уонна Таастаах дьааҥыттан төрүттээх тыа хаһаайыстыбатын университетыттан Владимир Юмшанов, Алексей Эверстов, Геннадий Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ аҕа бөҕөһө Чурапчы улууһун хапсаҕайга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары Баһылай Спартакиадатын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, 2003 сылга Хаандыгаҕа республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чөмпүйүөнэ Айаал Павлов киирсэ сылдьарын Кыһыл муннуктан утарсааччыта былырыыҥҥыны кэнтэн халбыйарбын иһин боруонса призера Прокопий Иванов Сунтаар улууһа. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ Тахсыыны кыайда күөх муннуктан Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа бөҕөһө Алексей Данилов 65 киилэ ыйааһын. Аҥыраллаллары Саха Республикатын спордун маастара Өлөөннөөҕү баһаарга хараана байыаһа Петр Сокурунов уонна быыһыыр сулууспаттан Саха сирин спордун маастара бүгүн кэмитиэт махтал суругунан наҕарааламмыт Максим Колесов Ньургун Уйбанов Ньурба, Иван Лохотырев Үөһээ Бүлүү бэлэмнэнэллэр. Бу кэмэргэ кыһыл муннуктан Чурапчытаах физкультурнай институту бүтэрбит Өлөөн Өрүөлэ, Ак спордун маастара, Өлөөн улууһун Хаһаана Хараанатын байыаһа Петр Сокуронов киирдэ. Саха Республикатын эдэттэрин, ол аата сүүрбүс бирхаастаахтарын түөрт дэһиттэ кэйтэн чөмпүйүөнэ. Савелий Конечников билиһин 39 киһиттэн боруонса призера, Владимир Андросов билиһин икки төгүллээх призера. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ Арассыыйа Саха спордун маастара Айаал Павлов Чурапчы улууһа. Аҥырыллаллар Яков Яковлев университет уонна Советскай Союз Саха Республикатын спордун маастара 1967 сыллаах төрүөх Сергей Слепцов Үөһээ Бүлүү Хоро спортивнай оһоһалларын билэттилэр. Федот Алексеев, Василий Конечников бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара Федор Сокуронов Өлөөн Баһаана охранатын байыһа. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ Владимир Юмшанов тыа хаһаайыстыбатын университета, ыҥырыллаллар Алексей Эристев Дьааҥы, Геннадий Прокопьев бырааһынан охлоҕутунан Алексей Эристев быһа кыайыыны ситиһэр. Саха Республикатын өрөм көмүс призера Дьокуускай куорат Иннокентий Халдеев Эҥсиэлэ хапсаҕайын республикатааҕы турнирдарын чөмпүйүөнэ. Аҕырыллаллар Василий Новгородов, Российскай Федерация оҕо тустуугу спордун маастара Нам улууһа уонна Юрий Сивцев Орто Халыма, Рустам Прокопьев, Егор Захаров бэлэмнэнэллэр. Василий Новгородов көҥүл тустууга Россия спордун маастара Нам бөҕөһө тахсан иһэр. Уонна утарсааччыта ортоку маттан Юрий Сивцев күөх муннук. Бу кэмэргэ кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна, Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын 13 сыллаах чемпионатын 32 киһиттэн өрүн көмүс призера, ис дьыала министрин уоһаттаһаллаах 45 киһиттэн боруонса призера, 18 сыллаах 45 киһиттэн чемпиона Ньургун Уйбанов кыһыл муннук уонна Үөһээ Бүлүүттэн республика үс төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх чемпиона, Кубок икки төгүллээх хаһаайына маастар Иван Лопатырев. Үөһээ Бүлүү баһаарынай сулууспатын байыаһа Владимир Баишев бэргииргэ айаннар. Ол кэмҥэ үс көмөргө кыайыыны тистэ, Кыһыл муннуктан Горнайтан төрүттээх университет старшай преподавателэ Яков Яковлев. Аҕыралларбар Федот Алексеев уонна Василий Оконешников иккиэн Уус Алдан бөҕөстөрө бэлэмнэнэллэр үс көмөргө алтан кинилээх ветераннар Михаил Макаров, Иван Друзьянов. Ол кэмҥэ аакырарга кыайыны систэ күөх муннуктаны орто халабы бөҕөһө Юрий Сивцев 45 килэ ыйааһын. Хайа кубик бырахтылар, инньэ гынан көрөллөр. Бу кэбиэргэ маастар Евгений Конов, маастар Иван Лопатырев хапсыһыылара бара турар. Кыайыыны истэ республика үс төгүллээх призера, спорт маастара Иван Лопатырев Үөһээ Бүлүү баһаарнаах хараҥатын байыаһа, Ата республикатын спордун маастара. Бу кэбиэргэ ылаллар 75 килэ ыйааһыннаахтары. Үөһээ Бүлүүттэн Саха сирин спордун маастара Сэмэн Тимэппиев уонна эмиэ бэйэтин кэмигэр Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын толоро ааспыт билигин Чурапчытааҕы баһаарынай хараара байыаһа Россия Саха спордун маастара Айаал Анисимов, Андрей Сивцев, Рустам Машарипов бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан таххары Сэмэн Тимэппиэйэп комитет бүгүрүҥҥү аан бастакы турнирыгар 65 киилэҕэ 30 киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээллээх Саха Республикатын 2 9 сыллаах сүүрбэкки, 14 сыллаах сүүс киһиттэн икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Саха Республикатын уоһаллаах сүүрбэһэттэ 12 сыллаах 33 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Индия судаарыстыбатыгар Азия континенын 11 сыллаах чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын 49 киһиттэн чөмпүйүөнэ, Бачыктаан билигин 101 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда тоҕус тустууга Российскай Федерация спордун маастара Василий Новгородов Намылуха. Аҥырылларлары Хахаатаппыт хапсаҕайдьыта Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев уонна Егор Захаров Үөһээ Бүлүү Таатта бөҕөстөрө. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ үс кэмэргэ күөх муннуктан Кубок үрүҥ көмүс призера Василий Оконешников Уус Алдан улууһа. Дьэ, үс көмөргө кытаанах хапсыһыы ытыктабыллаах ветераннар Алтон килийааһыннарыгар ыҥырыллаллар. Өлүөхүмэ улууһун Токо Токко оскуолатыгар дириэктэрдээн Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын спордун маастара Михаил Макаров уонна Украина физкультурнай институтугар үөрэнэр кэмигэр Европа аан дойду эдэрдэрин түһүлгэтин кыттыылааҕа Россия, Украина Саха сирин спордун маастара Иван Друзьянов. Дьоколеон кэмин үс көбүөрү. Ол кэмҥэ Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Кубок хаһаайына буолбут икки тустуу маастара Айаал Анисимов бу көбүөргэ күөх муннуктан тустан ис дьыала министрин түһүлгэтигэр 13 сылга 118 киһиттэн боруонсалаах, 15 сылга 104 киһиттэн чемпион, 17 сылга 126 киһиттэн иккис миэстэлээх. Бөҕө тарҕай чемпиона призера. Уонна саха аатырбыт хапсаҕайдьыта Сэмэн Тимэппиев Василий Гаврильевич Румянцев республикатааҕы турнирын 70 килэҕэ диэри абсолютнай чөмпүйүөнэ. Азия континенын Индияҕа ыытыллыбыт түһүлгэтин чөмпүйүөнэ. Дьэ ол кэмҥэ Михаил Макаров уонна Иван Друзьянов киирсэллэр. Иккиэн оҕону, ыччаты иитиигэ үлэлиир хамсыыр бөҕөстөр. Биирдэстэрэ Тоҕус оскуолатыгар дириэктирдээн үөрэҕирии туйгуна, биирдэстэрэ Чурапчытаа физкультурнай институкка үлэлиир хамсыыр үс судаарыстыба маастара Россия, Украина уонна АХР. Иван Друзьянов 2005 сыллаахха Мэҥэ Хаҥаласка ыытыллыбыт Манчаары баһылык отрядын боруонса призера Кыайырытыста Саха Республикатын спортун маастара Михаил Макаров Өлүөхүмэ Аҕырыллаллар Сергей Хастаев Мэҥэ Хаҥалас уонна Чурапчы Сылаҥын профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан орто оскуолатын физкультура учуутала, Саха Республикатын спордун маастара, Россия армиятыттан Хотугу Кавказка боевой дьайыы ветерана Дмитрий Монастырев диэх муннук. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэ призера, республика икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Азия чемпиона Сэмэн Тимэппиев, Үөһээ Бүлүү Баһаарынай хараҥаһын байыаһа. Ыҥырыллаллар Россия спордун маастара былырыыҥҥы бастакы турнир 65 киилэҕэ 30 киһиттэн чөмпүйүөнэ Андрей Сипсев быйыл 19 сыллааҕы республика чемпионатын 99 киһиттэн үрүҥ көмүс призера уонна Краповый берет Россия хакын спордун маастара Рустам Мажидипов Росгвардия Давыд Колесов Дмитрий Петухов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ Күөх муннуктан кыайыыны истэ Дмитрий Монастырев, Чурапчы профессор Башарин аатынан орто оскуолатын физкультураҕа учуутала, Саха Республикатын спордун маастара. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар 57 киилэлээх комитет бөҕөстөрө Андрей Кокорин, Уус Майа, Петр Жогусов, Чурапчы, Альберт Ушатов, Айаал Лыткин бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Саха Республикатын Кубогын Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан алта төгүллээх хаһаайына, республика алта төгүллээх призера, Хаҥалас хапсаҕан алта төгүллээх чемпиона, биир биир ньыгыл Россия ХХ-нааҕы салаатын Намныы тыллыбыт түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Рустам Прокопьев кыһыл муннуктан аат өлөргө тустар. Утарсааччыта өрөспүүбүлүкэ норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона Егор Захаров кыайыытистэ Саха Республикатын спордун маастара Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Анатолий Никитин бэргииргэ мунньанна. Андрей Кокорин Уус Майа, Петр Жогусов Чурапчы баһаана гранатын байыастара киирэллэр 57 киилэҕэ түөрт буолан хаала сылдьаллар кэмитиэт бөҕөстөрө. Альберт Ушатов Айаал Лыткин бэлэмнэнэллэр. Аата бэрдэ 57 киилэлээх эр дьоннорун. Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Москваҕа өр сылларга үөрэнэн Москва уолаттарын, эдэрдэрин уонна эр дьоннорун алта төгүллээх чемпиона, билигин Таатта улууһун Уус Тааттатын Николай Денисович Неустроев аатынан орто оскуолатын физкультураҕа учуутала, тустууга тренерэ Христофор Потапов 12 сыллааҕы Азия оҕолоро бэһис спортивнай оонньууларга Москва уобалаһыттан кэлэн Саха сиригэр хапсаҕайга бастаабыта, көҥүл тустууга үһүс миэстэни ылбыта. Москваттан Алелия норуотун турнирын призера, Россия уолаттарын үрүҥ көмүс, Россия эдэрдэрин боруонса призера, Москваттан кэлэн Роман Дмитриев норуотун турнира миэстэлэспит Христофор Потапов быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера. Утарсааччыта Алексей Адъютантов Хаҥалас хапсаҕайдьыта. Саха Республикатын сүүрбэстэригэр диэри эдэрдэрин киһи ууга түспүтүн быһаары олоҕун толору хапсаҕай маастара Алексей Никифоров бирииһигэр республика эдэрдэрин призера, универсиада призера Алексей Адъютантов бэлэмнэнэллэр Алексей Парников, Николай Сыромятников. Дьоҕо кэмҥэ былырыыҥҥы чемпиона Андрей Сивцев Хаҥалас уонна Краповый берет Рустам Машарипов Росгвардия кытаанах хапсыһыылара бу көбүөргэ бара турар. Давыд Колесов, Дмитрий Петухов бэлэмнэнэллэр. Биэһэн киилэҕэ Уус Майаттан Андрей Кокорин, Чурапчыттан Петр Жегусов иккиэн баһаарынай хараана байыастара киирсэллэр. Күөх мундуктан тустар Петр Жегусов Өймөкөөн томторугар Савелий Конечников республикатааҕы турнирын өттөн киилэҕэ диэри абсолютнай чемпиона. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыга кыайда Россия уонна Саха Республикатын спортун маастара Краповый берет хаһайына Манчаары Баһылай Спатыяник үс икки төгүллээх призера Рустам Мошарипов Росгвардия. Аҥырыллаллар Саха Республикатын хапсаҕайга спортун маастардара Давыд Колесов Таатта, Дмитрий Петухов Уус Алдан иккиэн баһаана хараана байыастара. Бэлэмнэнэллэр хеттон кинилэр ветераннар Николай Парников, Евгений Дьячковскай. Кыайыыны түстэ күөх муннуктан Петр Жегусов, Савелий Конечников Өймөкөөннөҕү түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Аҥырыллаллар Альберт Ушатов Сунтаар уонна Хахайын маастара Айаал Лыткин Мэҥэ иккиэн баһаана хараана байыастара. Бэлэмнэнэллэр 65 киилэҕэ Гаврил Илларионов, Айсен Поскачин. Дьэ, бу көбүөргэ кытаанах хапсыһыы Давыд Колесов өрөспүүбүлүкэ 19 сыллаах чемпионатыгар 80 киилэҕэ 69 киһиттэн боруонса мэдээллээх. Сергей Литву боруонса призера, Универсиада үрүҥ көмүс призера, Эҥсиэли хапсаҕайын үрдүш киһиттэн боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын 36 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, ол кэнниттэн Табыыт Колесов, Хаҥалас хапсаайыгар Ыйбаһылга Хектон биир киһиттэн чемпион. Владимир Андросов бирииһин чемпиона. Дмитрий Петухов былырыыҥҥы бастакы турнир Хектон 5 киилэҕэ биэһэн биир киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Манчаары боруонса призера, Иннокентий Халдеев икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера. Бүгүн Судаарыстыбаннай кэмитиэт махтал суругунан наҕараадаламмыт Айаал Лыткин Саха спортун маастара, өрөспүүбүлүкэ чөмпүйүөнэ уонна призера Мэҥэ Хаҥаластан 57 киилэҕэ үс көбүөргэ күөх муннуктан туста сылдьар Унтаар бөҕөһө Альберт Ушатов утары. Ол кэмҥэ кыайан түстэ Россия көҥүл тустуу спордун маастара Азия оҕолоро 12 сыллааҕы бэһис спортивнай оонньууларга Москва уобалаһын чиэһин көмүскээн көҥүл тустууга боруонса, хапсаҕайга кыһыл көмүс мэдээллэри ылбыт Христофор Потапов Таатта улууһа. Аҥарыллаллар Алексей Парников, Нам, Николай Сыромятников, Эдьигээн, Ыстапаан Иванов, Уйбаан Оконешников бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны истэ Саха Республикатын спордун маастара Айаал Лыткин Мэҥэ Хаҥалас улууһа 57 килэлээҕин. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар 65 килэлээхтэрин. Быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера Гаврил Илларионов Үөһээ Бүлүү уонна Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын онус кылааһыгар үөрэнэр ааспыт нэдиэлэҕэ Никитин Халдеевка алтан киһиттэн иккистээбит Айсен Поскачин, Гаврил Лебедев, Дьулустан Пахомов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда Таатта талыы бөҕөһө, Саха Республикатын 19 сыллаах боруонса призера, спорт маастара Давыд Колесов. Баһаана хараана байыаһа Таатта улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар сэттэ килэлээх ытыктабыллаах ветераннар финалга таххар иһин хапсыһыылара. Николай Парников, Нам баһаардаах хараанатын подполковнига Саха Республикатын спордун маастара уонна Евгений Дьячковскай Дьокуускай ис дьыала министерствота. Бэлэмнэнэллэр 65 килийааһыннаахтар бу көбүөргэ Владимир Баишев, Андрей Сопронов. Кыһыл муннуктан киирбит бүгүн комитет махтал суругун туппут подполковник спорт маастара Николай Парников Кыһыл муннуктан Нам улууһа 68 сыллаах төрүөх Манчаары Баһылай патриархын өлүн көмүс призера Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев бирииһигэр 2008, 12, 15, 16 сыллардаах төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ 2009, 10, 13, 14, 17 сыллардаах 5 төгүллээх боруонса призера. Иннокентий Халдеев билигин 13, 15, 16 сыллардаах 3 төгүллээх чөмпүйүөнэ, 2 төгүллээх призера. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайан түстэ. Онус кылаас үөрэнээччитэ аҕыс бүгүн үөрэнээччилэрин 19 сыллаах Бүлүү нүөмэрдээх чулуу хапсаҕайдьыта Айсен Поскачин Кэбээйи Мукучутун Акалин тэлэх тренерэ Акалин Республикатын спордун маастара Михаил Васильевич Иванов иитиллээччитэ. Хапсыһыны кыайда күөх күөх муннуктан Евгений Дьячковскай Дьокуускай ис дьыала министерствота. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 65 килэлээхтэрин Владимир Баишев Дьокуускай ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа, Андрей Сокуранов Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ, Саргылаан Бөтүүнэп, Яков Семенов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ киирэллэр ыраах Абый улууһуттан Гаврил Лебедев уонна быйыл Манчаары Баһылай 22 патриарын тэрийиэхтээх Горнай улууһуттан 19 сылга ис дьыала министрин түһүлгэтин 68 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Дьулустаан Пахомов. Вильям Иванов, Николай Монастырев бэлэмнэнэллэр. Бу кэлэргэ хапсыаны кыайда күөх муннуктан тустубут Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Андрей Сопронов. Ыҥырыллаллар Тааттатааҕы баһаарнаах хараана байыаһа Саха Республикатын спордун маастара Саргылан Бөтүүнэп уонна Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтиттэн Яков Семенов, Алексей Данилов, Петр Сопронов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыһыл муннуктаны Алексей Парников Намылыха биһан сэттэ киилэ кыайда. Аата берді. Дьэ, аата берді сэргэхсийии Степан Иванов Бүлүүтээҕи биэртэллиэс уонна Орто Халыматтан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө Көҕүл тустууга Россия уолаттарын, көҕүл тустууга аан дойду уолаттарын чемпиона Иван Оконешников бу көмөргө А көмөргө күөх муннуктан таҕыста. Дьокорен кэлин аан дойдуга Россия чиэһин көмүскээн айбаттаан аҕа иһигэр кыһыл көмүс мэдээлэ аҕалбыт Уйбаан Оконешников А көмөргө күөх муннуктан киирсэр. Утарсааччыта Бүлүүтээҕи Николай Гаврилович Чернышевскай аатынан педколледж устудьуона Ыстапаан Уйбанов. Владимир Николаев, Пантелеймон Николаев бэлэмнэнэллэр. Дьоо кэмҥэ Манчаары 13 сыллааҕы 19 патриархатын үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев бирииһэ чемпионатын үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, Тааттатааҕы баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара Саргылаан Бөтүүнэп. Ис дьыала министерствотын сотруднига Яков Семеновтын хапсыһыылара Оппа! Кыайан этистэ Яков Семенов Ис дьыала министерствота. Ол кэмҥэ Аакымыга кыайан түстэ аан дойду чемпиона Уйбаан Оконешников Дьокуускай куорат. Владимир Николаев Ньурба, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү ыҥырыллаллар, Ким Степанов, Александр Жирков бэлэмнэнэллэр. Бу кэмэргэ таххаллары Алексей Данилов Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа уонна спорт маастара Петр Сопрунов Баһаана хараара байыаһа, Өлөөн улууһа Иван Лопатырев бэргииргэ сынньанар, бэлэмнэнэллэр 75 киилэлээхтэр бу көбүөргэ Эмэн Тимэппэйэп, Давыд Колесов. Гаврил Лебедев Абыйкайга Агрохлала Вильян Уйбанов Үөһэ Бүлүү Мэйик нэһилиэгэ Николай Монастырев Чурапчы Бөҕө-Тараҕай республикатааҕы турнирын призера Дьулустаан Федотов Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Владимир Николаев Ньурба уонна Үөһээ Бүлүү Хомустаах нэһилиэгиттэн төрүттээх Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандатыттан кубок хаһаайынын үрдүк аатын сылдьыбыта. Оттон Томпоҕо техникумун бүтэрбитэ. Уус Алдаҥҥа Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын чемпиона. Күөх муннук. Андрей, кимнээх Аҕырыллаллар 75 килийааһыннаахтарга Саха Республикатын спордун маастардара Сэмэн Тимэппиев Үөһээ Бүлүү, Давыд Колесов Таатта иккиэн Баһана Хараба байыастара, Рустам Мошарипов, Дмитрий Петухов бэлэмнэнэллэр. 75 килэ ыйааһыҥҥа 73 бөҕөстөн 29 кэмитиэт бөҕөһө. Сэмэн Түбэппиэйэп былырыын 65 килэлээхтэргэ иккис миэстэни ылбыта, бастакы турнирга. Саха Республикатын 55 62 килийааһыннаахтарга икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, ол иһигэр 62 килэҕэ 103 киһиттэн бастаабыта. Аакабарга хапсыһыны кыайда, Кубок хаһаайына Иннокентий Халбеев билигин чемпиона Үөһээ Бүлүүттэн Пантелеймон Николаев. Аҕыраллалар Ким Степанов Уус Алдан уонна Саха Республикатын спордун маастара Александр Жирков Өймөкөт, Алдан Сивцев, Захар Винокуров бэлэмнэнэллэр. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕо-дьаһаҕа дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кэмитиэт Олимпийскай 2021 сыллаах быйылгы түһүлгэтигэр 11 ыйааһыҥҥа барыта 337 бөҕөс кытынна. Бэҕэһээ 85 килиэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга иккис сылын соһуччу Нам улууһун баһаарынай хараатын байыаһа икки тустуу маастара Игорь Сапаранеев ааттар санаатын ылбыта уонна кэмитиэт салалтатын аатыттан 50 холкуобай ылбыта. Оттон бүгүн эртон 5 килэҕэ диэри ыйааһыннарынан кыайыылаахтары батын быһааран баран эмиэ ааттар санаатын иһин кытаанах хапсыһыылар ыытыллыахтара. Ааттартан үрдүк аатын бөҕөскө эмиэ 50 холкуобай кэтэһэ Өскөбөргө аха легендарнай хапсаҕайдьыта Буучугурас төрөөбүт-үөскээбит Үөһээ Бүлүү Мэйигиттэн төрүттээх Саха Республикатын спортун маастара, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Вильям Иванов уочараттаах кыайыытын ситистэ. Абыраллаллар Дьулустаан Федотов уонна Ньургун Терентьев киэҥ Россияҕа физкультура учууталларын тренердэр бэлэмниир 15 институт баар буоллаҕына, собус-соҕотоҕун тыа сиригэр баар Чурапчытааҕы физико-культураны спорт институтун иитиллээччилэрэ Дьулустаан Федотов, Ньургун Терентьев үс көбүөргэ таххаллары. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөр түһэр туох килэлээ ветераннар Николай Астерельдин, Яков Яковлев. Сэмэн Тимэппиэйэп Үөһээ Бүлүү Былырыыҥҥы ыйга 65 киилэҕэ 30 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, өрөспүүбүлүкэ 85 сыллаах түмүк бассааччыта Давыд Колесов өрөспүүбүлүкэ 19 сыллаах боруонса призера. Кыайыыны ситистэ Саха Республикатын спордун маастара Таатта баһаардаах арената байыаһа Давыд Колесов. Аҥырыллаллар Россия уонна спордун маастара Росгвардия байыаһа Рустам Машарипов уонна былырыыҥҥы түһүлгэлэрин көмүс призера Уус Алдантан спорт маастара Дмитрий Петухов баһаарынай хараҥа байыаһа биир кыайбыт Давыд Колесовы кытта финалга таххан иһин тапсыһыа. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Өймөкөөн өрүлэ Александр Жирков биэһин сэттэ килэйэһин. Аҕыраллаллар Алдан Сиипсэ тыа хаһаайыстыбатын университета уонна маастар буолара биир баал сылдьар Захар Винокуров Нам улууһа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Бэлэмнэнэллэр 75 килийаһаннаахтарга Анатолий Никитин, Уйбаан Семенов. Рустам Машарипов, Манчаары баһылайыскатыгар Никитовая призера, Дмитрий Петухов Манчаары баһылайыскатыгар боруонса призера, биир кыайбыт финалга таххар иһин Давыд Колесовы кытта киирсиэҕэ. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыайыыны тистэ, күөх муннуктан Захар Винокуров Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Ыҥырыллаллар А-көбүөргэ Анатолий Никитин Мегаһаалас уонна Саха Республикатын спордун маастара Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх Чурапчы устудьуона Уйбаан Савелов, Дмитрий Устинскай, Афанасий Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Доктор. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ Иван Лопатырев, Дьаакап Семенов 65 килийаҕын. Аал кэбиэргэ биһэттон биэскэ ыйааһыннаахтарга бэһис эргииргэ Мэҥэ Хаҥаластан Анатолий Никитин уонна Кэбээйи Мукучутуттан Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чемпиона ааспыт нэдиэлэҕэ Иннокентий Халдеев бирииһин абсолютнай чемпион спорт маастара Уйбаа Химинов киирсэ сылдьаллар. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ Күөх муннуктаны Ньургун Терентьев Кубок икки төгүллээх хаһаайына, Манчаары Баһылай призера кыайда Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Ыҥырыллаллары эттон кинилэр ветераннар Николай Астерельдин спорт маастара Хаҥалас, Яков Яковлев университет, Айаал Павлов, Баһылай Оконешников бэлэмнэнэллэр. Hekton 5 килэҕэ хаама элбэх Hekton үс бөҕөс тустар. Гражданскайдар түөртөртүөттэр, кэмитиэт үлэһиттэрэ үүт тоҕустар. Билигин А көбүөргэ гражданскайдар киирсэ сылдьаллар, бу көбүөргэ кэмитиэт бөҕөстөрө. Аа көмөргө хапсыыры кыайда күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх Чурапчы устудьуона Уйбаан Семенов Дмитрий Ушницкай Бүлүү успуорт маастара Афанасий Афанасьев Ньурба ыҥырыллаллар Александр Нестероев Богдан Забара бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Ушницкай Саха Республикатын 2018 сыллаах абсолютнай чемпиона. Алмаастаах Миилэй бастакы маастара Аркадий Никифоров билигин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона. АЛРОСА компания Кубогын аан бастакы түһүлгэтин Ньурбаҕа ахсынньы ыытыллыбыт түһүлгэтин абсолютнай чемпиона. Манчаары баһылыспатыгыатын призера, республика икки төгүллээх призера. Утарсааччыта Ньурба бөҕөһө Афанасий Афанасьев 75 килэлээх бөҕөстөр. Николай Петрович, Хапсыыны кыайда Горнай улууһуттан төрүттээх университет бөҕө Хаҥалас хапсаҕайын эр дьоннорго 62 киилэҕэ үрүҥ көмүс призера Яков Яковлев. Эттон кэлэлээх ытыктабыллаах ветераннар. Аҥарыллаллар Айаал Павлов Чурапчы, Баһылай Оконешников Уус Алдан. Бэлэмнэнэллэр Алтон кэлэлэ ветераннар Дмитрий Монастырев, Иван Друзьянов. Айаал Павлов Саха Республикатын түөрт төгүллээх чемпиона, Манчаары баһылыспытыгар көтөллөөх чемпиона, республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чемпиона, Баһылай Мальцев бирииһин 62 киилэҕэ диэри абсолютнай чемпиона, Чурапчы улууһун 70 киилэҕэ диэри абсолютнай чемпиона. Утарсааччыта Уус Алдантан билигин Дьокуускай куорат икки нүөмэрдээх орто оскуолатын учуутала, куораттан Хапсаҕай Федерациятын кубогын өрүү көмүс призера Василий Оконешников. Биир кыайбыт Яков Яковлевы кытта финалга тахсан хапсыга. Хапсыгыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Росгвардия бөҕөһө Рустам Машарипов. Аҥараллар Алтон бэс киһилээх бөҕөстөргө Иван Лапатырев Үөһэ Бүлүү Маһана Хараанабайыһа, Яков Яковлев Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ, Андрей Сопронов, Алексей Данилов бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда А-каберга Саха спортун маастара, республика 2010 сыллаах сэттэ килэҕэ абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Аҕалаллар Александр Нестроев Чурапчы, Богдан Забара Аллайаҕа, Владимир Афанасьев, Баһылай Стручков бэлэмнэнэллэр. Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев Ильич чемпионатын үс төгүллээх призера, Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын кубогын икки төгүллээх хаһаайына, биир төгүллээх үрүҥ көмүс призера Иван Лопатырев, Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона биэһэн биир киһиттэн уонна икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Иван Лопатырев, утарсааччыта Яков Семенов Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ. Дмитрий Монастырев, Иван Друзьянов үскэбэ бэлэмнэнин. Хапсыыны кыайда Чурапчы чулуута Александр Нестроев 75 килэ ыйааһынын. Аҕырыллаллар Россия уонна Саха Республикатын спордун маастардара Владимир Афанасьев Чурапчы, Василий Стручков Дьааҥыттан тардыылаах Дьокуускай, Василий Захаров, Алексей Эверстов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, А-көбүөргэ Манчаары боруонса призера Владимир Афанасьев, Манчаары чөмпүйүөнэ Василий Стручков киирдилэр. Үөһээ Бүлүүгэ уоһаттаһыллаах ыытыллыбыт юбилейдаах сүүрбэһис Манчаары геройдара Василий Стручков от кэнниттэн 2019 сылга бу саалаҕа ыытыллыбыт Петр Еремеевич Алексеев бирииһэ чемпионатыгар Хеттон килэҕэ диэри абсолютнай чемпион үрдүк аатыллан Петр Еремеевич Алексеев биир дойдулаахтара Чуукаар нэһилиэгин олохтоохторуттан убаһа хаһаайына буолбута. Инньэ гынан Баһылай Стручков билигин муус устар үһүс төрдүс күннэригэр Ньурбаҕа ыытыллыахтаах республика чемпионатыгар диэри Эттон килэһэри аха сирин ааттархана. Күөх муннук. Түһүлгэҕэ таҕыстылар маастардар Дмитрий Монастырев Чурапчы уонна эмиэ кини биир дойдулааҕа Россия Украина хатарын спортун маастара Иван Друзьянов. Биир кыайбыт Михаил Макаровы кытта бөлөххө бастыыр иһин киирсиэҕэ. Бэлэмнэнэллэр Андрей Коркин, Айаал Лыткин. Дмитрий Монастырев Чурапчы Һылаҥын профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан орто оскуола физкультура учуутала, успуорт маастара, Россия армиятыттан Хотугу Кавказка байыаннай дьайыы кыттыылааҕа. Кыайыыны кистэ Чурапчы Һылаҥыттан төрүттээх университет старшай преподавателя, Россия, Украина аҕыс мугун спордун маастара, республика призера Манчаары Баһылай, Уһаттыс патриотын призера Иван Друзьянов университет. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллары Андрей Кокорин Уус Майа уонна Саха спордун маастара Айаал Лыткин Биир кыайбыт Петр Жегусовы кытта финалга финалга тахсан иһин бөлөх тустуоҕа. Бэлэмнэнэллэр Гаврил Лебедев, Юлиан Уйбанов. Бу көбүөргэ киирдилэр Дьокуускайтан ис дьыала министерствотын сотруднига Андрей Соколонов уонна ыксаллаах быһыыга-майгыга улууска бөҕөһө Алексей Данилов, маастар Петр Соколонов бэргииргэ сынньанар. Дьол кэмҥэ Арассыыйа Хаҥалас спордун маастардара Үөһээ Бүлүүгэ тылбыт Манчаары Малай сүүрбэһис патриотын геройдара боруонса призер Владимир Афанасьев, чемпион Баһылай Стручков киирсэ сылдьаллар. Хапсыганы кыайда А көбөргө күөх муннуктан Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары сүүрбэһис патриотын чемпиона, Саха сирин билиҥҥи хеттон килэҕэ диэри Аат Бархана Баһылай Стручков Дьокуускай. Аҥаралаллар Василий Захаров Дьокуускайдаа кэллиэс, Алексей Эверстев Дьааҥы, Айаан Петров, Юрий Сивцев бэлэмнэнэллэр. Андрей Кокорин Уус Майа уонна спорт маастара Айаал Лыткиннээҕин Алас иккиэн баһаана ханан байыастара үстэбиэргэ финалга таххан иһэн тапсараллар. Кыайан кыһыл муннуктан ис дьыала министиэристибэтин бөҕөһө Дьокуускайтан Андрей Сокуронов 65 киилэ ыйааһыннанна. Василий Захаров Дьокуускай Бэпиэт кэллиэс уонна Таастаах дьаамыттан Саха Республикатын спордун маастара, билигин Дьокуускай куорат Киэпкэ фирма уран тарбахтаах ууһа Алексей Эверстев киирсэ сылдьаллар. Алексей Эверстев Дьокуускай куорат чемпиона, Уус Алдан Иннокентий Халдеев бирииһин чемпиона, Намҥа Эҥсиэли хапсаҕайын бирииһин чемпиона. Кыайыыны тистэ күөх муннуктан спорт маастара Айаал Лыткин Мэҥэ-Хаҥалас улууһа республика чемпиона, призера. Аҥыраллаллар 65 килэлээх эр дьоннор үс көбүөргэ Гаврил Лебедев Абый, Юлиан Уйгунов Үөһэ Бүлүү, Айсен Поскачин Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. 65 килэлээхтэргэ гражданскайдар 36 этилэр. Билигин түөрт буолан хааллылар бөлөхтөрүгэр. Гаврил Лебедев Абый уонна спорт маастара Василий Егорович Степановы кытта Буучугас бөҕөнү кытта биир нэһилиэккэ төрөөбүт Үөһээ Бүлүү Мэйигин күөлүн уутун иһэн улааппыт спорт маастара Вильям Уйгунов. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буолуутугар куттал суох буолуутун дьаһайар судаарыстыбаннай сулууспа Судаарыстыбаннай кэмитиэт Кузовка Олимпийскай өйдөбүл сыллаах иккис турнирыгар барыта 337 бөҕөс кытынна. Хапсыһыыны кыайда, күөх муннуктан Аха Республикатын спордун маастара, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Вильям Уйбунов үөһэ Бүлүү. Аҥырыллаллар Айсен Поскачин Кэбээйи мукучута, онус кылаас үөрэнээччитэ уонна Чурапчытааҕы физкультурнай институт студена Манчаары Спартакиадатын ыччаттарга призера, Үөһээ Бүлүүттэн кубок икки төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев. Биэһэн сэттэ тустары Хаҥалас хапсаҕайдьыта Алексей Аюдантов секретарь остуолугар кэлэн бэркэрдэһэбит. Алексей Аюдантов Хаҥалас биэһэн сэттэ киилэ. Ыс көбөргө Кэбээйи кочотуҥҥу Хапсаҕайга оскуолатын түмээччитэ онус кылаас үөрэнэр Айсен Поскачин Ол кэмҥэ аах көбөргө кыайан түстэ, күөх мунньуктан Саха Республикатын спордун маастара, республика үрүҥ көмүс призера Алексей Эристев Таастадьааны Айаан Петров Ньурба, Юрий Сивцев Орто Халыма ыҥырыллаллар, Владимир Юмшанов, Василий Новгородов бэлэмнэнэллэр. Кэбээйи Мукучутун анал хапсаҕайга оскуолатыгар тириэньэринэн Саха сирин үтүөлээх тириэньэрэ, Саха Республикатын спордун маастара Михаил Васильевич Иванов үлэлиир. Киниэхэ үс кылаас күөннэр өрөспүүбүлүкэ үөрэнээччилэрин биэрэбин нөҥүөттээх хапсаҕайдьытын аатын ылбыт Барыта үчүгэй буолбут эбитэ буоллар, Азия оҕолоро норуоттары кыннааҕы ХЭТ спортивной уорган Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандата киирэн туох баар эпикровкатын, көстүүмүн, балын-салын барытын ылбыт Айсен Поскачин Кыһыл муннуктан тустар, ааспыт нэдиэлэҕэ Модуҥҥа ыытыллыбыт Иннокентий Андреевич Халдеев төрөөбүтэ 80 сыллар анаммыт түһүлгэҕэ 65 кирийааһыннаахтарга 60 киһини кытта эрийсэн оскуола үөрэнээччитэ бочуоттаах иккис миэстэни ылан маастар буоларга бастакы баалламмыта. Кыайыыны тистэ Кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна Айаан Петров. Аҕырыллаллар Владимир Юмшанов тыа хаһаайыстыбатын университета уонна Нам улууһуттан көҥүл тустууга Россия спордун маастара Василий Новгородов ыҥырыллаллар. Рустам Прокопьев бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ Христофор Потапов Таатта, Ыстапаан Уйбанов Бүлүүтээ Бэртэллиэс. Бэлэмнэнэллэр үс көбүөргэ Айаал Павлов, Дьаакап Дьаакыбылап. Айаал Павлов, Дьаакап Дьаакыбылап үс көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 65 килэлээхтэргэ 25 кэмитиэт үлэһитэ баарыттан бөлөхтөрүгэр үс буолан хааллылар. Успуорт маастара Петр Сокуронов Өлөөн уонна Андрей Сокуронов Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ ыҥырыллаллар. Ол кэннэ Хабаров. Күөх муннуктаны Ньургун Терентьев Чурапчытаах физкультурнай институт кыайыыны ситистэ. Петр Сапронов Өлөөн, Андрей Сапронов Дьокуускай бу көбүөргэ ыҥырыллаллар 65 киилэҕэ. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Айаал Павлов Чурапчы Арассыйа көрүҥ спордун маастара Эттон Кириллов ветеран уонна Дьаакап Дьаакыллап университет Василий Оконешников Петгиргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр Петр Жегусов, Айаал Лыткин. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан тыа хаһаайыстыбатын университетын бөҕөһө Владимир Юмшанов оттон бэскилэ ыйааһын. Аҥарыллаллар эрдиэһэн сэттэгил ыйааһыннаахтарга Россия спордун маастара Христофор Потапов Таатта, Ыстапаан Иванов Бүлүүтээ Биэркэллиэс, Алексей Парников, Уйбаан Оконешников бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Петр Сопронов Өлөөннөөҕү Баһаана Хараана байыһа. Москва куоракка өр сылларга үөрэнэн, идэ ылан, Россия спордун маастара буолан дойдутугар эргиллэн, билигин Таатта Уштаатыгар тренердиир Россия спордун маастара Дьааҥыттан төрүттээх Христофор Потапов аат өмөргө кыһыл муннукка тустары Москваҕа үөрэнэр сылларыгар 2012 сыллаахха дойдутугар Дьокуускайга кэлэн норуоттар ыккалларынааҕы Азия оҕолоро алтыс патинон, бэһис патинон оонньууларга Москва уобалаһын чиэһин көмүскээн көҥүл тустууга боруонса призер, хапсаҕайга чемпион үрдүк ылан Москваҕа төннүбүтэ. Москва куорат уолаттарын, эдэрдэрин, эр дьоннорун алта төгүллээх чемпиона, Москваттан Дагестаҥҥа тиийэн Олег норуотун кынна турнирын үрүҥ көмүс призера, Россия уолаттарын үрүҥ көмүс, Россия эдэрдэрин боруонса призера, Москваттан кэлэн Роман Дмитриев норуотун кынна турнирын призера буолбута. Онтон Тааттаҕа тиийэн баран быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын республикатааҕы турнирын боруонса призера буолла. Бэлэмнэнэллэр Алексей Павлюков, Уйбаан Оконешников. Хапсыыны кыайда Российскай Федерация спордун маастара Николай Денисович Нестеров аатынан Уус Таатта орто оскуолатын тренерэ Христофор Потапов. Алексей Парников кыһыл муннук, күөх муннуктаны Россия уонна аан дойду уолаттарын кыайыылааҕа Уйбаан Оконешников бырааһынан уһуллубутунан Алексей Парников быһа кыайыыны ситиһэр. Аҥараталлар Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Александр Жирков Өймөкөөн, Захар Винокуров Бэргииргэ сынньанар. Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Александр Жирков Өймөкөөн хоккейнай спорта ыҥырыллаллар. Спордун маастара. Кыайыыны түстэ. Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Саха сирин түөрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, Манчаары икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньуулар чөмпүйүөнэ Айаал Павлов Чурапчы. Аҥырыллаллар 57 киилэлээх эр дьоннор бэйэлэрин бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин киирсиэн ыҥырыллаллар. Чурапчы Баһаана Хараанатыттан Петр Жогусов, Мэҥэ Хаҥалас Баһаана Хараанатыттан успуорт маастара Айаал Лыткин. Бэлэмнэнэллэр 65 киилэлээх эр дьоннор гражданскайдара Гаврил Лебедев, Ньургун Передьев. Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү, Александр Жирков Өймөкөөн элбэх турнирдарга бэйэ-бэйэлэрин кытта элбэхтик көрсүбүт, хас биирдии хамсаныыларын үчүгэйдик билсэр уолаттар. Күөх муннуктан тустар Өймөкөөн өрүөлэ Александр Жирков Дойдутугар Томторго Савелий Оконешников бирииһигэр республикатааҕы турнирга көтөҕүллээх чемпиона, Покровскай куоракка республика абсолютнай чемпиона, үс тустуу маастара, Виктор Михайлов бирииһин көтөҕүллээх чемпиона, аҕай спортун маастара. Пантелеймон Николаев кыһыл муннуктан тустар Үөһээ Бүлүү хомустааҕы төрдөрүттээх бөҕөс, Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэмэ хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кумааҕы хаһаайына, Уус Алдаҥҥа Иннокентий Андреевич Халдеев республикатааҕы турнирын чемпиона Пантелеймон Николаев. Петр Жогусов Айаал Лыткин биэһин сэттэ ыйааһыннаахтарга бөлөхтөрүгэр бастыыр хапсыһыылара Өскөбүөккэ бара турар Петр Жегусов Чурапчы Манчаары спартакиадатын кыттыылааҕа Үөһээ Бүлүүгэ Бүлүү Томтор Өймөкөөн Томторугар Савелий Оконешников билигин абсолютнай чемпиона Айаал Лыткин республика чемпиона уонна призера Саха республикатын спордун маастара Айаал Лыткин баарыан кэмитиэт махтал суругунан наҕараадаламмыта. Айаал Лыткин республикаҕа 18 сылга 30 киһиттэн 55 киилэ бастаабыта, 19 сылга 53 киһиттэн үһүс миэстэни ылбыта. Владимир Андросов чемпиона призера, Халбеев бирииһин призера, Виктор Михайлов бирииһин чемпиона, ис дьыала министригэр 45 киһиттэн үрүҥ көмүс медаллаах Чакыр таас хапсаҕайын кыайыылааҕа, Эҥсиэли хапсаҕайын 20 киһиттэн чемпиона, Роман Цыпандин 21 киһиттэн боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх 18 сылга 45 киһиттэн боруонса призер, 19 сылга 39 киһиттэн үрүҥ көмүс призер маастар Айаал Лыткин. Кимнээҕий? 65 килэ ыйааһыннаахтарга 25 бөҕөстөн бөлөҕөр бастыыр иһин хапсыһыаҕынан ыллаллар. Яков Семенов Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтэ, Петр Сопрунов Өлөөннөөҕү баһаана хараана байыаһа. Кыайбыт финалга таххар, хотторбут түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтэр. Түһүлгэни норуоттар иккардынааҕы судьуйа, Российскай Федерация физика культуратын спорка туйгуна Николай Старостин Таатта улууһа салайар, түһүлгэ ортотугар Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Юрий Васильев Уус Алдан. Яков Семенов Дьокуускай ис дьыала министиэристибэтэ, Петр Сопрунов хапсаҕай маастара Өлөөннөөҕү Баһаана Хараана байыаһа. Кыайбыт финалга таххар уонна гражданскайдар кыайыылаахтарын кытта чемпион үрдүгэ түмүктэһэр. Хотторбут бөлөҕөр иккис миэстэ ылан түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтэр. Хапсыыны кыайда Күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, аан дойдуга тымныы оройунан аатырар Өймөкөөн өрүөлэ Александр Жирков, Энекентэн Билимс Халдеев улахан түһүлгэтин кыайыылааҕа Александр Жирков Өймөкөөн. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Саха спортун маастара Айаал Лыткин уонна 57 киилэҕэ бөлөҕө чемпионнаан кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыы Петр Жогусов түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ 57 киилэ ыйааһыннаахтарга. Үс көбүөргэ ылыллаллар 65 киилэҕэ. Үс буолан хаалаһайдаллар Гаврил Лебедев Абый, Ньылгын Терентьев, Чурапчытаах физкультурнай институт ылырыллаллар. Маастар Вильям Иванов мэнньэнэ олорор. Яков Семенов Дьокуускайдааҕы ИДьЛ министиэристибэтэ уонна Өлөөннөөҕү баһаардаах араанаттан спорт маастара Петр Сопронов 94 сыллаах төрүт Саха Республикатын 25 үстэригэр диэри эдэрдэрин түөрт бөһөттөкейтэн кыайыылааҕа. Виктор Михайлов үрүҥ көмүс призера, Савелий Акалисов бирииһин үс төгүллээх призера, Владимир Андросов бирииһини икки төгүллээх боруонса призера, Роман Цыпандин сүүрбэ киһитэ чемпиона, Алексей Никифоров бирииһин чемпиона, Халкеев бирииһини боруонса призера, Геннадий Попов бирииһин чемпиона, ис дьыала министрин түһүлгэтигэр 68 киһиттэн боруонса медаллаах, бырааттыы аҕалыыларга 78 киһиттэн чемпион, быйылгы Эҥсиэлэ хапсаҕайын 38 киһиттэн чемпиона Петр Сопронов. Ол кэмҥэ аат эбэргэ барыллаллар Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү, Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас, Дмитрий Ушницкай, Александр Нестероев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда уонна 65 килийааһыннаахтарга кэмитиэт бөҕөҕө чемпион үрдүк аатылынна. Өлөөннөөҕү баһаардаах хараҥаттан Саха Республикатын спордун маастара Петр Сопронов, Яков Семенов түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Өскөбүөргэ 65 киилэлээх эр дьоннорго кыайыыны Чурапчыга чочулла сылдьар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Манчаарыс Патриарх ыччаттарга призера Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан кубок икки төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев кыайда. Уонна убайа Вильям Уйбанову кытта бөлөҕүн бастыыр иһин киисиэҕин. Анатолий, Никитин Анатолий манна гранта. Никитин Анатолий, Мэҥэ Хаҥалас. Анатолий Никитин, Мэҥэ Хаҥалас. Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Никитин, Эттон 5 килэҕэ тустар бөҕөс, кылаабынай секретарга бэрт түргэнник кэлэ хоргара гынабыт. Анатолий Никитин, Мэҥэ Хаҥалас, Эттон 5 килэ ыйааһын. Үскэбэргэ бэлэмнэнэллэр Вильям Иванов Ньургун Терентьев бөлөххө бастыыр иһин. Аат барханаатын аатыгар Вадим Петрович Даниловка түһүлгэ секретария кэлэн Элитта Михайловна Винокурова кэлэн суруттарын Элитта Михайловна Винокурова түһүлгэһэ киритээрэ Аар Дархаҥҥа биэһэн тыһыынча холкуобай кэтэһээтэр инньэ гынан бэрт түргэнник кэлэн суруттарын уонна тута сэрэбиэйгитин тардаҕыт Элитта Михайловна Винокурова Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар 65 килийаһаннаахтарга, гражданскайдарга 36 буолаһылыктарбыттарыгар киирсибиттэригэр бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин хапсыһыыга Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччилэрэ Вильям Иванов Үөһээ Бүлүү уонна Ньургун Терентьев Чурапчытаах физкультура институт ыҥырыллаллар. Кыайбыт финалга таххан финалга таххар хотторбут бөлөҕөр иккис миэстэни ылан түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтэр. Арбиты судья улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччитэ, Украина эдэрдэрин чемпиона, Украина Кубогын призера, Советский Союз маршала, Советский Союз көтөҕүллээх чемпиона, геройа Родион Яковлевич Малиновскай бирииһигэр Бүтүн Союзтаах чемпиона Родион Яковлевич Малиновскай бирииһин кыайыылааҕа Геннадий Хабаров Бэрт түргэн кыайан түстэ уонна бөлөҕөр бастаата. Үөһээ Бүлүү Буучугурас биир дойдулааҕа Бүлүйээн Уйгунов уонна кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыа. Ньургун Терентьев түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ уонна спорт маастара буоларга дьоһуннаах баалланыа. Билигин секретариат быһаардын кэнниттэн саамай элбэх 73 бөҕөстөөх 75 киилэҕэ алты сэргиир ыытыллар. Бүгүн кулун тутар уон төрдүс күнэ киэҥ Россияҕа сири кээмэйдээччилэри геодезистар уонна картографтар күннэрэ буолар. Ол кэмҥэ 1976 сыллаахха 45 сыл ынырар өттүгэр Монреаль халлаанын анныгар Олимпийскай сүүрбэккис оонньууларга күннээн тустубут саха уолаттара Павел Пинигин, Роман Дмитриев, Александр Уйгунов ааттарыгар үрдүк үктэл өрөгөйө Триумф диэн ааттаммыт спортивнай бэлэмнэнии киэҥ уораҕайыгар Саха төрүт оонньуута хапсаҕай түһүлгэтин биһиэхэ бэлэхтээтилэр, Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйары судаарыстыбаннай кэмитиэт. Бу улахан түһүлгэҕэ икки күн устата 11 ыйааһыҥҥа 337 бөҕөс кытынна. Аҥырыллаллар Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү, Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Бэлэмнэрилэр Уйбаан Семенов, Александр Нестураев. Бу хэптон бэс килийааннаахтарга 44 гражданскай бөҕөс саҕалаабытыгар иккитэ кыайтарбыт бөҕөс туоруур быраабылатынан киистиигэ алтыс эргииргэ икки улахан маастар күөн көрсөллөр. Эттон бэс килийааһыннаахтарга Рустам Прокопьев, Дмитрий Вышницкай Үөһэ Бүлүү Бүлүү бөҕөстөрө А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар эмиэ бу ыйааһын бөҕөстөрө алтыс эргииргэ Владимир Афанасьев Чурапчы, Айаан Петров Ньурба. Бэлэмнэнэллэр Василий Стручков, Алексей Эверстов. А көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Уйбаа Химинов, Александр Нестеров. Аата биэрбэт хоҥноннохтоно Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона, Кубок алта төгүллээх хаһаайына, Республика алта төгүллээх призера Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү уонна Саха Республикатын 2 тыһыынча уһаллаах абсолютнай чемпиона, Республика икки төгүллээх призера Дмитрий Ушницкай Бүлүү Манчаары Баһылай призера киирэллэр. Уйбаан Эмиэнэп, Александр Нестероев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ эмиэ быйааһынтан Россия өрүс спордун маастара Владимир Афанасьев Чурапчы, Айаан Петров Ньурба киирдилэр. Бэлэмнэнэллэр Баһылай Стручков, Алексей Эверстов. Күөх муннуктан ыҥыраллар Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Бу кэмэргэ Эттон бэс килийааннаахтарга Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын боруонса призера Тааттаҕа Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона буолар КБТР хаһаайына Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы түһүлгэтигэр ыйааһыныгар 11 киһиттэн иккис миэстэлээх Владимир Афанасьев кыһыл муннук уонна Ньурбаттан Айаан Петров киирсэллэри. Оттон Аа көмөлгө оргууй истэр Бүлүү өрүскэ умсаахтаан улааппыт Үөһээ Бүлүүттэн Рустам Прокопьев, Бүлүүттэн Дмитрий Ушницкай күөн көрсөллөр. Уйбаа Химинов, Александр Нестроев бэлэмнэнэллэр. Бу көмөлгө Таастаах дьаамыттан төрүттээх уолаттар Баһылай Стручков, Алексей Эверстов бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай Спартакиадатын боруонса призера Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона Владимир Афанасьев Чурапчы. Аҥараллары Таастаах дьааҥыттан төрүттээх бөҕөстөрү Россия Саха спордун маастара Василий Стручков Дьокуускай, Саха Республикатын спордун маастара Алексей Эверстов Дьааҥы, Бэркииргэ Владимир Юмшанов хыннанар. Дьатаастаах дьаам уолаттара. Кыһыл муннуктан Арассыыйа сахатын спордун маастара Манчаары Баһылай Үөһээ Бүлүүтээҕи сүүрбэһис патриадатын сэттэ килэ чемпиона уонна бу саалаҕа 299 сылга ыытыллыбыт республика хапсаҕайга чемпионатын 70 килэҕэ диэри аат дархана буолан Петр Ильич Алексеев биир дойдулаахтарыттан Чуукаан нэһилиэгин олохтоохторуттан убаһаннан наҕараадаламмыт Василий Устричков. Утарсааччыта спорт маастара, республика үрүҥ көмүс призера Дьокуускай куорат Иннокентий Халдеев, Эҥсиэли хапсаҕай республикатааҕы үүнүүттэрин чемпиона Алексей Эверстов Дьааны. Аата-бэргэ Хака албан ааттаах хапсаҕайдьыттара Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Аҕа иһин 218 сыллаах Аар Дархана Дмитрий Ушницкай Бүлүү киисиилэрэ элбэх түһүлгэлэргэ күөн көрсүбүт бэйэ-бэйэлэрин хас биирдии хамсаныыларын билсэр бөҕөстөр. Түһүлгэ ортотугар арбитр судьуйа Аҕа Республикатын 89 сыллаах абсолютнай чемпиона, ыйааһыныгар Саха сирин медалларын толору кавалера, Манчаары Спартакиадатын икки төгүллээх призера Вячеслав Константинов Хаҥалас улууһа. Кыайыыны истэ саха албан ааттаах хапсаҕайдьыта Хапсаҕай Федерациятын кубогын алта төгүллээх хаһаайына Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ Рустам Прокопьев үөһэ Бүлүү. Аҥарыллаллар Уйбаан Семенов Чурапчытааҕы физкультура институт Кэбээйини көчөтө спорт маастара уонна Чурапчы Чакырыттан төрүттээх 2019 сылга Үүрбэ киһиттэн Чакыр таас хапсаҕайын чемпиона Александр Нестроев Чурапчы Чакырыгар Эбиэскэ Союз уолаттарын чемпионнара Вячеслав Карпов, Афанасий Матвеев, Семен Макаров төрөөбүт сирдэрэ уонна Россия аҕыс сыллаах чемпиона Егор Старостин төрөөбүт сирдэригэр төрөөбүт үөскээбит Александр Нестроев күөх муннуктан тустары. Саха Ирин сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренеринэн өр сылларга Чакыртан төрүттээх Владимир Кириллин үлэлээбитэ. Билигин кинини холбуйан, Саха сирин көҥүл тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренеринэн Россия уонна Саха сирин спордун маастара, эмиэ Чурапчы Чакырыттан төрүттээх Александр Оконешников үлэлии-хамсыы сылдьар. Инньэ гынан Чурапчы Чакыра Саха сирин көҥүл тустуу таһайдарыгар улахан кылааттаах нэһилиэктэн төрүттээх Чакыр таас хапсаҕайын республикатааҕы турнирын чемпиона Александр Нестроев Күөх муннуктан киирсэр. Утарсааччыта Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, билигин Чурапчыга чочулла сылдьар Саха сирин спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Николай Давыдов билигин абсолютнай чемпиона, ааспыт нэдиэлэҕэ Иннокентий Халдеев билигин абсолютнай чемпиона Уйбаан Семенов. Хапсыгыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары сүүрбэһис патриотын чемпиона, Саха сирин билиҥҥи аат бархана Василий Устричков, Дьааҥыттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө. Уйбаан Семенов, Кэбээйи Мукучута. Чурапчытаа физкультурнай институт спорт маастара Александр Нестеров, Чурапчы Чакыра. Бу кэмиэргэ ыҥырыллаллар 57 килэ ыйааһыннаахтар Захар Винокуров университет, Христофор Потапов Таатта, Алексей Плотников, Пантелеймон Николаев бэлэмнэнэллэр. Захар Винокуров Нам улууһуттан төрүттээх университет бөҕөһө уонна Дьааҥыттан төрүттээх Таатта Уустаахатын тренерэ Россия спордун маастара Христофор Потапов бу көбүөккэ ыҥырыллаллар. 57 килийааһыннаахтарга 34 буолан хаҕалаабыттара. Биэс буолан хаалаһа дьоннор бөлөхтөрүгэр гражданскайдар. Каһыл муннуктан Захар Винокуров Нам улууһуттан төрүттээх Хаҥаласка Виктор Михайлов республика турнирын чемпиона, Григорий Попов республика турнирын призера, Дьокуускай куорат республика турнирын призера, былырыын Инникитэ Халдеев бирииһигэр иккис миэстэлээх маастар буолара биир баал хаала сылдьар. Утарсааччыта көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Уус Таатта тренерэ Христофор Потапов өр сылларга Москваҕа олорон баран билигин Тааттаҕа кэлэн олохсуйа сылдьар. Кыайыыны тистэ күөх муннуктан көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Москва куорат оҕолорго, эдэрдэргэ, эр дьоннорго чемпиона Христофор Потапов алта төгүллээх чемпион. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ күөх муннуктан Уйбаан Семенов Чурапчытаа физкультура институт Кэбээйи Мукучута. Алексей Парников, Нам, Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Хапсыыры кыайда Российскай Федерация спордун маастара, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын боруонса призера Христофор Потапов Таатта улууһа. Аҥырыллаллар Алексей Парников Нам улууһа, Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү. Бэргииргэ Өймөкөөнтөн спорт маастара Александр Жирков хынньан олорор. Кыһыл муннуктан киирэр Нам улууһуттан Хапсаҕай Федерациятын Кубогын призера Алексей Парников уонна Үөһээ Бүлүү Хомустааҕыттан төрүттээх Саха Республикатын спордун маастара Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан Кубок 14 сыллаах чемпиона Пантелеймон Николаев Маастар буолара биир балл хаалаһыйдар Пантелеймон Николаев Кубок хаһаайына, Иннокентий Халдеев 19 сыллаах уоһаттан чөмпүйүөнэ, Роман Цыпандин 18 сыллаах сүүрбэһэттэн үрүҥ көмүс призера, Владимир Андросов боруонса призера, Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү Хомустаах нэһилиэгэр. Биһан сэттикилийаһыннаахтарга барыта 34 тоҕус. Саҕалаабыта. Билигин бөлөхтөрүгэр бириистээх миэстэ ылар иһин кытаанах киирсии, чемпионнээбит финалга таххар, бөлөҕөр иккистээбит турнир боруонса мэдээлин кэтэр. Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйары судаарыстыбаннай кэмитиэккэ Саха Республикатын баһаары утары сулууспатыгар 2007 үлэһит үлэлиир-хамсыыр, Саха Республикатын быыһыыр сулууспатыгар 200 киһи үлэлиир, Саха нефтегазсбыт акционернай уопсастыбаҕа 1800 үлэһиттээх уонна ыксаллаах быһыы-майгы АК-рынааҕы кылаабынай халтатыгар 2500 үлэһиттээх. Аҕырыллаллар Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Уйбаа Хименов Чурапчы аатыгырга. Владимир Афанасьев, Алексей Эверестов бэлэмнэнэллэр. Бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыт бөҕөстөр турнир боруонса мэдээлин кэтэллэр. Инньэ гынан биэс ыйааһын кыайыылаахтарын быһаарар хапсыһыыла кэнниттэн аат дархан аатын былдьаһыы буолуоҕа. Инньэ гынан Сэкирэтээр Рита Михайловна кэлэҥҥит абсолютнай каһуруттарын эрэбэйгитин тардыҥ. Бэҕэһээ уон бөҕөстөн абсолютнай чемпион үрдүк аатын иккис сылын субуруччу Нам улууһуттан Игорь Сапранеев ылбыта. Биэҕин тыһыынча хоппуйа хаһаайына буолбута. Рустам Прокопьев, Уйбаан Хименов аакыларга ыҥырыллаллар, Владимир Афанасьев, Алексей Эристев бэлэмнэнэллэр. Алексей Парников, Намылуха Бу түһүлгэҕэ аҕата Николай Парников кытта тэҥҥэ киирсэр. Николай Парников былырыыҥҥы бастакы турнир чемпиона, быйылгы турниры боруонса призера буолла. Аны билигин уола Алексей Парников кыһыл муннуктан киирсэ сылдьар. 57 килэ ыйааһыннаахтарга 34 киһиттэн 5 иһэ киирэн хапсыһар. Владимир Афанасьев Баһылай Стручков, Владимир Юмшанов Эттон 5 килэҕэ бу көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Василий Стручков, Владимир Юмшанов бу көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Хаха сырдык хапсаҕа дьиэттэрэ Рустам Прокопьев үөһэ Бүлүү, Уйбаан Хименов Чурапчы Мукучута Чурап Кэбээйи Мукучута Чурапчытаа физкультурнай институт аакабыарга туста сылдьаллар. Бу көбүөргэ хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан Нам бөҕөһө Алексей Парников 57 киилэ ыйааһын. Аҕырыллаллар Эттон 5 килэ ыйааһыннаахтары Василий Стручков Дьокуускай, Владимир Юмшанов тыа хаһаайыстыбатын университета бу көбүөргэ ыҥырыллабыт. Рустам Прокопьев Уйбаан Химедэркэллэриттэн А көбүөргэ Владимир Афанасьев, Алексей Эверстов бэлэмнэниҥ. Бу көбүөргэ эмиэ таастаах дьааҥы бөҕөстөрө таххаллар. Арассыыйа хакерын спордун маастара Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын сэттэ килэ чөмпүйүөнэ Саха Республикатын билиҥҥи 70 килэҕэ диэри аат дархана Баһылай Стручков Дьокуускай куорат сүүмэрдэммит хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына уонна тыа хаһаайыстыбатын университетыгар үөрэнэр Владимир Юмшанов. 45 килэҕэ саамай элбэх 73 киһи аҕалаабыта. Гражданскайдар 44-тэр. Дьааҥы уолаттара икки тустуу маастара Баһылай Стручков Дьокуускай, Владимир Юмшанов тыа хаһаайыстыбатын университета бүтэһик хамсаныыларын телевизорга көрөллөр. Ол кэмҥэ аҕаатырбыт хапсаҕайдьыттара Рустам Прокопьев, Уйбаа Хименев А көбүргэ киирсэ сылдьаллар. Владимир Афанасьев, Алексей Авристев бэлэмнэнэллэр. Аат Дархан аатын былдьыһан баҕалааттар экирэтэн илииттэни хайаланаа кэлэн ааккытын-хуолгутун уруттарыҥ, эрэбиэгитин тардыҥ. Хапсыыны кыайда Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын килээччитэ Чурапчытаах физкультурнай институт бөҕөһө Саха Республикатын спордун маастара Иван Семенов Хаҥалас хапсаҕайын Николай Давыдов уонна Иннокентий Халбеев республикатааҕы турнирдарын абсолютнай чемпиона. Ол кэмҥэ бу кэмиэргэ кыайыыны тистэ Василий Стручков Дьокуускай. Аа кэмиэргэ ыларыллаллар Александр Жирков Өймөкөөн, Христофор Потапов Таатта. Владимир Афанасьев Чурапчы, Алексей Эверстов Верхоянскай Аалбаберга киирэллэр. Александр Жирков Өймөкөөн, Христофор Потапов Таатта бу көмөргө ыҥырылаллар. Хапсыһыны кыайда Аҕа Республиканы спордун маастара, республика үрүҥ көмүс призера Дьокуускай Иннокентий Халдеев Эҥсиэли хапсаҕайын чемпиона Алексей Эверстов Дьааҥы улууһа. Александр Жирков Өймөкөөн, Христофор Потапов Таатта. Бу кэбиэргэ киирдилэр. Алексей Парников Нам Захар Винокуров университет А кэбэргэ ыҥырыллаҕыт. Алексей Парников Нам Захар Винокуров университет А кэбэргэ биһансетте килейаһын. Хетти сергир. Дьэ бу кэнниттэн кыһыл көмүс медаллар былдьаһар хапсыһыылар ыытыллыахтара. Аал көбүөргэ Алексей Парников, Захар Винокуров иккиэн Эҥсиэлэ хочотуттан төрүттээх бөҕөстөр. Алексей Парников төрөөбүт-үөскээбит Намын чиэһин көмүскүүр, Захар Винокуров университет физкультурнай институтугар үөрэнэр, ол иһин үөрэнэр сирин аатыттан киирсэр. Бу көбүөргэ Александр Жирков Өймөкөөн, Христофор Потапов Россия спордун маастара Таатта киирсэллэр. Эмиэ ыаллыы сытар хоту дойду хоһууннара Өймөкөөн уонна Дьааҥы уолаттара. Алексей Парников, Захар Винокуров. Аакабергэ биэһэн сэттэ киилэ ыйааһын уонна Александр Жирков спорт маастара Өймөкөөн, Христофор Потапов көҥүл тустуу маастара Таатта. Бу көбүөргэ киирсэ сылдьаллар. 57 киилэ ыйааһыннаахтарга барыта 34 бөҕөс. Бөлөхтөрүгэр бастаабыттар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыахтара, бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылбыттар боруонса мэдээлиһин боруонса мэдээлинэн тута наҕараадаланыахтара. Аа көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Алексей Парникову арыаллаан киирэн олорор аан аан ийэ дойдуга айан үөскэппит аат тойон аахката Саха Республикатын спордун маастара, баһаары утары сулууспа подполковнига Николай Парников, Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары баһылай спартакиадатын призера, өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх чемпиона, түөрт төгүллээх чемпиона, биэс төгүллээх призера. Былырыыҥҥы турнир чемпиона, быйылгы турнир боруонса призера. Хапсыыны кыайда Тымныы Тымныы оройуонун аатырар Өймөкөөн өрүөлэ Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Александр Жирков 57 килэ ыйааһын. Аҥараллаллар 75 килэҕэ Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Алексей Аврестов Дьааҥы бу көбүөргэ. Бэлэмнэнэллэр Уйбаан Эбиэнэп, Василий Устричков. Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Алексей Аврестов Үөһэ Дьааҥы бу көбүөргэ ыҥырыллаҕыт. Хапсыыны кыайда Эҥсиэли хочотуттан Алексей Парников Нам улууһа 57 килэ ыйааһыннана. Иван Семенов, Баһылай Стручков аата бэргэ ыҥырыллабыт, Рустам Прокопьев, Алексей Аверистов бу көбүөргэ. Эттон 5 килэҕэ аам элбэх 73 бөҕөстөнү бөлөхтөрүгэр ким бастыырын быһаарар хапсыһыылар ыытыллаллар. Дьэ көрөн кэбиһиҥ, аҕа аатырбыт хапсаҕайдьыта, республика алта төгүллээх призера, кубок алта төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев уонна республика көмүс призера, Дьокуускай куорат Иннокентий Халбеев, Эҥсиэли хапсаҕайын чемпиона. Алексей Эверстов иккиэн хапсаҕайга хахай спордарын маастардара. Оттон аҕа кэбиэргэ Уйбаа Химэнэп Кэбээйи Мукучутун бөҕөһө Чурапчытаах физкультурнай институт уонна Дьаабыттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Россия хахай спордун маастара Манчаары сүүрбэһис батыйаатын сеттон килээ чөмпүйэнэ Тэбилиҥҥи бириэмэҕэ муус устар үһүс төрдүс күннэригэр диэри Хеттон килэҕэ Саха Республикатын абсолютнай чемпиона Баһылай Устричков. Аата бэлэмнэнэллэр. Кыайыгын истэ Кэбээйи Мукучутун Сапсаҕайга оскуолатын билээччитэ Хаҥалас Хапсаҕайа Николай Давыдов уонна Иннокентий Халбиев республиката турнирдарын абсолютнай чемпиона Иван Семенов Чурапчытааҕы физкультурнай институт. Аа көмөргө ыҥырыллаллары биэһэн сэттэ киилэҕэ бөлөхтөрүгэр бастыыр иһин хапсыһыыга Александр Жирков Өймөкөөн, Алексей Павлюков Намылыха. Ол кэмҥэ бу көмөргө хапсыһыыны кыайда Исахал Банаатта хапсаҕайдьыта Хакайрын спордун маастара Рустам Прокопьев үөһэ Бүлүү. Биэһин сэттэ ыйааһыннаахтарга аата биэрдэ. 34 киһиттэн бөлөҕөр бастыыр иһин Александр Жирков Өймөкөөн, Алексей Парников Нам киирэллэр. Кыайбыт финалга тахсар, хотторбут түһүлгэ боруонса медалын кэтэр. Эрчимнээх эдэр саас Александр Жирков хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Өймөкөөн Покровскай куоракка Саха Республикатын 64 сыллаах абсолютнай чемпиона Советский Союз Россия Саха спордун маастара Виктор Михайлов бирииһин кытарылаах чемпиона кыайыыны истэ күөх муннуктан Нам бөҕөһө Алексей Парников уонна аҕатын утумнаан кыайыыны-хотууну ситиһэн финалга таҕыста. Александр Жирков түһүлгэ боруонса мэдээлин кэтиэҕэ. Аар санаатын былдьаһыыга Эптон биэс киилэҕэ диэри 14 бөҕөс туруктарбыт. Өссө эбии ким хуруйтарын баҕалаахтар кэлэргитигэр ыҥырабыт. Эптон биэс килэ ыйааһыннаахтарга өссө даҕаны үс бөҕөс баар. Манна итэн бери. Ааҕа. Рустам Прокопьев Хевлин таҕыстыгы. Үөһэ Бүлүү Баһылай Стручков Дьокуускай ыҥырыллаллар. Бу Рустам Прокопьев, Василий Стручков бөлөхтөрүгэр иккис миэстэни ылар иһин киирсик бу бөлөххө Уйбаа Хименов Кэбээйи Хочотуттан төрүттээх Чурапчы студиона хайыы финалга тахсан олорор. Дьэ көрөн кэбиһиҥ саха албанааттаах хапсаҕайдьыттара Саха Республикатын алта төгүллээх призера, Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын кубогын алта төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при турнир алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, Нам сиригэр биир ньыгыл Россия Хахайыннааҕы салаатын түһүлгэтин абсолютнай чөмпүйүөнэ, Уус Таатта Геннадий Попов бирииһигэр биир турнирга икки сааллан наҕарааламмыт Рустам Прокопьев кыһыл муннук уонна Таастаах дьааҥыттан төрүттээх Россия Саха Республикатын спордун маастара, Дьокуускай куорат сүүмэрдэммит хамаандаттан хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына Манчаары Баһылай 2000 уһаттааллаах сүүрбэһис патриотын Эттон килэҕэ чөмпүйүөнэ уонна бу саалаҕа 2019 сылга ыытыллыбыт республика хапсаҕайга чемпионатын абсолютнай чемпиона Баһылай Устричков. Мен ветераннар ылбытым, меха мужчина надо. Вот икки, икки кыргыздар Рустам Прокопьев, Василий Стручков. Буолаттар 2019 сылга бу саалаҕа Хахайрын Аан Дархана ким буоларын быһаарар хапсыһыыга бу бу көбүөргэ тустубуттара. Онно Баһылай Стручков кыайан Петр Ильич Алексеев биир дойдулаахтара Ньурба Чуукаанын олохтоохторуттан убаһаннан наҕаралламмыта. Хахайрын Аан Дарханын үрдүк аатын ылбыта. Түһүлгэн халайыныыта олорор Саха Республикатын 89 сыллаах абсолюта чемпиона, Саха сирин чемпионатын ыйааһыныгар бары медалларын кавалера, Манчаары Баһылай Спартакиадын икки төгүллээх призера Вячеслав Константинов, түһүлгэ ортотугар хуйалыы сылдьар Монголия Народнай Республикатын икки төгүллээх чемпиона, Саха Республикатын хапсаҕайга икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, успуорт маастара Вячеслав Данилов. Бодя, бэтэхали манна, выехали. Аат Дархан аатыгар 14 мөҕөстуруттарбыт биһан тыынча ой аайыны кэтэр. Рустам Прокопьев Саха Республикатын чемпионатыгар 16 сыллаахха биэһэн биир киһиттэн иккис. 2009 сыллаахха 25, 12 сыллаахха 30, 15 сыллаахха 19, 18 сыллаахха 31 киһиттэн боруонса призера. Кубок алта төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона. Рустам Прокопьев Хаҥалас хапсаҕайыгар уоһаллаах 39, 15 сыллаах 45, 16 сылга 53, 17 сылга 11, 18 сылга 60, 19 сылга 64 киһиттэн алта төгүллээх чемпион. Кыайыыны тистэ уонна бэйэтин бөлөҕөр бочуоттаах иккис миэстэни ылан түһүлгэ медалин кэтэккиэскэ тигистэ. Арассыыйа спортун маастара Манчаары Баһылай Спартакиада чемпиона Республика билиҥҥи аат дархана Баһылай Устричков Дьааҥыттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннаах бөҕөһө. Кырдьыга протоколу Финаллар. Алтон кинилээх ытыктабыллаах ветераннары кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа бу көбүөргэ тахсалларын көҥүллээх. Алтон киилэҕэ барыта фондоҕус тустубута. Аҕалаларга Саха спортун маастардара Илья Тимофеев Хаҥалас. Уонна Михаил Макаров Өлүөхүмэ. Бэлэмнэнэллэр сеттон килийааннаахтарга Евгений Дьячковскай, Айаал Павлов. Кыһыл муннуктан киирдэ Илья Тимофеев, Хаҥалас улууһа, Саха Республикатын успуордун маастара, былырыыҥҥы түһүлгэҕэ 57 киилэлээхтэргэ 15 киһиттэн бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта. Манчаары Баһылай 19 патриотын чемпиона, уһэттэ сыллаах сүүрбэһис патриотын боруонса призера, Саха Республикатын 2008 сыллаах 27 киһиттэн үрүҥ көмүс, 13 сыллаах 32, уһэттэ сыллаах 34 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайыны алта төгүллээх чемпиона, биир төгүллээх үрүҥ көмүс, үс төгүллээх боруонса призера. Инньэ гынан Хаҥалас хапсаҕайын уон медалын хаһаайына Илья Тимофеев Утарсааччыта Михаил Макаров өр сылларга Өлүөхүмэ Токо орто оскуолатын дириэктэринэн үлэлээбитэ, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын успуордун маастара. Михаил Макаров олох сааһыран баран түһүлгэҕэ тахсыбыта. Инньэ гынан 2007 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ легендарный хапсаҕайдьыт Никита Костюконович Бычырдаан бирииһигэр эр дьоннорго 21 киһиттэн иккис миэстэни ылбыта. Онтон 2018 сылга Дьокуускай куоракка бырааттыы аҕалыһыннар республикатааҕы 15 турнирдарыгар 62 киилэҕэ 45 киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээлинэн наҕараадаламмыта. Дьонтон ветераннарга таххан баран тыыллан-хабыллан тустан ветераннар түһүлгэлэригэр барытыгар кыайан-хотон Саха Республикатын спордун маастара. Илья Тимофеев былырыыҥҥы турнир боруонса призера, Михаил Макаров бу турнирга аан бастаан кыттар, былырыын кыттыбатаҕа. Бэлэмнэнэллэр 70 килэ ыйааһыннаахтарга Евгений Дьячковскай, Айаал Павлов. Ытыктабыллаах ветераннар Алтон килийааһыннара билигин 1981 сыллаах төрүөхтэр ветеран диэн ааттаналлар. Кыһыл муннуктан тустар Илья Тимофеев 1981 сыллаах төрүөх буолан хайыы-үйэ ветеран. Илья Тимофеев кэмитиэт бөлөҕөр бастаата. Оттон Михаил Макаров гражданскайдар бөлөхтөргө чемпионнаан кыһыл көмүс мэдээли былдьаһаллар. Кыайыры түстэ уонна Саха Республикатын нэһилиэнньэтигэр олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет Олимпийскай 2021 сыллаах иккис турнирын чемпионун үрдүк аатын ылла Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын спордун маастара Михаил Макаров Өлүөхүмэ улууһа. Хердон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар 16 буолан хаалаабыттарыгар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһан киирэллэр. Дьокуускай куорат Ис дьыала министерствотын сотруднига Евгений Дьячковскай уонна Саха банаатын хапсаҕайдьыта Россия хаканын спордун маастара Айаал Павлов Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр 57 килэлээхтэр эр дьоннор Айаал Лыткин, Алексей Парников. Кыһыл муннуктан таххар Евгений Дьячковскай бу сеттон килэ ыйааһыннаахтарга 16 бөҕөс кииристэ. Күөх муннуктан Айаал Павлов Чурапчы хапсаҕайга сүүмэрдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ, Саха Республикатын түөрт төгүллээх чемпиона, Манчаары Баһылай Спартакиадатын икки төгүллээх чемпиона. 2003 сылга Хаандыга ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чемпиона, Эттон килэҕэ диэри Баһылай Румянцев бирииһин абсолютнай чемпиона, Эттон килэҕэ Чурапчы улууһун уонна Бөҕө Тараҕай түһүлгэтин чемпиона. Алтон килэлээ ветераннарга боруонса мэдээли иккис төгүлүн субуруччу Амматтан Роман Захаров кэтиэҕэ уонна университеттан Чурапчыттан төрүттээх Россия, Украина аҕа республикатын спордун маастара Иван Друзьянов кэтиэҕэ. Оттон бу сеттон килэлээх ветераннарга түһүлгэ боруонса мэдээлини Уус Алдантан Хапсаҕай Федерациятын Кубогын үрүҥ көмүс призера Василий Оконешников уонна Намтан баһаарынай хараана подполковнига спорт маастара Николай Парников кэтиэҕэ. Николай Парников уола Алексей Парников эр дьоннорго финалга таҕыста. Аат Дархан аатыгар былдьаһыыга хоруйтарыы икки мүнүүтэннэн түмүктэнэр. Билиҥҥитэ 14 киһи уруттарбыт. Өссө ким баҕалаах бэрт түргэнник кэлэммит Рита Михайловнаҕа бэлиэтэттэрэ. Эрбийгитин тарда охсуҥ. Евгений Дьячковскай из дела министерствета Дьокуускай, Айаал Павлов Чурапчы. Түһүлгэни бэҕэһээҥҥи күҥҥэ көбүөр бастыҥ салайааччыта диэн анал бириис хаһаайына буолбут Саха Республикатын спордун маастара Владимир Аммосов Хаҥалас салайар. Түһүлгэ ортотугар улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин киллээччитэ, спорт маастара Геннадий Хабаров үлэлии сылдьар. Бэлэмнэнэллэр биэһэн сэттэ килэлээхтэр Айаал Лыткин уонна Алексей Парников. Там нужен да. Кыайыны түстэ. Уонна Художественный комитет Олимпийскай сүүрбэ биир сыллаах иккис турнирын чемпионун Эттон Килилэ ветераннар гымна Хакаатырбыт хапсаҕайдьыта Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Айаал Павлов Евгений Дьячковскай түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ. Түһүлгэ ылыллаллары 57 килэлээх эр дьоннору кинилэр барыта 34 буолан саҕалаабыттара. Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона призера Айаал Лыткин Мэҥэ-Хаҥалас баһаарына хараалата уонна күөх муннуктан Алексей Парников Нам улууһа. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэдээллэри Өймөкөөҥҥө спорт маастара Александр Жирков уонна Чурапчытааҕы баһаарынай хараанаҕа Петр Жогусов кэтэн кылабачытын дьабарыахтара. Кыһыл муннуктан тустар Айаал Лыткин баарыан Судаарыстыбаннай комитет бэрэссэдээтэлин махтал суругунан наҕараадаламмыта. Алексей Парников Нам эдэркээн бөҕөһө, Нам улууһун сүүмэрдэммит хамаандатыттан Хапсаҕай Федерациятын кубогын призера буолбута. Аҕата Николай Парников былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона, быйылгы түһүлгэ боруонса призера. Кыайыыны истэ уонна бэйэтин баай ахсааннаах кыайыытыгар хотуутугар Бэйэтэ үлэлиир тэрилтэтин иккис турнирын кыһыл көмүс мэдээлин эбинэ чиэскэ тигистэ. Саха Республикатын спордун маастара Айаал Павлов Мэҥэ Хаҥалас баһаарынай хараанатын байыһа. Эй, Айаал Лыткинныын бочуоттаах иккис миэстэни ылан Алексей Парников успуорт маастара буоларга баал ылла. 65 килэ ыйааһыннаахтары 61 буолан киирсибиттэригэр кыһыл көмүс мэдээли былдьаһа киирэллэр. Билиян Уйбанов Үөһээ Бүлүү успуорт маастара Петр Сокуронов Өлөөн баһаарынай хараҥата. Бу ыйааһыҥҥа 65 килэҕэ боруонса мэдээли Чурапчытааҕы физкультурнай институкка Ньургун Терентьев уонна Дьокуускайдааҕы ис дьыала министиэристибэтигэр Яков Семенов тиэрдиэхтэрэ. Кыһыл муннуктан киирбит Вилиан Уйбалов Үөһэ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара уонна Өлөөнтөн Саха Республикатын спордун маастара Баана Хараана байыаһа Петр Сопронов. Буолаттар аҕыйах хонуктааҕыта Намҥа Эҥсиэлэ хапсаҕайын республикатааҕы төрдүс турнирыгар Николай Никитич Румянцев алтан сааһыранаммыт түһүлгэҕэ 38 киһиттэн финалга көрсүбүттэрэ. Ол онно кыһыл муннуктан тустары Да, дьонноргут өрө таҥнары формалаахтар киирбиттэр диибин. Билигин көрүҥ эрэ. Хайыгытый оннук барар да. Энньэтэнэн кыһыл муннуктан Петр Сопуруонап өлөөн киирбит. Күөх муннуктан Билиян Уйгунов үөһэ Бүлүү. Иккиэн Сахайдын спордун маастардара Буолаттары олунньу үүрбэ-үүрбэ биир күннэригэр Намҥа ыытыллыбыт Эҥсиэлэ хапсаҕайа республикатааҕы төрдүс турнирга 65 киилэҕэ 38 буолан тустубутугар тустубуттарыгар Эбилиин кыһыл муннуктан тустар Өлөөн Өрүөлэ Петр Сапронов чемпион, Үөһээ Бүлүү маастара Вильям Уйбанов иккис миэстэни ылбыттара. Онтон ыла Биир ыйы кыайбат кэм ааста. Туох уларыйыы буолбутун бу хапсыһыы көрдөрүө. Бу ыйааһыҥҥа боруонса мэдээллэри 65 киилэҕэ Ньургун Терентьев Манчаары призера, Яков Семенов ис дьыала министиэристибэтэ кэтиэхтэрэ. Барыта 62 бөҕөс тустубут. Бэлэмнэнэллэр Рустам Мошенников, Уйбаа Хименов. Бу 65 килэҕэ 62-гэ хос саҕалаабыта. Гражданскайдар 36, кэмитиэт үлэһиттэрэ 26 буоланнар. Гражданскайдартан Вильям Уйбунов таҕыста, кэмитиэттэртэн Өлөөн Баана Хараанытын байыһа спорт маастара Бүөтүр Сопуруонап. Петр Соколов кыайыы түстэ уонна 65 килэ алтыны киһитэ чемпион үрдүк аатын ылла. Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттарын хапсаныыларын этигэр-хааныгар иҥэринэ сылдьар Саха Республикатын спордун маастара, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Вильям Уйбун Вильям Уйбунов үөһээ Бүлүү. Петр Сопронов бочуоттаах иккис миэстэ үрүҥ көмүс медалин кэтиэҕэ. Хектон 5 кило ыйааһыннаахтарга Хектон үс буолан хаҕалаабыттарыгар кыһыл көмүс медали былдьаһа киирэллэр. Россия Сахарын спордун маастара Рустам Машарипов Росгвардия Уйбаа Хименов Кэбээйи Мукучата Чурапчытаа физкультурнай институт. Бу бу ыйааһыҥҥа боруонса медали Тааттаҕа Баһаарынай охрана байыаһа спорт маастара Давыд Колесов илдьэ барыаҕа уонна Дьокуускайга боруонса медали Арассыйа аҕай спордун маастара Василий Стручков хаалларда. Аар ханаатын былдьаһыыга сүүрбэ икки бөҕөс суруктарбыт инньэ гынан икки көбүөрүнэн А уонна бу көбүөрдэргэ Аар ханаатын ыытыы. бастакы хапсыһыылара ыытыллыахтара. Рустам Машарипов, Росгвардия, Өймөкөөн улууһун төрүт нэһилиэгэ, Чурапчытааҕы физкультурнай институт выпускнига, билигин Росгвардия бойобуой аппыһыара Краповый берет хаһаайына, Ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, бырааттыы маҕаһыына бириистэрин абсолютнай чемпиона, Савелий Оконешников бирииһин абсолютнай чемпиона. Рустам Машанипов Манчаары Баһылай Спартакиадатын икки төгүллээх призера. Чурапчы аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын килээччитэ успуорт маастара Уйбаа Химелев Аммаҕа Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чемпиона, Покровскайга Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона, ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускайга Иннокентий Халдеев бирииһин абсолютнай чемпиона. Уйбаа Хэмэнэп Роман Цыпандин өссө 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Алексей Никифоров бирииһигэр республика эдэрдэрин чемпионатын 31 киһиттэн кыайыылааҕа. Аркадий Никифоров 31 киһиттэн боруонса призера. Дьокуускай куорат 19 сыллаах 49 киһиттэн боруонса призера. Савелий Оконешников бирииһин түөрт дэһэттэ киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Универсиада биэс аҕыс киһиттэн чемпиона Уйбаан Семенов. Хаҥалас хапсаҕайыгар 2 2020 сылга 44 киһиттэн абсолютнайдаабыта. Ыйааһыныгар 19 сылга 64, быйыл 33 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призер. Рустам Машарипов уонна Уйба Химедов боруонса призердар Давыд Колесов Таатта, Баһылай Стручков Дьокуускай. Сеттон киилэҕэ саамай элбэх Эттон үс киһиттэн кыһыл көмүс бэлээни былдьаһыы. Кыайыгыстэ уонна чемпионун граадын ылла аатырбыт Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын киирээччитэ Хаҥалас хапсаҕайа Роман Сыбандин, Николай Давыдов уонна Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирдарын абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара, Чурапчытааҕы физкультурнай институт студена Уйбаан Семенов, Рустам Машарипов түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ. Дьэ билигин ааттар санаатын былдьаһыытыгар сүүрбэт киһи суруттарбытыгар Аа көбүөргэ күөн көрсүөхтэрэ Богдан Забара Уйбаа Семенов, Давыд Колесов Рустам Машарипов, Алексей Данилов Дмитрий Ушницкай, Алексей Листев Анатолий Никитин, Дмитрий Обутов Егор Захаров. Оттон бу көбүөргэ көрсүөхтэрэ Дмитрий Петухов, Валентин Маякунов, Сэмэн Тимофеев, Ыстаппан Макаров, Рустам Прокопьев, Яков Семенов, Аян Петров, Юрий Сивцев, Юлиан Сильвестров, Уйгун Дешков, Афанасий Афанасьев, Руслан Марков. Барыта 22 бөҕөс. Саха Республикатын нэһилиэнньэтэ нэһилиэнньэтин олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буоларын туһугар куттал суоһаабатын хааччыйар Государственнай комитет түһүлгэтин иккис күнүн 75 киилэҕэ диэри Аар Дархан аатын былдьаһыыга Сүүрбэккэ бөҕөстөн аа көбүөргэ ыҥырыллаллар Богдан Забара Аллайыаха, Уйбаа Химиэнэп Чурапчытаа физкультурнай институт, Давыд Колесов, Рустам Машарипов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Дмитрий Петров Уус Алдан, Валентин Маякунов Дьокуускай, Сэмэн Килэппиэйэп, Ыстапаан Макаров бэлэмнэнэллэр. Бастакы эргии кэнниттэн ытыктабыллаах ветераннары наҕараадалааһын буолуоҕа. Аа көбүөргэ кыһыл муннуктан таххан иһэри ыраах Аллайыаха улууһуттан төрүттээх билигин Герой куорат Москва устудьуона Богдан Забаров уонна сибилигин аҕай 75 килэ ыйааһыннаахтарга Эттон үстүүтэн чемпионнаабыт Уйбаа Химена Кэбээйи Мукучута Чурапчытаа физкультурнай институт. Оттон бу көбүөргэ былырыыҥҥы түһүлгэ үрүҥ көмүс призера спорт маастара Дмитрий Петухов Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспа исписэлииһэ Валентин Моякуновы кытта тапсыһар. Хапсыыны кыайда сибилигин аҕай Хеттон 5 килэ ыйааһыннаахтарга Хеттон искиһиттэн чөмпүйэннээбит Уйбаа Химиэнэп кыайыыны ситистэ. Аҥараллаллар Саха Республикатын спордун маастара бу түһүлгэҕэ кытаанах хапсыһыылар кэллэриттэн Хеттон искиһиттэн Хеттон 5 килэҕэ боруонса медали кэппит республика боруонса призера Давыд Колесов спорт маастара Таатта уонна бу түһүлгэҕэ абсолютнайга иккис бэйэтин ыйааһыныгар иккис миэстэни ылбыт Рустам Машарипов Росгвардия бэлэмнэнэллэр Алексей Данилов, Дмитрий Ушницкай. Дэннэ гынан билигин бастакы эргииргэ кыайбыт Уйбаа Химиэнэп кэнниттэн Эттон Искииттэн боруонсалаах Давыд Колесов, иккис миэстэлээх Рустам Машарипов Аар Дархан аатын былдьаһыыга бастакы эргииргэ күөн көрсөллөр. Бу кэмиэргэ кыһыл муннуктан Манчаары сүүрбэһис патриотын сэттэ килэҕэ боруонса призера Иннокентий Андреевич Халдеев республикатааҕы турнирын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх призера маастар Дмитрий Петров, былырыыҥҥы түһүлгэнин көмүс призера уонна Ньурбаттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспа исписэлииһэ Валентин Боякунов. Давыд Колесов, Рустам Машарипов хапсыһыыларын кэнниттэн Алексей Данилов, Дмитрий Ушницкай үс көбүөргэ таххыахтара. Тоҕо диэтэххэ, А көбүөрү Саха Республикатын нэһилиэнньэтэ барыта көрөрүн курдук Саха көрдөрөр-иһитиннэрэр компания телевидениетэ кыайан устубат, ол иһин үс көбүөргэ көһүөхпүт. Алексей Данилов, Дмитрий Ушницкай хапсыһыыларыттан саҕалаан. Үс көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Эттон үс киһиттэн үрүҥ көмүс мэдээллээх Рустам Машарипов, күөх муннук, боруонса мэдээллээх республика боруонсата Давыд Колесов кыһыл муннук аа көбүөргэ. Бу көбүөргэ маастар Дмитрий Петухов былырыыҥҥы түһүлгэ призера уонна Валентин Боякунов Дьокуускайдааҕы ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспа бөҕөһө. Сэмэн Тимофеев, Ыстапаан Макаров бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылыспатыгайаатын боруонса призера, Халдеев бириини көтөҕүллээх чемпионы көтөҕүллээх призера, былырыыҥҥы бастакы турнир призера Дмитрий Петухов, Уус Алдан баһаарнаах хараанатын байыһа. Аҥарыллаллар Аҕа Республикатын спордун маастара Сэмэн Тимэппиэйэп Үөһэ Бүлүү, Ыстапаан Макаров Чурапчы, Рустам Прокопьев, Дьаакып Семенов бэлэмнэнэллэр. Давыд Колесов Таатта баһаарынай хараана Рустам Машарипов Росгвардия Аакы бэркэ хапсыһайдаллар. Ол кэмҥэ бүгүн Судаарыстыбаннай кэмитиэт махтал суругунан наҕарааламмыт Саха сирин спордун маастара 11 сылга Индия судаарыстыбатыгар Азия континенын чемпиона үрдүк аатырбыт республика икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Былырыыҥҥы турнир призера Сэмэн Тимэппиэйэп Үөһээ Бүлүү уонна Чурапчыттан Степан Макаров киирсэ сылдьаллара. Рустам Прокопьев, Дьаакып Семенов бэлэмнэнэллэр. Кыайыыны тистэ Саха Республикатын спордун маастара, Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Сэмэн Тимофеев. Аҥарыллаллар Рустам Прокопьев, Үөһээ Бүлүү, Дьаакып Семенов, Ньурбатааҕы ис дьыала министиэристибэтэ. Дьаакып Семенов Дьаакап Семенов манна кэлэ сырытар, кэлэр эбиттэр. Хапсыыны кыайда, Давыд Колесов Таатта бу түһүлгэ боруонса призера. Алексей Данилов, Дмитрий Ушницкай ыскабергэ тахаллар. Алексей Берестев, Анатолий Никитини ыскабергэ бэлэмнэнэллэр. Түһүлгэ таҕыстылар Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Рустам Прокопьев уонна сибилигин аҕай 65 кило ыйааһыннаахтарга 62 киһиттэн бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт Саха Республикатын спордун маастара Ньурба Ньургуна Дьаакап Сэмиэнэп. Дьаакап Семенов спорт маастара аҕыйах хонуктааҕыта Бычыттаан бирииһигэр тиийэн Ньурбаны дорҕоонноохтук ааттаппыта. Оҕо эрдэҕиттэн Эрчимэн Бэргэн эрдэхтэн элбэх түһүлгэлэргэ кыттыбыт кыайбыт-хоппут Дьаакап Семенов спорт маастара Сунтаар хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогар эмиэ миэстэлээх сылдьыбыта. Дьаакап Сэмиэнэп тоҕуһан алтаһыллаах төрүөх Бырааттын аҕабыһыннарга 18 сылга 75 киһиттэн чөмпүйүөн, Ефремов бирииһин чөмпүйүөнэ, Алмаастаах Миинэйгэ 19 сылга Аркадий Никифоров бирииһигэр 21 киһиттэн иккис миэстэлээх, Тааттаҕа Геннадий Поповка иккис миэстэлээх, Ис дьыала министиэристибэтин түһүлгэтигэр Дьаакап Һэмиэнэп 19 сыллаахха 68 киһиттэн боруонса призер уонна быйыл Бычыттаан бирииһин 17 киһиттэн чөмпүйүөнэ. Хапсыыны кыайда успуорт маастара Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү. Хаҥырыллаллар Айаан Петров Ньурба, Юрий Сивцев Орто Халыма, Юлиан Сильвестров, Уйгун Дешков. Бэлэмнэнэллэр. Да. Күөх муннуктан кыайыны тистэ. Дмитрий Ушницкай Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Аҥырыллаллар Алексей Эверстов Верхоянскай, Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас, Дмитрий Лобутов, Егор Захаров бэлэмнэнэллэр. Айаан Петров Ньурба, Юрий Сивцев Орто Халыма. Бу каберга киирэллэр. Юлиан Сильвестров, Уйгун Дешко бэлэмнэнэллэр. Өскөбөргө Таастаах Дьааҥы бөҕөһө Аҕайын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ үрүҥ көмүс призера Дьокуускай куорат бырааттын аҕабыһыннар Эҥсиэли хапсаҕайын чемпиона Алексей Эверстев, Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Никитины утары тустары. Оттон бу көбүөргэ Ньурбаттан Айаан Петров, Орто Халыма бөҕөһө Юрий Сивцевы кытта хапсыһар. Айаан Петров Ньурба, Юрий Сивцев Орто Халыма. Муус устар үһүс-төрдүс күннэригэр Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр өрөспүүбүлүкэ хапсаҕайга биирдиилээн уонна хамаанданнан бастыыр иһин чемпионат Петр Еремеевич төрөөбүт-үөскээбит Ньурбатын улууһугар Үүрбэ төрдүс чемпионат ыытыллыа. Ол улахан түһүлгэҕэ Ньурба дьаһалтата улаханнык бэлэмнэннэ. 11 ыйааһын кыайыылаахтарыгар карабин саа уонна карабиннаах киһи хайаан даҕаны быһахтаах буолуохтаах диэн курдаах быһах туттарыллыа. Эт 15 килэҕэ диэн абсолютнай 100 тыһыынча ыарахан ыйааһын аат дархана массыынаны ылыаҕа. Инники муус устар үһүс-төрдүс күннэригэр улахан түһүлгэ республика чемпионата төрдүс түһүлгэ Ньурбаҕа ыытыллыа. Алексей Эверстов-Дьааҥы успуорт маастара Анатолий Никитин Мэҥэ Хаҥалас ыскаберга туста сылдьаллар. Ыскамерка хапсыыны кыайда күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Никитин. Аҥырыллаллар Дмитрий Обутов Жатай уонна Егор Захаров Таатта Ыскөбүөргэ. Күөх муннуктан киирэн иһэр Егор Захаров Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриотын сеттон киилэлээх ыччаттарын кыайыылааҕа. Өрөспүүбүлүкэ 19 сыллаах чемпионатыгар Эттон килэҕэ 98 киһиттэн боруонса мэдээллээх уонна саамай улахана Аммаҕа ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Егор Захаров Таатта күөх муннук тассааччыта Жатайтан Дмитрий Обутов. Бэрт кыайан түстэ республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын абсолютнай чемпиона Захар Егоров. Егор Захаров. Оттон бу көбүөргэ кыайыны түстэ. Каһыл муннуктан Аян Петров Ньурба. Аҥырыллаллар бу көбүөргэ Юлиан Силбиэстирэп Мегаполас, Уйгун Дишко Өймөкөн, Афанасий Афанасьев, Руслан Марков бэлэмнэнэллэр. Гена бүттэ. Юлиан Силбиэстинэп Михайловас Уйгун Дишко Өймөкөөн хапсыһаллар. Бэлэмнэнэллэр бүтэһик паараннан бастакы эргииргэ Афанасий Афанасьев, Руслан Марков. Түһүлгэ кыайыылаахтарын наҕараалааһын аат дархан аатын былдьаһыы иннинэ ыытыллыаҕа. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Юлиан Сильвестров Мегафона сулуһа. Аҥырыллаллар Афанасий Афанасьев Ньурба, Руслан Марков Мегафонас. Юра, сииптээҕи ким кэлбитэ? Ким? Петров уонна Сиипсэ ким кэлбитэ? Фамилията, фамилия. Главный судья, главный судья. Антонович. Афанасий Афанасьев Ньурба, Руслан Марков Михайлов хапсыһаллар барыта сүүрбүт түбэҕэс кытынна. Хапсыыны кыайда күөх мундуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Руслан Марков Икки эргииринэн тустан бастакы икки көбүөрүнэн тустан бастакы эргиири түмүктээтибит. Билигин иккис эргиир саҕалана сүүрбэттэ бөҕөстөн 11 буолан хааллылар. Бэҕэһээ кытаанах хапсыыла кэллэриттэн 85 килэттэн үөһэ ыйааһыннаахтарга абсолютнай чемпион үрдүк аатын иккис сылын сугуруччу Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Нам улууһун Баана Хараанатын байыаһа Игорь Сафронеев ылан бу Судаарыстыбаннай комитет салалтатын аатыттан биһан тыһыынча холкуобай хаһаайына буолбута. Билигин 11 буолан хааллылар, секретариат иккис эргиири таһааран эрэр, ким кимниин көстөрүн билигин этиэхтэрэ. Иккис эргииргэ 11 буолан хааллылар. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Уйбаан Семенов Чурапчытааҕы физкультурнай институт спорт маастара, Давыд Колесов Таатта баһаана харарата, Дмитрий Устинскай, Анатолий Никитин бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Егор Захаров Таатта, Дмитрий Петухов Уус Алдан, Сэмэн Тимофеев, Рустам Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кытаанах хапсыыла кэллэриттэн 75 килэҕэ 73 киһиттэн чемпион үрдүк аатын ылбыт маастар Уйбаан Семенов, Кэбээйи Мукучута Чурапчытаах физкультурнай институт уонна бу ыйааһыҥҥа 75 килэҕэ 73 киһиттэн үһүс миэстэни ылбыт Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона призера, республика 19 сыллаах боруонса призера Давыд Колесов ыҥырыллалларын. Бу көбүөргэ Егор Захаров, Дмитрий Петухов ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Семен Тимофеев, Рустам Прокопьев. Икки, икки көбүөрүнэн икки сэргиир түмүктэммитин кэнниттэн түһүлгэ алтыан уонна сэттиэн килэлээхтэргэ кыайбыт-хоппут бэтэрээннэрин наҕаралааһын буолуоҕа. Ытыктабыллаах ветераннар кыайыылаахтарын хотуулаахтарын наҕараллык параадка Саха Республикатын спордун маастара, республика кочеволаах Илья Юрий Васильев таһаарыаҕа. Иккис эргиир саҕаланна. 75 килэҕэ 73 киһиттэн чемпионнээбит Уйбаа Хименов, бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыт Давыд Колесов. Чурапчы уонна Таатта бөҕөстөрө иккиэн хапсаҕайга спорт маастардара. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ республика 19 сыллаах боруонса призера Манчаары сүүрбэһис патриархын ыччаттарга кыайыылааҕа Аммаҕа ыытыллыбыт республика норуотун сэттис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Егор Захаров уонна Манчаары Баһылай өйдөһөс патриотын боруонса призера Иннокентий Халдеев билиһин икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх призера, бу түһүлгэ былырыыҥҥы призера Дмитрий Петухов киирсэллэр. Кэлэн диэтилэр Бүлүү буолар быһалаах. Бүлүү. Уйбаан Эмиэнэп, Давыд Колесов. Дмитрий Ушницкай, Анатолий Никитин бэлэмнэнэллэр. Уйбаан Эмиэнэп Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона, Аммаҕа Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чемпиона, Хаҥаласка Роман Сыпандин бирииһин абсолютнай чемпиона, ааспыт нэдиэлэҕэ Дьокуускайга Иннокентий Халдеев бирииһин абсолютнай чемпиона. Давыд Колесов Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона призера, республика 19 сыллаах чемпионатын боруонса призера. Давыд Колесов Намнааҕы педколлеж үөрэнэ сылдьан аҕаатырбыт спортсмена Юрий Эверстепкэ дьарыктанан аан бастаан Сергей Липу республикатааҕы турнирыгар 33 киһиттэн боруонса медаль ылбыта. Дьонтон ыла хапсаҕайынан тууһугуран тустан Аҕа республиканы спордун маастара, республика призера буолла. Оттон үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Ардааналаах кытыллардаах сырдык ыраас уулаах Кыыс Аммаҕа Саһы стадиоҥҥа ыытыллыбыт республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Егор Захаров Таатта Киирсиитигэр кыайыыны тистэ абсолютнай чемпион Егор Захаров Таатта улууһа. Аҥарыллаллар Сэмэн Тимэппиэйэп, Саха иһин спордун маастара Үөһээ Бүлүү, Рустам Прокопьев, Саха иһин маастара Үөһээ Бүлүү, Айаан Петров, Юлиан Сильвестров бэлэмнэнэллэр. Бэргииргэ Руслан Марков Мэҥэ Хаҥалас сынньана олорор. Ытыктабыллаах ветераннар Алтон, Эттон филиаллаахтарыгар бириистээх миэстэни ылбыт бөҕөстөр Юрий Васильев таһыгар наҕараллар параадка бэлэмнэниҥ. Икки хапсыһыы кэнниттэн үөрүүлээх параад саҕаланыа. Хапсыһыны кыайда кыһыл муннуктан бу түһүлгэ Эттон 5 килэ ыйааһыннаахтарга Эттон искиитин чемпиона успуорт маастара Уйбаан Семенов Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын түлээччитэ Чурапчытаах физкультурнай институт Аҕырыллаллар Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона успуорт маастара Дмитрий Ушницкай Бүлүү, Анатолий Никитин Мега Хаҥалас. Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Азия чемпиона, республика көтөҕүллээх чемпиона көтөҕүллээх призера, Бүлүүгэ Акаатырбыт бөҕөһө баар эбит буоллар быйыл төрөөбүтэ 90 сыл сылын үөрүүлээхтик бэлиэтиэхтээх Василий Гаврильевич Румянцев турнирын Эттон килэҕинэн абсолютнай чемпиона Сэмэн Тимофеев кыһыл муннук. Утарсааччыта Сахаатырбыт хапсаҕайдьыта Биир ньыгыл Россия партия аҕыйах салаатын түһүлгэтин Эҥсиэли хочотугар ыытыллыбыт күрэхтэһиитин абсолютнай чемпиона Рустам Прокопьев. Дмитрий Ушницкай Аҕа Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона, финалга спорт норуоттарын кырдаах кылаастаах маастара, тоҕун тустууга аан дойду кубогын хаһаайына Виктор Рассадины охторбута. Дмитрий Ушницкай Бүлүү юбилейдаах ыһыаҕын абсолютнай чемпиона, АЛРОСА компания 2000 сыл ахсынньытыгар ыытыллыбыт аан бастакы кубогын абсолютнай чемпиона, алмаастаах Миинэйгэ Миинэй бастакы маастара Аркадий Никифоров республикатааҕы турнирын үс төгүллээх абсолютнай чемпиона, Василий Румянцев бирииһин абсолютнай чемпиона. Утарсааччыта Күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Анатолий Никитин. Хапсыһыны кыайда үс көбүөргэ күөх муннуктан тустубут Рустам Прокопьев үөһэ Бүлүү. Аҥарыллаллар Айаан Петров Ньурба, Юлиан Сильвестров Мэҥэ Хаҥалас. Ол кэмҥэ кыайыыны тистэ республика уонаҕа сыллаах абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Үс кэмэргэ Айаан Петров Ньурба, Юлиан Сильвестров Мэҥэ Хаҥалас хапсыһыыларын кэнниттэн түһүлгэ 60 уонна 70 килэ ыйааһыннардаах ытыктабыллаах ветераннарын наҕараалааһын буолуоҕа. Спортивнай формалаах судьуйа Юрий Васильев таһыгар үөрүүлээх параадка бэлэмнэниҥ. Ытыктабыллаах ветераннары 67 килэлээхтэргэ кыайбыт-хоппут бөҕөстөр наҕарылык параадка бэлэмнэниҥ Юрий Васильев кэтэһэн турар. Ол кэмҥэ муус устар үһүс-төрдүс күннэригэр республика 24 чемпионатын тэрийэн ыытыахтаах Саха сиригэр саамай элбэх аат дархайыытан таһаарбыт өҥ буордаах күөх ньурба бөҕөһө Айаан Петров уонна Манчаары Баһылай маҕан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас сириттэн Юлиан Сильвестров. Манчаары Баһылай диэбиккэ дылы Манчаары Баһылай Мэҥэ Хаҥаласка төрөөбүтэ, көмүс уҥуоҕа Ньурбаҕа көтөҕүллүбүтэ. Кыайыыны тистэ күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Юлиан Сильвестров. Ытыктабыллаах ветераннар 67 килилээх ыйааһыннарын кыайыылаахтарын наҕаралааһыны саҕалыыбыт. Үөрүүлээх парады спорт маастара республика тутулаах судьуйа Юрий Васильев таһаарар. Көрөн кэбиһин көмүс көлөһөннөрүн тохпут түһүлгэтин кытыыларыгар кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса мэдээллэри кэтэ таххан иһэллэр, 40 саастарын туолан ветеран диэн ааттаналлар даҕаны эдэрдии эрчимнэрин ыһыкта илик биһиги чулуу бөҕөстөрбүт. Кинилэр бу түһүлгэҕэ кыттаннар, кыайаннар-хотоннор эдэрдэргэ баай уопуттарын бэристилэр уонна эрчимнээх эдэр саастарын ахтан санаан ыллылар. Алтон килэлээх ветераннары уон буолан киирсибиттэригэр чемпион үрдүк аатын ылан пьедестал үрдүкү үктэлигэр ыҥырыллар Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна Михаил Макаров Өлүөхүмэ улууһа. Пьедестал үрдүк үктэлигэр Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Хаҥалас Баһаана каналдан баһыйыһа Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай чемпиона уонна призера, республика үс төгүллээх призера, спорт маастара Илья Тимофеев. Пьедестал иккис үктэлигэр Бочуоттаах үһүс миэстэни ылла Амматтан Кутуһүн капаларыһы призера Роман Захаров. Роман Захаров иккисин суруйчу Пьедестал үһүсүттэригэр ылырыллар. Уонна боруонса мэдээликэтэ чиэскэ тигистэ Хахааны бөҕөһө Украина, Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Иван Друзьянов. Ыйааһын кыайыылаахтара бириистэри туттарар Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун толору хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков. Дмитрий Николаевич Лепчиков, Судаарыстыбаннай комитет председателэ, Алтон кэлэлээх ветераннары кылайбыттарын хоппуттарын туоһулууну мэдээллэри кэтэрдэр. Боруонса призер Роман Захаровка иккисин соҕуруччу боруонса медалин кэтэр Амма улууһа. Боруонса медали Иван Друзьяновка Россия, Украина аҕа республикатын спордун маастара Манчаары Барыс призера. Үрүҥ көмүс медали былырыыҥҥы боруонса медалын быйылгыга үрүҥ көмүскэ кубулутан ылары Манчаары спартакиадатын чемпиона уонна призера, Саха Республикатын үс төгүллээх призера, спорт маастара Илья Тимофеев Хаҥалас улууһун баһаана араанатын байыһа. Уонна чемпион кыһыл көмүс медалэ Өлүөхүмэ улууһуттан Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэтэр туйгуна Михаил Макаровка. Өссө биирдэ Дмитрий Николаевич Лепчиков Алтон көлөлөөх кыайыылаахтары кытта өйдөбүнньүк наацкаҕа түһэрий. Эрдо кэлэлээх ытыктабыллаах ветераннар 16 буолан тустубуттарыгар чемпион үрдүк аатылан пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар Аха аатырбыт хапсаҕайдьыта Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Манчаары Баһылай икки төгүллээх спартакиадатын чемпиона уонна республика төрт төгүллээх чемпиона Саха Республикатын народун норуоттарын спортивнай чемпиона Айаал Павлов Чурапчы улууһун сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Нам улууһуттан Следственный комитет бөҕөһө Евгений Дежковскай. Уонна үһүс миэстэни ылла Уус Алдантан Федерация Кубогын боруонса призера Василий Оконешников. Уонна былырыыҥҥы кыһыл көмүс медалин быйылгы боруонса кубулутан пьедестал үһүс үктэлигэр ыҥырыллар Манчаары баһылыстатыйаатын призера, Акырын түөрт төгүллээх чемпиона, биэс төгүллээх боруонса призера, подполковник Николай Парников, Нам улууһа. Ыйааһын кыайыылаахтары бириистэри туттарар Саха Республикатын ыксаллаах быһыыга-майгыга улууспа главнай управлениетын начальнигын эбээһэт толорооччу ытыктабыллаах Виталий Михайлович Немцов. Хыран кэбиһиҥ. Ис сулууспа полковнига Виталий Михайлович Немцов боруонса мэдээли ылбыт Николай Парниковка боруонса мэдээли кэлэрдэн Василий Оконешников Уус Алдан эмиэ боруонса мэдээл кавалера буолар. Нам улууһун Илиэстибинэй комитетиттэн самбоҕа Саха Республикатын элбэх төгүллээх чемпиона уонна призера Евгений Дьячковскай үрүҥ көмүс мэдээли кэтэр. Уонна Чурапчы улууһун хапсаҕайга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, Россия кэлин спордун маастара, Саха сирин түөрт төгүллээх чемпиона, Манчаары икки төгүллээх чемпиона, республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чемпиона Айаал Павлов кыһыл көмүс мэдээли кэтэр. Дьэ уонна ис сулууспа полковнига Саха Республикатын ыксаллаах быһыыга-майгыга сулууспатын главнай управлениетын начальнигын эбээһин толорооччу Виталий Михайлович Немцовы кытта өйдөбүнньүк хааскаҕа түһэллэр Хеттон Кирияһын кыайыылаахтара. 14 бөҕөстөн үһүс эргииргэ алта буолан хааллылар. Ыҥырыллаллар Руслан Марков, Мегафолос, Уйбаан Семенов, Чурапчытаев физкультурный институт, Дмитрий Ушницкай, Егор Захаров бэлэмнэнэллэр. Бары үс хапсыһыы үһүөн бу кэбиэргэ ытыллыаҕа. Кыһыл муннуктаана Манчаары Баһылай маҕанатынан көтүппүт Мэҥэ Хаҥалас сириттэн Руслан Марков уонна бу түһүлгэ Хеттон 5 килэ ыйааһыннаахтарга Хеттон үстүүттэн чөмпүйүөнэ Хаҥалас хапсаҕайа Николай Давыдов, Роман Цыпандин, Иннокентий Халдеев республика турнирдарын абсолютнай чемпиона Уйбаа Хэмиэнэп Кэбээйи Мукучута Чурапчытаа физкультурнай институт кыах муннук ыҥырыллар. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Ушницкай, Егор Захаров. Руслан Марков Мэҥэ Хаҥалас, Уйбаа Химиэнэп Кэбээйи муҥкучута, Чурапчытаа физкультурнай институт Саха спордун маастара, Хеттон 5 килэҕэ Хеттон искиһиттэн чемпионата. Руслан Марков Мэҥэ-Хаҥалас маннык улахан түһүлгэҕэ аан бастаан улахан маастардары кытта киирсэн үһүс эргииргэ тиийдэ. Ааттар ханаатын былдьаһыытыгар ыйааһыныгар эмиэ кыайан миэстэлэспэтэҕэ. Баһымайнап ордулаахтык тустан 75 килэҕэ хеттон искиһиттэн чемпионната. Руслан Марков Мэҥэ Хаҥалас Уйбаа Эмиэнэп Кэбээйи Мукучута Чурапчытаа физкультурнай институт Саха Республикатын спордун маастара. Аҕыйах хонуктааҕыта ааспыт нэдиэлэҕэ Модуҥҥа ыытыллыбыт Иннокентий Андреевич Халдеев үс тустуу маастарын, Саха Республикатын үтүөлээх тренерин төрөөбүтэ 80 сылыгар ааммыт улахан түһүлгэ абсолютнай чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона. Мэҥэ Хаҥаласка Роман Степаньев бирииһин абсолютнай чемпиона, Аммаҕа Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чемпиона ити барыта Уйбаа Химиэнэп. Бу ый бүтүүтэ Бүлүү куоратыгар Хахайрын аатырбыт бөҕөһө көҥүл тустуу уонна хапсаҕайга Хахайрын уһэппит төгүллээх чемпиона Хахайрыгар көҥүл тустууну төрүттээччи Василий Гаврильевич Румянцев төрөөбүтэ 90 сылыгар анаммыт хапсаҕай улахан түһүлгэтэ А категориялаах ыытыллар. Онтон муус устар үһүс төрдүс күннэригэр Ньурба куоратыгар Аҕа республикатыгар биирдинэн уонна хамаанданан бастыыр иһин 24 чемпионат Петр Еремеевич Алексеев аатыгар буолуоҕа. Руслан Марков Хаҥалас, Уйбаан Хименев Чурапчытаах физкультурнай суут Кэбээйин кучута. Кыайыыны тистэ, 75 киилэҕэ 73 киилэттэн тэҥнээҕин булбатах ХХМ спордун маастара Уйбаан Хименев Кэбээйи кучута, Чурапчытаах физкультурнай институт. Ыҥырыллаллар Аҕа республикатын спордун маастара, республика уонна аҕыс сыллаах абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай Бүлүү уонна Тааттаттан республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньуулара Аммаҕа ыытыллыаҕар хапсаҕайга абсолютнай чемпион, Саха Республикатын 19 сыллаах чемпионатын Хектон килэҕэ 98 киһиттэн боруонса призера Манчаары Баһылай уоһаттаһаллаах сүүрбэһис патриаратын ыччаттарга Хектон килэ чемпиона Егор Захаров. Бэлэмнэнэллэр аҕыс алта мүнүүтэлээх финалга тахсан иһэн хапсыыга Рустам Прокопьев, Юлиан Сильвестров. Хаһан муннуктан киирбит Дмитрий Ушницкай Саха Республикатын 18 сыллаах абсолютнай чемпиона. Манчаары Баһылай Спартакиадатын призера. 2018 сылга Дмитрий Ушницкай республикаҕа 34 киһиттэн боруонса мэдээли ылбыта. Ол иннинэ 16 сылга Эттон килэҕэ диэри 105 киһиттэн абсолютнай чемпион уонна 18 сылга 34 киһиттэн боруонса мэдээллээх. Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын үрүҥ көмүс призера, Бычыттаан бирииһин призера, Владимир Климов бирииһин чемпиона, Аркадий Никифоров үс төгүллээх абсолютнай чемпиона. Буолаттаттан биир кыайбыт Уйбаан Семеновы кытта алта мүнүүтэ устата финалга таххар иһин хапсыһыа. Икки бөҕөс хаалбытын кэнниттэн эр дьоннору наҕараалааһын буолуоҕа. Дмитрий Ушницкай Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын үрүҥ көмүс призера, республика уон алта сыллаах Хеттон килэҕэ диэри 105 киһиттэн абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын уон алта сыллаах биэһэн биэс, 18 сыллаах 34 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын 59 киһиттэн боруонса призера, Дьокуускай куорат 14 сыллаах 49 киһиттэн үрүҥ көмүс, 15 сыллаах 53 киһиттэн боруонса призера, Бычыттаан Буучурас бириистэрин призера, Владимир Климов бирииһин чемпиона, Бүлүү юбилейдаах ыһыаҕын абсолютнай чемпиона буолан квадроцикл хаһаайына, Ньурбаҕа ахсынньы ыйга АЛРОСА компания бастакы кубогын абсолютнай чемпиона уонна алмаастаах Миинэйгэ Аркадий Никифоров бирииһин уһэттэ 18 уонна 19 сыллардаах абсолютнай чемпиона. Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктан тустубут Саха Республикатын 16 сыллаах абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай Бүлүү улууһа. Аҥырыллаллары Абсолютнай чемпион үрдүк аатын былдьаһыытыгар финалга таххан иһин алта мүнүүтэлээх хапсыһыыга баал төһө баҕарар Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү успуорт маастара Юлиан Сильвестров Мэҥэ Хаҥалас инньэ гынан баай уопут уонна эрчимнээх эдэр саас хапсыһаллары бэлэмнэнэллэрэ Уйбаа Химиэнэп Дмитрий Ушницкай Хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан саха аатырба хапсаадьыта, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иилээччитэ, спорт маастара Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү уонна Уйбаа Химиэнэп Дмитрий Ушницкай кыайыылаан кытта аҕыс мүнүүтэ устата аат дархан былдьаһыы. Дмитрий Ушницкай сибилигин тустан таҕыста, инньэ гынан кыратык ынньалаҥ биэрэбит. Награждение. Награждение. Ана биристери ол кэнниттэн. Билигин бүгүҥҥү түһүлгэҕэ 194 бөҕөс тустубутугар анал бириистэри туттарарбытын көҥүллээн. Түһүлгэ саамай бастыҥ быраҕыыта диэн анал бириис туттарыллар уонна пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар Саха Республикатын спордун маастара Давыд Колесов Таатта улууһа. Давыд Колесов петтон үс киһиттэн петтон биэс килэҕэ боруонса медали кэтэр чиэскэ тигистэ. Давыд Колесовка бастыҥ быраҕыыһыы диэн анал бирииһи туттарар Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнигын эбээһинин толорооччу ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскай. Василий Васильевич Тарскай Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтэлээх үлэһитэ, Уус Алдан олоһун бочуоттаах гражданина Давыд Колесовка бастыҥ быраҕыыһыгын диэн анал бирииһи туттарар. Василий Васильевич Тарскай Бастыҥ быраҕыы иһин диэн Давыд Колесов көрөн кэбиһиҥ республика боруонса призера киниэхэ Саха Республикатын быыһыыр сулууспатын начальнигын эбээһин толорооччу ытыктабыллаах Василий Васильевич Тарскай бириис туттарда. Кыайыыга дьулуурун иһин диэн анал бириис ананар Хахаадырба хапсаҕадьыта Россия спортун маастара Айаал Павловка Чурапчылыһа. Айаал Павлов. Манчаары Баһылыс Патриархын икки төгүллээх чемпиона, Саха Республикатын түөрт төгүллээх чемпиона, Саха Республикатын норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чемпиона, бу түһүлгэ ветераннар сетпон киинэлэригэр чемпиона Айаал Павлов. Айаал Павловка кыайыыга дьулуурун иһин диэн бирииһи туттарар Саха Республикатын Саханефтегазсбыт акционернай обществотын генеральнай дириэктэрин тутуу хапытаалынай тутууга уонна инвестицияҕа солбуйааччыта ытыктабыллаах Михаил Семенович Андросов туттарар. Михаил Семенович Андросов Айаал Павлов көрөн кэбиһин Россия спортун маастара киниэхэ кыайыыга дьулуурун иһин диэн анал бириис. Саханефтегазсбыт акционернай общество генеральнай дириэктэрин хапытаалынай тутууга уонна инвестицияҕа солбуйааччыта Михаил Семенович Андросов. Михаил Семенович Андросов самбоҕа Российскай Федерация успуордун маастара көрөн кэбиһиҥ. Михаил Андросов Мэҥэ ыытыллыбыт Манчаары Спартакиадын кэмигэр самбо фестивалын бастыҥ бөҕөһүн үрдүк аатын ылбыта. Аҕырыллар түһүлгэ саамай бастыҥ хапсаҕайдьыта диэн үрдүк ааты кэриллэн туран Hector Үскириттэн бастаабыт успуорт маастара Уйбаан Семеновка Кэбээйи Мукучута Чурапчытаах физкультурнай институт Уйбаан Семенов пьедестал үрдүк үктэлигэр түһүлгэ бастыҥ хапсаҕайдьыта Уйбаан Семенов Уйбаан Семеновка бүгүҥҥү күннээх 194 мөҕүстэн бастыҥ хапсаҕайдьыт үрдүк аатын ылбыт иһин анал билиэ туттарар ЯТЭК улахан компания экологическай кэтээн көрүүгэ отделын начальнига ытыктабыллаах Алексей Иванович Испирдиэнэп бирииһи туттарар. Көрөн кэбиһин турнир бастыҥ хапсаҕайдьыта Херсон истиитэн чемпионнаабыт успуорт маастара Уйбаан Семенов уонна ИТЭК компания экологическай кэтээн көрүүгэ отделын начальнига Алексей Иванович Испирдиэнэп. Уйбаан Эбээлэп Кэбээйи мукучута түһүлгэ бастан хапсаҕадыта. Бу улахан түһүлгэ үс көмүөлүнэн 334 киһи тустубутугар түһүлгэ бастыҥ мудьата үрдүк аат иҥэриллэр Саха Республикатын успуортун маастара, Саха Республикатын 1989 сыллаах абсолютнай чемпиона, Саха Республикатын ыйааһыныгар бары медалларын кавалера, Манчаары Баһылай Спартакиадатын көтөҕүллээх призера Вячеслав Константиновка Хаҥалас улууһа түһүлгэ бастыҥ судьуйата. Түһүлгэ бастыҥ судьуйата Вячеслав Константиновка анал бирииһи туттарар Саха Республикатын нэһилиэнньэтэ олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буоларын туһугар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт бэрэссэдээтэлэ солбуйааччы ытыктабыллаах Дмитрий Афанасьевич Местников туттарар. Дмитрий Афанасьевич Местников уонна түһүлгэ бастыҥ судьуйата 334 диэни үс көмүөллээх ыытыыга бастыҥ судьуйа буолбут. Уонна бу түһүлгэҕэ иккис сыл субуруччу кылаабына судьуйа быһыытынан үлэлээн бүгүҥҥүт уонна бээһээҥҥи түһүлгэҕэ 334 киһи туох даҕаны тохтооһуна эрэ уох тустууларыгар кылаабына судьуйа быһыытынан чаҕылхайдык үлэлээбит республика силаах судьуйа Российская Федерация Ис дьыалаҕа туйгуна Григорий Антонович Захаров пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар. Российскай Федерацияҕа туйгун сулууспатын диэн анал бэлиэлээх Григорий Антонович Захаровка бирииһи туттарар Государственный комитет председателин бастакы солбуйааччы бу түһүлгэ ыытылларыгар тэрийэр комитет председателэ ытыктабыллаах Иннокентий Михайлович Андросов. былдьаһыы. Уйбаан Семенов бүгүн соргулаахтык тустан уонна баран Антон Искейтэн эстэн-быстан бырааһынан уһуллубутунан Ааттар ханаатын былдьаһа түһүлгэҕэ аҕыс мүнүүтэлээх киирсии ыҥырыллаллар. Саха Республикатын спордун маастардара Оргууй устан Бүлүү өрүскэ умсаахтаан улааппыт уолаттар Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү, Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Аҕыс мүнүүтэлээх киирсии. Кыайбыт хоппут бөҕөскө Охотничий двор диэн маҕаһыын генеральнай дириэктэрин солбуйааччы ытыктабыллаах Иван Матвеевич Гоголев анаабыт бирииһэ туттарыллар. Аҕыс мүнүүтэ Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Дмитрий Ушницкай Бүлүү. Аат Дархан аатын былдьаһыытыгар аҕыс мүнүүтэ киирсии. Улахан түһүлгэлэргэ кыайбыт-хоппут, дойдуларын ааттаппыт хапсаҕай улахан маастардара Рустам Прокопьев Эҥсиэли хочотугар намныы тыллыбыт биир ньыгыл Россия хакайрынааҕы хамаатын түһүлгэтин абсолютнай чемпиона буолан матайыкыл хаһаайына. Уус Тааттаҕа Таатта улууһугар ыытыллыбыт Геннадий Попов бирииһигэр республика турнирыгар биир турнирга икки саа хаһаайына, ыйааһыныгар чемпионнаан уонна сэттэ килэҕэ диэри абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылан уонна кубок алта төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона, республика алта төгүллээх призера. Дмитрий Ушницкай Саха Республикатын 16 сыллаах абсолютнай чемпиона, Манчаары Баһылай Спартакиадатын үрүҥ көмүс призера, ыйааһыныгар республика икки төгүллээх призера, Бүлүү куоратын юбилейдаах ыһыаҕын абсолютнай чемпиона буолан квадроцикл хаһаайына, Бүлүүгэ Василий Гаврильевич Румянцев бирииһин абсолютнай чемпиона, Ньурбаҕа АЛРОСА хампаанньа бастакы кубогын абсолютнай чемпиона уонна алмаастаах миинэй бастакы маастара Аркадий Никифоров бирииһин үс төгүллээх абсолютнай чемпиона Дмитрий Ушницкай. Кыайыыны истэ уонна Саха Республикатыгар нэһилиэнньэтин олоҕор-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйары судаарыстыбаннай кэмитиэт Олимпийскай икки тыһыынча сыллаах иккис турнирын аат дархан үрдүк аатын ылла. Үөһээ Бүлүү аатырбыт хапсаҕайдыттарын хамсаныыларын этигэр-хааныгар кэлэ сылдьар Саха Республикатын спордун маастара Рустам Прокопьев. Уонна Рустам Прокопьев тута пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар. Көрөн кэбиһин! Бэҕэһээ ыарахан ыйааһыҥҥа Игорь Сопронеев уон киһиттэн икки сыл субуруччу аат дархан аатын ылбыта. Бүгүн сүүрбэкки киһиттэн аат дархан аатын Үөһээ Бүлүү чугул хапсаҕайдьыта, Саха сирин чугул хапсаҕайдьыта спорт маастара Рустам Прокопьев ылла. Киниэхэ Олимпийскай аат дархан аатын ылбытын туһунан анал бириистэр барылар. Бүгүн аат дархан аатын Көрөн кэбиһин пьедестал үрдүк үрдэлигэр Рустам Прокопьев. Абсолютнай чемпионы Рустам Прокопьевка Саха сирин булчуттарын, балыксаттарын барытын хааччыйар Охотничий двор дириэктэрин солбуйааччы ытыктабыллаах Иван Матвеевич Гоголев туттарар. Биахан сэттэни ыйааһыннаахтарга барыта 34 диэн тустубутугар чемпион үрдүк аатын ылан пьедестал үрдүк үктэлигэр ыҥырыллар Мэҥэ Балас улууһуну Баһаалаах Ралытын байыһа Саха Республикатын спордун маастара республика чемпиона призера Айал Ыткин. Иккис миэстэни ылла Эҥсиэли хочотуттан Нам сирин бөҕөһө Алексей Парников уонна успуорт маастара буоларга Алексей Парников уонна маастар буоларга дьоһуннаах балланна. Үһүс миэстэни ылла Саха Республикатын спордун маастара Өймөкөөн Эбэлэ Александр Жирков. Уонна үһүс миэстэҕэ Чурапчытааҕы Баана Храновайыһа Петр Жегузов Савелий Атанешников бирииһин абсолютнай чемпиона. Бу ыйааһын кыайыылаахтары бириистэри туттарар Саха сирин нэһилиэнньэтин олоҕун-дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет председателэ ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчиков. Боруонса призер Петр Жогозов, Чурапчы Баһаана охрана байыаһа, Савелий Конечников билигин абсолютно чемпиона. Үһүс миэстэлээх Өймөкөөнтөн Саха Республикатын спордун маастара Александр Жирков боруонса мэдээлэ наҕарааланар уонна эдэркээн сааһыгар улахан түһүлгэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэнэччиэскэ тиксэн түтүктүөн иккистээбит Алексей Пальников үрүҥ көмүс мэдээли кэтэр уонна спорт маастара буоларга бастакы баалын ылар. Кыһыл көмүс мэдээл баарын Государственный комитет махтал суругунан наҕараадаламмыт Саха Республикатын спордун маастара Айаал Ыткин республика чемпиона уонна призера. Ыйааһын чемпиона уонна призердара Государственный комитет председателя ытыктабыллаах Дмитрий Николаевич Лепчикова кытта өйдөбүнньүк ааскаҕа түһэллэр. 65 килэ ыйааһыннаахтарга 62 уолун тустубуттарыгар кыһыл көмүс мэдээли кэтэн чиэскэтин истэ Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыта Саха Республикатын спордун маастара Вильям Иванов Мэйик нэһилиэгэ Буочугурас биир дойдулааҕа. Бочуоттаах иккис миэстэни ылан Киристан иккис үктэлигэр ыҥырыллар Саха Республикатын спордун маастара Өлөөн улууһун Баһаана охранатын байыаһа Петр Сафронов. Үһүс миэстэҕэ таххар Чурапчылаах физкультура институттан Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын киирээччитэ Манчаары Баһылыс ыччаттарга призера Кубок икки төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев. Уонна бочуоттаах үһүс миэстэни ылла Ньурба ис дьыалатын отделын сотруднига Саха Республикатын спордун маастара Яков Семенов. Ыйааһын кыайыылаахтарыгар бириистэри туттарар Саха төрүт успуордун сайыннарар Манчаары Баһылай национальнай киин дириэктэрэ, Саха Республикатын физика культураҕын успуорка туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна, Саха Республикатын ыччат политикатыгар туйгуна ытыктабыллаах Гаврил Михайлович Мохначевскай. Барон призер Чаков Семенов, Саха Республикатын спордун маастара. Хонтаар хамаандатыгар кубок призера Ньурба улууһа. Иккис миэстэлээх Чурапчы көчөчүллэ сылдьар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Ньургун Бэлиэнтийэр Манчаары Бүлбэс батареятын призера Кубок икки төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев боруонса призера. Иккис миэстэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтэр чиэскэ тигистэ Хакай спортун маастара Өлөөннөөҕү баһаардаах хараата байыаһа Петр Сапронов. Уонна чемпион кыһыл көмүс мэдээлэ Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыттарын хамсаныыларын этигэр-хааныгар иҥэрэ сылдьар Саха Республикатын спордун маастара, быйылгы Хаҥалас хапсаҕайы чемпиона Вильям Уйбанов. Дьон киэнэ тулуута тустан 75 килийааннаахтарга саамай элбэх хептон истии тустубутугар чемпион үрдүк аатырыллан Пегистан үрдүк үктэлигэр ылыллар Тэбээйи хочотун хапсаҕайга оскуола тэриллээччитэ Чурапчытааҕы физкультурнай институт студена Хахай спордун маастара Уйбаан Семенов Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чемпиона Роман Самандин бирииһин абсолютнай чемпиона уонна Иннокентий Халдеев бирииһин абсолютнай чемпиона. Бочуоттаах иккис миэстэни ылла Российскай Федерация уонна Саха Республикатын спордун маастара Росгвардия байыаһа Графовый Берет Манчаары балыспатыгар икки төгүллээх призера Ис дьыала министрин түһүлгэтин икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Руслан Машарипов. Үс миэстэни ылла республика боруонса призера, Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайыы чемпиона призера Давыд Колесов. Уонна үһүс миэстэ атаххар Дьааҥыттан төрүттээх Дьокуускай куорат дьоһуннаах бөҕөһө, Россия Дирин спордун маастара, Манчаары сүүрбэһис батареяларын чемпиона уонна сибилигин көҥҥэ Хеттон килэҕэ диэри Саха Республикатын абсолютнай чемпиона Баһылай Бустручков. Бу ыйааһын кыайыылаахтара бириистэри туттары Саха Республикатын баһаары утары государственнай сулууспатын начальнигын эбээһинэһин толорооччу ытыктабыллаах Руслан Захарович Босиков. Энньэ гынан Саха сиригэр туох даҕаны алдьархай таххабатын туһугар үлэлиир баһаары утары сулууспа начальнигын эбээһин толорооччу Руслан Захарович Босиков. Боруонса призер Давыд Колесов, Таатта улууһа. Боруонса призер икки тустуу маастара Баһылай Стручков. Уонна үрүҥ көмүс мэдээл Россия аҕай спордун маастара, ис дьыала министрин түөлбэтин икки түгэннээх абсолютнай чемпиона, Россия аҕай спордун маастара Рустам Машариповка. Росгвардия. Уонна Кыһыл көмүс мэдэл хет истиһиттэн спорт маастара Кэбээйи Мукучутуттан төрүттээх Чурапчы студена Уйбаан Семеновка. Инньэ гынан ытыктабыллаах Руслан Захарович Босиковы кытта хеттон 5 киилэҕэ саамай элбэх хеттон 3 киилэ киһи киһиттэн кыайыылаах өйдөбүнньүк хааскаҕа түһэллэр. Манан Саха Республикатын нэһилиэнньэтин олоҕо-дьаһаҕа туруктаах буоларын туһугар үлэлиир-хамсыыры Судаарыстыбаннай комитет Олимпийскай игры чэйирдэ биир сыллаах иккис турнира түмүктэнэр. Барытыгар кыайыыны-хотууну, дьолу-соргуну баҕарабыт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри.